Реза хир ву, юха нормально нислахь, цецвер ву, хӀокху юкъехь бакъдерг волу, но кӀезиг волу кхел. ХӀоккхул мажа ваьхьашин гуш ма бу вайн хӀокхахь. Эхь ца хета хьуна, мажа хӀоккхул, валлахӀи, хьо мича вахана хьо? Хьо нана юкъе хьайга нах муха хьовзур бу хьажа, хьо вовшах кхечи нах хьоьх кхелур ма бу. Хьо эккхавал те, хӀун до, хьо коча ван там бойла, хьан вид ма яц нормально, акха вид ма ю, хьан коьрта шу ду хуур ма дац царна. Но хьан коьртана дика воций, царна гуш хир ву. ХӀунда дика боций вайн гуш, хьоьх леллур ву. ХӀунда аьлча до Франция уьш ца кхокхо, тӀе машен тухур бой. Делахь хьоьгара суьйранна хьо воху ша дӀайоьдуш хилахь, хьоьх жима къаьхкар вуй. Хьоьх ваьхьар вац и. Значит, хьо церан махка а вахана, эцу нахана кхерамаш туьйсуш ву. Хьо нийса ма вац. Иштта ма дац и гӀиллакх гӀуллакх. И гӀиллакх доцучеран гӀиллакх ду и. Шен ницкъ буй до, шен чекхдаьлча, шен ка даьлларг дийриг. И гӀиллакх доцучерниг ду и. А вай гӀиллакхаш нохчийн гӀиллакхаш ду вай дуьйцуш. Со кху веанехь санна кхерамаш туьйсур ма бац. Бер туьйсур бац. Зачем? Вели со. Ветеран, и нахана юкъахь и цхьаъ-шиъ иштта ваьлча, массанна ала мегар дуй те, хьо нийса вуй те цу мангахь? Цунах лаций ала цхьа жимма. Цхьаъ-шиъ бен ма велара. Цхьаъ-шиъ бен ма велара. Цхьаъ-шиъ бен ма велара. ХӀара вай тема юьйцур ма яцара. Цхьа ши стаг ца волуш, цхьаъ ца волуш. Дукха бу-кх вай, дукха бу-кх, цундела новкъа ма дай вайн. Цхьаъ-шиъ бен ма велара, мел хазахетар дара. Или цхьаъ-шиъ ваьтта, не замечали бы. Ветеран, цхьаъ-шиъ бен вацара. Ветеран, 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 аьлча, хӀокхаьрга болх байтан, цхьа жимма кхин дӀа чу лаш байтан, саца. Не, ас хӀун боху хаьий шуна, примерно цхьана дитта стом хьалуш хилча, ша бегги цӀенна ца гӀуллакх, оцу бахка белларг гӀуллакхий а хуьлу тӀаккха, хӀинца гой хьуна. Дин лелочарна юкъахь хуьлу, пока бахка белларг бен хьагуш, пока бахка белларг бен хьагуш вац полностью. ИбрахӀим, цӀенна ши бӀаьрг дӀабелла, АллахӀ гойтур бу хьуна, Дала мукъалахь, хаза доӀа деш хӀума де. Ахьа даимна цхьа минус лоьхуш ву, ахьа динехь долчу мангахь. Хьо бахка белла стом бу-кх, ну, иштта, грубо говоря, образно говоря. Ну, хьуна хета со, иштта, хьуна хета со. ХӀунда аьлча, хьо хьайн ша йолу потенциалица хьайн долу хӀуманца дац, хьо нохчийн гӀуллакхана хьо волчуьнгахь пайда хила везаш волу, хьо хӀу милонаг мухлисунна юхьа, мухлисунна юхьа, вот оцунна тӀе болх беш ву хьо, уже хьо как бы нохчийн къоман хьо телхина стом бу хьо. Хетий? Хьуна хета со, иштта со, Дала мукъалахь, бусалба нехан ваша ву-кх со, муьлххачу къомах валахь бусалба ваша, сан бусалба ваша ву Дала мукъалахь. Иза-м отрицать ца до, иза. Хьуна сайн нохчийн къам дукха деза, ИбрахӀим, сайн нохчийн къам дукха деза хьуна, сайн мохк дукха беза хьуна. Ас нохчийн къоман ба, бусалба нахана хьан дага, ас отрицать ца до. Царна бакъдерг дийцича, ши копейка пайда вац хьо. Но иштта хета хьуна, как будто бы иштта волуш санна. Царна иштта ша вег вуй, иштта хьо санна оцу тӀе хаьвинарг вуй меллаг. Вай нохчийн къоман шаьш дӀакхеттачу меттехь, вай нохчийн сий дан гӀерташ, вай нохчийн гӀуллакх декъала даккха гӀерташ, нохчийн гӀуллакх боху, ну, нохчашна тӀехь лаьтташ долу хьал а кхин. ХӀинца и туркой буй, цига дӀакхаьчча хьо. Оцу туркаша вайна гӀоьнча бан безаш бу. ДӀавахана хьо царна Саудовская Аравия, Эмираташ, кхин де доккхун тӀе миччахьана, грубо говоря. Хьо дӀакхаьчча, и ша волу стага цаьрца доттагӀалла ахь лелош, вайна гӀоьнча бан безаш болу, хӀинца гойна, вай дӀабоьлху царна, Англи дӀаяхана йоӀ Европе, кефирш болчу, европейцаш болчу. Цунна иза шен хӀуманна тӀера вообще сбить йина, до Ӏарбоши палестинцаш бац, 7 миллионов бу уьш, мел бу уьш, 10 бу уьш. Шайн полностью финансирование йолуш, шайн европейский мел йолу институташкахь шайн нах болуш хиънаш дац, шайн просто оцу гӀаьскхаша Ӏеха а беш, оцу жуьгташна чу хоьхкуш дац, иштта оцу тӀехь латта бу уьш. А так, шайн гина цара, шайн цхьа хӀума ма хила эр а болуш, масала, митингаш, Ӏуьргаш чу дӀа а лечкъа а ца Ӏа. Полностью, короче, митингаш шайн юьхь а гойтуш, шайн шадерг гойтуш. А хьайи, сайи, вайи уже иштта вариант яц кхузахь, хетий? Но вайшин гӀуллакхе ца хьош, вайши оцу палестинчийн гӀуллакхе хьош ву. И то вайшин гӀуллакхана ара а ца вахьаш волу, а церан гӀуллакхана иштта ара ваьккхина ву вайши, кхетий? Иштта хьо дӀакхаьчча Турцехь цигахь, а церан и шайн ахьлу-сунна йолчу, и церан и гӀурт буй, царна, короче, как бы на их мельницу лить деш хьо ву, кхузахь берш иштта бу. И всё. Цундела шу массо а, шу, со, хуьлу-кх шу, вай повально ма ду яра, вай шадерш ТелгӀан стоьмаш ду-кх вай, уже беспонтовый ду-кх вай. Нохчийн къоман. Аша юьйцучул ахлу суннаш, мухлу суннаш, да, царна иштта пайда ду шу. ХӀинца гӀаскхий шина пехотинцаш гина, войска Иисуса, алейхиссалам. Вай. Уьш а вот иштта дерзкий бу, хӀу яр са иза, людской потенциал уьш шадерг ду, но нохчийн къоман абсолютно телгӀан стоьмаш ду уьш, а гӀаскхашна нормально обслуживающий персонал ю, царна материал дика ю, чухийца любой метр. Иштта ду-кх вай массарна. Ибрахим, и цхьа мотт ма вац, ша век идеально нисвелла дӀавоьдуш, примерно хьо а вац, ле со а вац, в общем, баьссан, примерно цхьа гӀалат даьллера, да, действительно, гӀалаташ долу, дӀасабахана чохь долу, цхьа хӀумаш леладай, тӀаккха массарна а олу хьо санначара, баьссан. ХӀинца примерно хьуна со баьхна, со чӀогӀа вон хета хьуна, хьо санначарна, примерно, со сайх цхьа хӀума даьлча суна хаа доьна, массо нохчашна эр дуй, ай, дӀаяхала и нохчий эр дуй хаа суна, но ас сайх ца долуьйту и гӀалат, иншааллахӀ. ТӀаккха, Сын Кавказа, сын Кавказа. Массарна эр дуй. Хьийча мах дӀавахча, примерно, вайна тӀехь ду-кх дац, вайна тӀехь ду-кх, тӀаккха аша бехдеш долу ислам дин дарий, ислам дин во, со кхечу махка шу керст нехан мах дӀадахча, Гой, гой, вот ты к нам сюда, ты к нам сюда зашёл, и ты нам сюда, тхуна гарз олу гӀерташ ву хьо, тхоьх хьайн ахлу сунна юй, цунна, как бы материал еш ву хьо. Цунна обслуживающий. Собар де цкъа, дӀаалис. Хьайн ахлу сунна юй, хьан понятие йолу ахлу сунна юй, цунна тхоьх материал еш ву хьо кху чу веана. А по идее, если бы хьо телгӀан стом хьо бацахьара, хьо туркоший, хьо волу меттехь дац, курдой хуьлу уьш, я цхьа уйгурш хуьлу уьш, церан любой цу метте цига чу а воьдуш, царех вайна гӀоьнча бан гӀерташ, иштта вайна как бы, ну, использовать в хорошем смысле этого слова эр ду-кх вай, чтобы вай гӀуллакхана иштта уьш тӀетовр болуш, цхьана агӀо, короче, вай информационный Палестинчу муха йо шайн гӀуллакх, короче, полностью информационно распространить до-кх цара, хӀунда аьлча уьш шайн къоман нормально хила ма-дезара стоьмаш бу уьш. А вай я ша век телгӀан стом бу. То есть нохчийн къоман вай абсолютно просто пайдехь ца хилла, ца Ӏаш зенехь кхето, дӀакхечча меттигехь цӀе йойуш, цӀе йожош, оцу гӀаскхаша вайх лаьцна мел дийцинарг цу тӀе печать еш лелаш ду-кх. И цхьа дешнаш дара, стихотворени. И кхо мо эр ду вай цунна, и яздинарг даг ца вогӀу суна, и дешнаш дист ца делла-кх суна. И разложить дийр дара, цигахь хӀун ду: «Будь гражданин, служа отчизне, для блага ближнего живи». Будь гражданин боху хӀун ду? Маьрша. Цхьа маьрша пачхьалкхехь гражданин хуьлуш вац. Халифатехь гражданин хуьлийла дац, цуьнан цхьа а бакъо яц. Цуьнга хоьттуш хӀума а дац. Оцу наха цхьа законаш дохуш. Служа отчизне, вай Нохчийчоь. Хьайн Нохчийчоьнан, дуй хьайн къоман, пачхьалкхан хӀума. Служа отчизне, пачхьалкхана пайденна къоман. Къоман пачхьалкхана. Третий хӀун ду? Для блага ближнего живи. Хьайн гонах Ӏаш болу нах бац. Царна пайденна волуш. Дика волуш. ТӀаккха смысл жизни хӀун ду вай селхана ду тома дийца? Ну, гена гӀерта суна хуур дац, эццара Ӏилманца, ну, суна я хӀун го, со и смысл жизни, со дика, вон къасталуш вацахь, мне даже судить о смысле жизни не стоит. Со дика, вон къасталуш вац, цу тӀехь сан корта ойла еш вац, смысл жизни философствовать дан оьшуш дац, гена гӀерта оьшуш дац, дика стаг хила, эццал даккхий хьекъалш ца оьшу. Оьшуш дац. ВаьхӀчун кхетам буй, хьан дог ойла цӀена хила езаш ю. Хьуна эццал кхетамаш оьшуш бац, хьо дог ойла цӀена. Хьуна дас-нанас нийса гӀиллакх яхь, хьан къоман цӀена гӀиллакхаш долуш. Цига цхьа Ӏарбо оьшуш вац, цигахь тӀулг бац оьшуш суна дика стаг хила. Со до цхьа хьан эхь везаш вац дика стаг хила, сан смысл жизни ю цига вахча эхьлуш. Оьшуш дац со сайн махкара ара ца ваьлчий дика стаг хила йиш йолуш ву сайн махкахь. Хеташ, со сайн къоман пайденна волуш волуш, со дика сайн гӀиллакхаш лелош. Суна цхьа хьан гӀерта оьшуш дац, до цхьанне хӀорш эцер хӀумаш ас тӀе а эца оьшуш дац. Дац суна иштта, цхьа хӀума оьшуш бац, суна пастарна оьшуш дац, сайн махкахь дика хила. Но цхьанхьа ваханехь, конечно, церан гӀиллакхаш дуй. Хьайх дика гӀиллакхаш гойтуш, церан гӀиллакхаш доха а ца деш. Хьо церан гӀиллакхаш реза вац, хьо цига ваха оьшуш дац, эца анга йоӀ санна чу вуллур ву хьо церан. Ахьа шайн законаш уважать ца дан, аккха хьо нийса ца вахана. Хьайн дика долу гӀиллакхаш гойтуш, церан законаш уважать деш, хьо цхьанхьа ваханехь, араваьллехь, арахь лела а хууш, ца ваьллехь, хьайн маьрша чохь, хьайн эца халкъана пайденна волуш, хьо вехаш вуй? Аса дийнахь 200 ламаз дичи, со цхьанне пайденна вацахь, сайна бен дуй, эца ламазаш царна кхачор бохуш, кхин ялсамане гуш, эца халкъана ахь дина хӀума доцуш, пайденна воцуш, цхьа Ӏилма хьоьга доцуш, я хьан доьзал цхьа Ӏилма чу диллина доцуш. Хан моьхкур, ну, смысл хир яц. Хьан меллиг смысл жизни до цхьа тӀугге, ялсамане бохуш, ша дац. Цхьа ойла ца еш до, цхьанхьа язйина, и хир ю-кх хьан смысл жизни. Пустой хӀума ду-кх и. И къам цхьа а бала хир бац цунна, хӀунда аьлча для блага ближнего боху, хьуна гонахьа болу нах гур бац, хьуна гур бац, хӀунда аьлча хьо до вахтера хьалтера. Пачхьалкх хьуна гуш хир яц, хӀунда аьлча шолгӀа тӀом бале кӀелкхоьссина санна, динан кӀелкхоьссина йолу пачхьалкх ю вай. А гражданин хьо ца хилча, хьо эмаш лелалур дац. Будь гражданин, служа отчизне, для блага ближнего живи. Суй кхаьчча, даккхиймаш ду-кх, цига цхьа а вара а оьшуш дац. Цига вон дош лахийша шаьш. Цигахь до тӀулгаш деттар дац, шуна арш хьекхар дац, шуна цхьанхьа тӀелетар дац, наложницаш бац эца юккъехь. Эца кхаа хӀума, эца магор дац, цхьа а ву хӀума ду эца, даздина долу Къуръан тӀехь. Керст вуй, вуьш дуй, мигар ду бохуш. Цига цхьа а мигаш, цхьанне мигар ду аьлла, муьлхачу къоманчу мигаш дац, и кхо хӀума дуьйцу. Хац, со кхеташ хӀума дац. Объявление я мегаш ю, йо, чохь сан нисъи секунда. Формате эфир ю, дӀайоьдуш прямой эфир. Цигахь веана Абу Жираф ву шуна шайн юкъа ладогӀчу ван ютуб чу. Вели со. Всё, баркалла, интересно. Стенгахь боху цо, Ибрахим? Юкъа ца гӀо. Хьармат волча ю боху. Хьармат волча ю боху. На ютубе? Ютуб чу ю шун канал тӀе. А, понял. Салам-маршалла ду шу. Вац цига цхьа Абу Жираф, нету там. Маршалла, бай. Маршалла, Дала шен, Дала дукха даха дойла шу. Ссылка кхосса йиш ю, Хьармати эфире ссылка яийта йиш ю, шайн аьтту болчо яийта йиш лички. Маршалла, форум ца кхоссина ю шун ссылка. Ветерано нийса йоху. Хьакъ долуш йоху, хӀорд болуш йоху. Цо аьллачунна тӀе чу хьан дац ца дийшина. Цуьнга салам-маршалла ду шуьга массаьрга. Дукха вер со хьачу воллуш вацара, дӀачуваьлча, интернет гӀо йолуш, чу ца валора кху чу. Абади, марша вогӀу. Могушалла муха ю? Марша вогӀу, Абади, марша вогӀу. Адам вац, хьан аьтту бала, личку ссылка яйта? Магар Ханаг хьажа йо, магар. Со долуш ду Ханаг хьажа, цига юьхьан здоровье. Адам, мича ю бара? YouTube чу ю шун радио Маршо форум чу кхоьссина ссылка ю шун, Хьармати канал тӀе дӀайоьдуш стриме чу Абу Жираф ву цуьнан канал деш. Радио Маршо чохь цхьа ссылка ма ца го суна. Форум чохь, форум чохь. РТС уже тӀобен цицкъ сан. Ибра, толам, да, дика ма ву-кх, ва. Массо маьждиге автоответчик тӀехь волуш санна ву-кх. ХӀора маьждиге дӀахӀоттийна цхьацца. Ву, ву, и хӀара шадерг дӀадирзинчул тӀаьхьа. Вай цӀахь мел долу маьждиг чу ву иза, радио а хӀоттийна дац. Цу чухула иштта постоянно къамел дойтуш, массо а иман чу волуш, мухлисунна юкъа волуш дац. Болх байта беза цуьнан. Просто минотана барт ваьшна ца оьцуш санна, тӀе дӀаволу. Просто и ду ас даиман кху чохь делхош стаг дац. ХӀинца зря дац. Вайн цхьа. Оццул адам ду вай, оццул ша дӀакхеччу меттигехь. ХӀума дац, а мел бина болу дика болх бац, иштта тхо нохчи у. Дика болх цхьа нехан дуьхьа бан а ца гӀерташ, обычно, хьо нохчи хилча, всё. Цхьа а къамел доцуш, хьоьгара. Да, даиман, короче, вира а хир ду юкъа нислуш, жӀаьла а хир ду. Ну, грубо говоря, да, там, лела ца хууш, цхьа нахала даьлла, цхьа сеца ца луш, этот, бывает такое. Ну, в целом, хӀинца вай культури, вай, короче, самобыт, оцунца дӀалелаш волу стага, миччанахь кху дуьнен чохь и цхьа бӀаьрг буза кхидолу къаьмнаш, кхидолу нехан иштта вай. Вай цу юкъаметтиг лелош хьайна. Всё, иштта шаьвиг на автопилоте. ДӀавоьдар дац. А кхузахь хӀун ду хӀинца хӀара толамший, хӀара эшамший хӀорш бац, иштта. Бахьа а баьхьна, перепрограммировать бина дац. Оцу Мухлесуна тӀе а ховшийна. И всё, цара ша йолу энерги юй. Оцу Мухлесунна шаьш дӀабохуш болу ког а, кхин ша Мухлесунна ю, церан юха цу Мухлесунна цо цхьа как бы, муха олу цунах цхьа. Естественно, доцуш долу цхьа хӀуманаш ду, уьш Ӏамадина кхаьна, нормально хьал, иштта нохчаллехь, кхеташонехь иштта. Хьоьгара дера доцуш, цхьа хӀун а динарг, шича лер дика ду хьуна, муха олу цара, короче, как бы хьуна ца хаьа, цхьа, короче, костецкишна дика хаьа. Цундела цара бохург де аьлла, цхьа перекодировать вина, хӀинца, например, кефир вуй, хьо цхьа юкъаметтиг лелош ву, кхо цхьана кефирица, буддистаца иштта дац. Хьан нормально иштта цуьнца юкъаметтиг лело йиш йолу, хьайн культурица, хьайн самобытница дика цуьнца чекхвер волу, хьоьга костецки гӀера кхетамаш буй, цара мостагӀалла леладе баха цуьнца, кхета? ТӀаккха хьо ваха а воьди, хьайца хьан лелош доцуша, хьо мостагӀалла леладо волу, хӀан, хӀара иштта пайхамаран суннат ду, хӀара иштта лелина, лелош хилла хӀокху Ӏеламнаха, костецки гӀера, хӀара тӀулгаш хьоькхуш беш олуш хаза дац. ХӀокхара иштта аьлла соьга. Иштта хӀора хӀорш Аллахь ву баха. Олий цу тӀе иштта переключить бой, и всё. Полностью и ша болу хӀара нах неестественно хӀуманаш ду, хӀинца вайн нахана иштта. Цу тӀе дӀа а берзина, и хӀокху нохчийн къоман зенех дац, дӀакхеччу меттехь зе деш, иштта оцу тӀе берзина. Кхеран я Мухлесунна а яц дӀайоьдуш. И плюс нохчийн къоман кхеран сий дой дӀакхеччигахь дац. И хаза болх бу кхузахь хуьлуш. Цу хьахийна тема юьйцучу, хӀун последствияш, цхьана хӀуманна тӀе юхуш, просто так доцу хууш ма дарий, массо а учитель, массо а бехк. Там просто так, представь, дин пачхьалкх беран дуьхьал даьлла хир. Цуьнгара цхьаъ даккха гӀерташ ма ца лелий. Массо а бехк бу хӀорш боцучара. Беза нах ма буй, святой. Да, жуьгти бу цигахь бехке, кефир бу, семейный заговор бу бехке. ХӀара буьйху система ю иштта. Бусул исламофоби ю бехке иштта дерг. ХӀара иштта нормально просто. Машаллах. Как бы кефирский, аш, хӀара иштта мысленно джихад деш, кефирщик джихад дохуш, да? Иштта ша дерг иштта в одной голове иштта уместить деш ду хӀара ша. Ну, раз я цхьа хӀума тӀе а ваьлла сан, ну, иштта бехке кефир, а какой-то неправильный кефир бу, хӀара иштта везде хьаелла, хаза самукъа а дуьйцуш. Шайн тӀехь разные террористические против них подготовка лелош, разные пропаганда лелош, разные, короче, кхерамаш туьйсуш, хӀума лелош. Хасият деш ма ду, наоборот, иштта бусулба иштта деш ма, может, какой-то неправильный кефир, может, дуьхьал хӀума бевлча. Буьйхуш. Ца беза там. И цу тӀедоьдуш дуй прекрасно. Гуш ма ду хӀара. ХӀинца мича тӀедоьдуш ду, гуш ду хӀара. Чохь постоянно хьаха. ХӀинца новкъа долуш дац, новкъа беллиг дац. Иза хезаш вуй со? Ша дерг. Англичанаш бац, по сути, цара динарг чӀогӀа дика гӀуллакх ду цара дина. ХӀунда аьлча, они посмотрели, иштта кхеталур юй те аьлла. Хьаьвсина иштта хаза, валах лелош хаза иштта. Аха, цунах цхьа пайда ца хуьлу. ХӀара хӀинца опасно хир ю для общества. ХӀокхо хӀинца яхьа ян цхьа. Цхьана я устувар ду, я цхьана цхьа оьхкхетар ю, я цхьана муьлш бу уьш, пакистанцаш, арабаш цара. Яхьа а яьнна цхьана, цхьа кӀоьрмиг, кхиэг, оьхкуш цхьа хӀума а елла цхьана, дӀа а яхийтина, цига вайюьйлуьйтур ю, иштта цхьа уже кхийти уьш хета тӀаккха. И наоборот, цара сацина, иштта сацина хила беллара цара Будулаевга. Иза Ибрахим. ХӀинца суна муго са цӀа хьал тиш ду чу, меттиг яц, свет яц, газ яц, цӀено дохийна ду-кх, допустим, чохь а вуьтуш вац кхо. Ас цхьа нахе вон Давиде чу витахьара со олу, во, меттиг яцара, хӀума дацара. Хьо ца витчий болуш болу. Цара чу виту-кх, чохь Ӏаш ву-кх, шарх, ша шарх, деа шарх, пхеа шарх. Ну, видишь, хӀокхара хӀума а ца олу, хӀокхара хьан коьртачу долу хӀумаш дац, хӀунда аьлча хьан коьртачохь пропаганда а хӀумаш дац, хӀара шайн маьрша Ӏаш бу-кх. Но хьуна коьртачохь цхьа хӀумаш ду-кх. ХӀан, хӀокху сарда деза а соьра. ТӀаккха хьоь эцу наха, тӀаккха хьо санна йиш ву цара кхин чу битина, хӀара цхьаъ ша ма яц хӀара цигахь хӀокхуьнан да, цигахь дуккха ма бу. ТӀаккха хӀорш нехан чохь Ӏаш бош, чохь переворот дегӀ ярта хӀорш нехан чу бахана шайн хӀумаш дац. Церан яа юуш, мала молуш, уже шайн шушукаца деш, тӀаккха эцу цӀено чу битинчара, вай, сингаттаме боьлху, сагатдан долу-кх церан хӀара нах. ХӀорш совца ца бахьа, хӀокху чохь хӀокху движение йоьккхуьйтур ма ю вайна, олий дац. Цара хӀокхеран хӀума сацийна-кх. Цара хӀун дан деза хӀокхеран? ХӀокхеран кхин дӀа болх байта беза. ХӀорш совца ца бахьа, кхин дӀа чуьра бойур болуш ма бу хӀара нах. Цара совцийна-кх хӀорш, кхин хӀун дина? ХӀокхарна шаьш дахча церан закон соблюдать дан ца деза кхеран? Шаьш закон соблюдать дан волче вовр ма во, йоьдучу церан закон тӀе а лоцуш, реза ву аьлла, ба, куьг таӀош воллуш ма во. Хьуна ца хаьа? Хьо цхьаммо шен чу веача, хьо хӀумаш леладойтур ма дац, шен кхо стаг чу йоруш миллионашкахь да а бахана, хӀокхаьрга леладойтур ма яц. ХӀорш дика бусулба дин даржо гӀерташ бу агахь. Англичанаш шайн махка Ӏаш бу, цара и леладойтур дац, нийса а ца леладойту. Афганистане цхьа а чу а вуллур вац, цу ма дац, паранжа хьайн хаза а хеташ лелор ю ахь, да цига ваха веза, да гӀур вац. ХӀорш цхьа эхь ба, цхьа логика ю шаьш лелочу дуьйцуш. Шу англичанаш нийса ма бу шайн цӀахь Ӏаш бу. Шун цара шаьш дан дезарг, шу тӀе а лаьцна, шу кхаба а кхобуш, мел дон дина-кх цара, шуна кхин хӀун дан деза, шуьга кӀур кегабайта беза цара. Нехан чу а дахана дац. Ва шайн чохь долу шайн порядок ян езаш ма яра, дуьхьал шайн ремонт ян езаш чохь, болх бина материал эцна, цу ма яц, шайн чохь цхьа а порядок ян лууш дац нохчийчохь. Цхьа а ма дан лууш бац, иштта баьлла ма бу вай чохь тӀом, шолгӀаниг ца баьлла хила там ма бара. Вай декъа а ца луш, мел йолу агӀор вовшийн тӀемаш ца бен Ӏаттийна яра. Деша а доьшуш, дуьнене нийса агӀор гӀо а доьхуш. Ӏаьрбашка а ца хьоьжуш хаза Европа, Америка, накъостий леха вай, хир ма дацара вайн. Кхин тӀемаш ца хилийта, база хӀоттехьара аша тхуна, цхьа база хӀоттийчхьана тоьаш дара, всё. Цхьа корта а болуш нах беза, хӀара нах бац вайн, пайден нах ма бац уьш. Уьш зона муха хилча, Ӏарбой агӀор дӀахьоьжуш уьш даиман дац. Хьалха ца хьоьжуш, зона раз ийзош бу уьш даиман дуй. Цхьа говра нийса дӀайоьдуш хуьлу-кх, агӀон шиъ хуьлу, и шо агӀон тӀе дӀа раз хьоьжуш хуьлу-кх. Оцу иштта даиман, даиман раз хьоьжуш бу, да юккъехь ерг ю, дӀахьуш ерг, нийса дӀахьуш ерг. А вуьш иштта раз хьоьжуш хуьлу. ХӀорш даиман эцу агӀор хьоьжуш бу уьш, дац. Вели со. Дац шен йоӀ, берриг жизнь испортить йи-кх цо цуьнан. Вот настолько тупой родитель, настолько глупый, как можно своему ребёнку вот до такой степени нагадить? Хаза шен Англи дӀа а вахана, цигахь цхьа, хӀу иза. Цо деша а доьшуш, цхьа профессия, цхьа хӀума, цхьа что-то полезное оцу йоӀе Ӏамадайтинехь. Нет, он засунул её в это, хӀу иза, в этот радикализм. И хӀинца тӀехула тӀе ещё пытается как-то оправдать вот это всё. Юкъа еш пробросший, лицемерный, лживый. Он говорит, моя дочка отстояла право носить, ходить в юбке там или в платье. Так кто ей запрещал? Я, как это можно? Кто-нибудь слышал, чтоб в Англии запрещали носить юбки? Да. Но он явно не в юбке, он в паранже говорит. А, нет, он имеет в виду, там несколько девочек. Да, несколько девочек. Несколько девочек ходили тоже в головных уборах, но в брюках бах. Но моя дочка отстояла право носить, мол, это платье или юбку. Так где, кто там ей запрещал? Герой умма хуьлуш ву цунах. Ага. Дочка отстояла, ещё она воевала, оказывается, за юбку. Ну где это такое? Кто в это поверит? Цхьа Ӏовдалшна специально еш проброс ю-кх. ПегӀар мискаш бу уьш, цигахь хечеш лелайойту цаьрга насильно бохуш. Ну, до такой тупости, вот, на кого они рассчитывают, я не пойму. Мы все дебильные, что ли? ХӀинца чего он добился? Хьан оьшура и, ей же жизнь надо налаживать, жизнь устраивать, по террористической статье судить, и какое будущее её ждёт? Придурки ещё родители, придурки. Ну, иза-м кхуза айренца, как бы, жизнь церан ца нисъяларах как раз цӀахь. Там тоже 1500 меж дика дина. ХӀинца, например, кхузахь и Водолакхо и хӀума дича, полностью уьш бара цига арабаьхна болельщик. Там как бы иштта Россия мостагӀий бац, там, Англи хуьлу, Америка хуьлу, цхьа царна иштта навредить деш, хӀинца это наоборот, героизм. Просто айренца вай гӀуллакх. Просто хӀинца вай мел дуьйцуш дерг дуй, хӀинца нохчийн хьал дац, вай ситуация, куда нас, вот, ситуацию, в которую нас загнали, реально наша вот, ну, плачевная ситуация в нашем народе. И хӀума, когда ты на контакт начинаешь выходить, да, с какими-то организациями, там, политическими деятелями, какими-то интеллигентными людьми, это всё вот эти, очередной. Тем более эти будулаки, они научились использовать вот эту карту. Это вот демократию, он там сидит, говорит, несовершеннолетние, 17 лет. То есть это демократический, там, вот мы по демократии, мы там. Несовершеннолетний боху, эцу хӀума бохуш ма вац, бусулба динехь исс шо кхаьчча уже маре а мегаш волчу, несовершеннолетний уьш вообще бохуш ма дац цуьнан, Ибрахим, дац? Им бохуш ма вуй со, как бы, хӀокхузахь вайна хьан чу гӀерташ. Цхьа хӀуне иза нормально дуй, хьалакхиъна хилчхьана мегаш дуй. Тут 17-летний, кефирский 18 лет ма дуй в мире. Потому что люди посмотрели, изучили это всё. Да, может, кто-то в 20 станет, может, кто-то в 15 станет, да, уже как бы олчунах. Ну, шаьш лела а хууш дац. Но в целом, да, массово, по статистике, 18 лет, да, что определить не могу. Уже так, короче, как бы, я там чё, уже ответственно был. Просто и как мы там, и демократия, мы Ичкерия, там туда-сюда, нас убивали, убивали, потом теракт. Или подготовка чё. Ты следующий точно такой же будулак, потому что они уже это, все, да, и вот это, и полностью, да. Ибрахим, я микрофон, да, Украина, хӀу окоп чохь теха санна, гӀо я суна. Делахь чӀогӀа вон йолчух тера ду кхара шумоподавление дика яц. ХӀара цхьа кхиниг ю сан. Мустанг, Аллах реза хуьлда. Ладно, Дела реза хуьлда. Ахь яйтинарг боху. Яйтина, ну, Мухьаммад Исла, осторожно, стрим дӀатосу хьуна, хьажа, и Венехь 50 тысяч цхьа нах гуллуш, цхьа митинг хилла ба, оцу юкъа нохчийн байракх ю айина. Гиний хьуна и движение? Дела, гина а ца Ӏаш, кхузахь и еш, с 14-го где-то по 22-й активно. По 22-й, 3-й там местами. Активно кхузахь лелийна йу-кх. Ичкерийский байракх Ӏама а еш кхузахь. Муха, муха айа еза. Делахь, хӀинца уже кхара, хӀинца и еш берш, это уже ИГИЛ ю кхузахь. ТӀаккха иза уже интересно дац. Я мел чӀогӀа ичкерийский байракх и еш, юха цул тӀаьхьа статус тӀе палестинчий, Израиль, дина бохуш, и хӀумаш хӀиттош хилча. Вообще ичкерийский ца айеш, российскийниг айи, и гӀолехь ду хьуна. Цул, наоборот, нохчийн къоман пайда бийр бу-кх. Наоборот, и шаьш от Россияна зулам деш хуьлуш специально хӀора нохчичо гӀазкхийн байракхаш хьала а эвлаш, иза ИГИЛ бохуш юккъехь лесташ, иштта дӀагайта дезаш долу. Хьо нийса, наоборот, нохчийн Да, и ша болу, и мел чӀогӀа зе дийр дара, хаьий цара, Мустанг, ша волу мажош яги, ша волу лидерш чӀогӀа ша берш. Цара хьаго а луш, митингаш еш хьайна палестинский, там разные, хӀу ю иза, за Лимпопо, за хӀу ю иза, Ӏаьржа байракх, уьш еш хьайна, цуьнца цхьатерра цара юха российский байракх хьалуларе, Дела ма дика мел бохкур бара цаьршинна. Цул доккха хӀума дацара. Россия, я русский, бохуш нагахь мохь а тухуш. Дела, и дуьххьал Украина тӀом болабелча хӀинццан дагадогӀу суна, Фламаттик волу цхьа базар хуьлу кхузахь, оцу Фламаттике базар ваханча, и цхьа нахавашца вара, и нана йоккха гӀазкхийн байракх хьала а айина дӀавоьду. Дагадеънера суна, бахьана мийра тхуна, да, Ӏад экна, сол андинас ма бу кхузахь, сол хьекъал долуш бес ма бу, бу. Оццул цо байракх лаьттара оцу Фламаттикехь цхьамма дас цхьа хӀума ца элира тхуна. ДӀавахара специально аьлла, чохь тера а дара иза. Иза тхуна мийта дагадеана, Ӏадвитара аса. Ибрахим, ты видел, эта новость была вчера, в английских газетах статья вышла, что английское государство подвела или предала своих граждан, умолчали они 1400 жертв изнасилований. А сегодня я посмотрел, парламент проголосовал против расследования. Хотя и там написано, что в этой системе принимали участие. Они проголосовали против расследования, вот эти вот пакистанцы, что насиловали этих женщин, и все там удивлены. И Илон Маск сегодня написал, типа, нельзя, как бы, unbelievable, типа, невероятно, что такое происходит в демократической стране, что они замалчивают, уже это стало известно всем, они всё равно, ну, парламент проголосовал против расследования. Ну, уже пакистанцы я дика лоббировать деш, закрепиться дина. Я никак понять не могу. Так и ясно, все понимают. 1400 женщин изнасиловано. Всё это было скрыто, ничего не расследовалось. И всё равно массанга буш они это делают. Удивительно. Ну, ты, как мусульманин, должен найти 70 оправданий для своих братьев. Цхьа иштта гина хьуна, Дела, ну, сама ца тоха цаьрга иштта, хӀун дийр ду иштта, шайн махкара бевлла а болуш, кхузахь яьлла иштта, бусалба зуда а йоцуш, таро а йоцуш иштта. Я имею в виду, это же демократическая страна, почему они не пресекают? Они же не слепые, и вроде бы не дурные англичане, никогда не славились, что они дурные. Что там происходит? Они что, специально, что ли, хотят руководить дебилами? Демографию поднимают. Демографию. Может, им нравятся такие дебилы, которыми можно управлять? Я не знаю. Ну, вайн цхьа иштта, вай хӀинца в этом плане, мы цхьа детский из югӀе представление, я? ХӀинца гой, если взять нас с нашим детским представлением, ну, детским, как бы, относиться так образно, да? ХӀинца вот это даже происшествие, там где-то теракт, когда готовят, сразу дӀаяьккхина, один, да, еза, туда-сюда. А тут чуть-чуть по-другому относятся, да? Гуманности, къинхетам, дац? Дела. ХӀинца даже вот мы сейчас, который мы случай с этой девушкой, девочкой, ну, девушкой, ну, с ней рассказывали про случай. Ма хуьлу, дац? Уже это 17-го, сколько? 17-го года, да, есть? Вот этот процесс, он считаю, через 17-го, думаю, я сейчас могу ошибаться. Ну, масех шара ю-кх иза. ХӀинца цуьнгара и цхьа хӀуманаш дуьйлуш, и хӀума доладелча, они могли бы сразу, да, выдворить, дӀайолла тӀе хӀинца, как вай санна цхьа думать деш хилча. Вай боху, конечно, вай. А там раз по-другому, Дела, хьо иштта къинхетам беш, уже понимают сам, что какая у человека психология, ситуация. Тоже понимают, что всякие эти вербовщики обрабатывают, пятое, десятое. А ма хуьлу иштта. Пристроили каких-то людей, учителей, попытались объяснить, проинформировать. То есть вот эту пропаганду вербовщиков, её как бы опровергнуть. Ну, видишь, ничего не получается, потом раз, сел уже, ага, изолироваться, и чё опасно, уже увидели, дальше не работает. Цхьа иштта ю хӀокхеран подход. Цхьа такой более взрослый, цхьа толерантности, цхьа собари, цхьа иштта дац. А вай хӀинца дуьйцу агӀо хилча, тут хӀара Европа иштта хир ма яц. Цхьа маьрша иштта, хӀара сацо веза, дӀочун хӀун аьлла динарг деза, хӀара ве веза, хӀоцун хӀун аьлла динарг деза, хӀара боьха хӀума ю, туда-сюда, тӀаккха это уже не то совсем. Бусулба динехь Я хотел служить еш адвокат хуьлуш вуй, адвокат хуьлий бусулба динехь? Правосудие адвокат хуьлуш вуй хаьий? Да, вообще понятия нет. Ца хуьлу. Адвокат муха хуьлу? Человек судья. Я хотел сказать, что они когда это смотрели, что такие вещи происходят, и большинство насильников — это пакистанцы-мусульмане, которые приехали. Они говорят, да, белые тоже занимаются подобными вещами, но есть разница. Пакистанцы это делают в группах, и об этом знают их родственники, и это все у них считается нормальным. А если это белые занимаются, то он там это одиночка. То есть он скрывается, он один нападает. То есть, понимаешь, да, ну, это совсем по другим, по психологическим отклонениям это делается. Так вот, они говорят, мы попытались причину понять. И говорят, если когда мы начинаем причину искать, и они 248 человек осудили за 5 лет, и те показания давали, что вот у нас ислам, мне там сказали, что я там с 9 лет могу с женщиной спать, мне сказали, я жениться могу, мне сказали то, все. Это они, у них записано это. И они говорят, давайте это исследуем, эту проблему, откуда суть. Но нет, говорят, власти не хотят эту проблему исследовать, потому что вот эту проблему, почему, откуда это исходит, трогать нельзя. Вот я о чем говорю. Они, видишь, специально, смотри, намеренно не лезут туда. Смотри, касаемо Англии, почему там такое происходит, это один отдельный вопрос, который нужно действительно исследовать, разобраться. Но я вернусь к истории. Англия оккупировала и Индию, и Пакистан. И то, что английские солдаты там творили в те времена, когда эти две страны находились под оккупацией, это уму непостижимо. Людей сжигали, насиловали. Ну, короче, черти что там происходило. Это откидываем. Теперь берем Францию. Во Франции, как всем известно, там в основном алжирцы, марокканцы, арабы и так далее. То, что они там вытворяют во Франции, это вообще кошмар. Они просто спонтанно выходят. Вся вот эта наркоторговля, проституция, все этим заведуют арабы, марокканцы, алжирцы и тому подобное отребье. Чуть что выходят, просто ради прикола сжигают целые улицы машин и так далее. Ну, короче, это все видели. Много раз, каждый год по несколько раз это происходит во Франции. Почему? Потому что то же самое французская армия творила в этих странах, которые я ранее сказал, эти арабские, эти пустыни. Они такой же беспредел там чинили. А теперь вот эти, все равно, хоть они беспонтовый народ, арабы, алжирцы, марокканцы, вот эти бичи, но все равно они немножко там что-то прочитают или фильм посмотрят: «О, французы проклятые, вот сейчас мы там туда-сюда», короче. И вот, ну, короче, что посеешь, то пожнёшь, бохуш цхьа хӀума ду-кх, короче, вот и всё. Хьажал, Степан, хьажал, вот одну вещь вот коротко вот скажу. Кто этих пакистанцев вживую видел, кто этих арабов вживую видел, кто с ними имел дело, кто жил с ними, вот, да, кавказский еврей аьлар-кх ас недавно YouTube чу, вы так хвалите, аьлар, этих палестинцев, вада дай, Ӏарби яхаш, вада дай яхаш, дагӀаш ма дий шу, аьлар. Если бы вы жили, аьлар, с ними на расстоянии вытянутой руки, аьлар, шуна уьш бовзаш баларе дикка. ТӀаккха ховр дара шуна, аьлар, фадда мал. Да, да, Степан. Я вырос среди них, среди этих пакистанцев. В Норвегии я вырос среди них. Я знаю их, что да как. И этих арабов тоже знаю. Ну, вот смотри, ты знаешь, а я тебе скажу, я тоже среди них не рос, но у меня много знакомых и арабов, и турков, и евреев. А он бодик дисла, я тебе честно скажу, я органически не перевариваю арабов и турков. Просто вот ненавижу лютой ненавистью. Солнце аргумца динал. Я их как бичей гонял, и сейчас, когда надо мне, всегда могу позвонить, Степан, и заставить что-то сделать. Я думаю, ты привёл пример, ну, он не идёт, потому что мы сейчас говорим, ну, представь себе, допустим, Франция. Туда приезжают с других мусульманских стран люди, как беженцы. Их принимают, им дают жильё, им дают каждый месяц деньги. И я не хотел сказать, ну, я там сколько-то лет назад вот так вот к нам относились, и несмотря на то, что я живу в чужой стране, мне дают где жить, мне дают, обеспечивают мою безопасность, мне дают деньги, и после этого, когда он себя так ведёт, ну, это так уже не получается, так уже, так нельзя. Это может быть, если бы это было бы на территории их стран, и они бы так к французам относились, я бы тогда понял. Но это на территории Франции, эти люди, беженцы, их приняли. Их приняли, им дали статус, им дали деньги, им дали квартиры. Их каждый месяц кормят. Так, а я что, что-то другое говорю? Я просто сказал, что по истории было так, но на сегодняшний день, как ты вот сейчас сказал, что жильё дают, соц какой-то пакет обеспечивают, ну, денежными довольствием ежемесячным. И эти свиньи после всего этого в чужой стране, которая их приютила, без трёх камней они приехали, наконец-таки воду знают, что подмываться надо водой. Я одно могу сказать. И они такое творят, такую благодарность. А я бьюхум шуьйр. Тот человек, который привык жить в чистоте, а чеченцы народ, который был всегда чистоплотен. То есть мы чистоплотные люди. Я не видел чеченцев нечистоплотных вообще в своей жизни. Даже какой бы бедный у него не был, у него всё было чистенько. В общем, очень чистоплотный народ. Так, такие люди, которые привыкли к чистоте, как мы, мы просто не можем с ними, ну, никак. Я у них был, это грязище невероятное. Это невозможно, как будто бы ты со свиньями находишься. Оно так и есть. Чем они от свиней отличаются? Такие же вонючие, грязные, такие же наглые. Ну ладно, я не знаю. Я одно не понимаю, как это у них проходит. То есть они такие вещи творят. Как у них вообще это проходит? Почему их за руку никто не возьмёт? Я вот поражён просто. Это не только для тебя загадка, это для нас, для всех загадка. Чеченцам не разрешают. Только чеченец что-то сделает, его сразу хватают. А эти массово насилуют, и нормально, и проходит. У них лобби там есть, тебе ж сказали, там в Англии у них лобби пакистанцев. Сильное лобби, которое с финансами. Но это до поры до времени. Не, это сознательная политика элит, там, Сороса, который завозит этих мигрантов туда. В России точно так же. Если в Европе это арабы и негры мусульманские, то в России это Средняя Азия, таджики, узбеки. Две проблемы. Плюс туда добавь, брат, ещё китайцев. Дальний Восток полностью, все Ивановы и все узкоглазые. Сознательная политика это, да, вот на Дальнем Востоке китайцы. Китайм хьаоьцур ма яй шайн хилла хьалхалера и Дальний Восток, и частично Сибирь. Гур ду шуна, ещё лет 10 это отойдут. Уже. Да, цара уже 10 Крымов, да, если территории, уже отдали им 10 Крымов территории. Ну вот, го. И ещё будут брать. 70 лет, где-то на 70 лет в аренду, где-то на 50 лет в аренду. Ну, это сегодня так называется, аренда. На самом деле, через 50 лет церан пачхьалкх юкъа гӀур ю-кх. И все забудут про это, будут думать. Это ясное дело. Через 50 лет или Ишак, Курильские острова, помнишь? Или Ишак, Паша, помнишь Курильские острова? Тогда Японии отдали, по-моему, три или четыре маленьких острова. Путин отдал под шумок. Путин ничего не отдавал. Путин ничего не отдал японцам. Те четыре острова опять находятся под юрисдикцией России, но шайнаг хьаьвзаш будешь. Он ничего не отдавал ещё. Но я точно помню, что лет 10 назад, лет 10 назад. Ничего не отдали. Цхьа а ма дӀасаелла царна. Ельцин обещал, лишь переложил это дело на Путина. Путин их кинул, как обычно, цара деш дерг. Знаменитая многоходовочка, да? Да, да, царна дӀасаелла островаш. Но шайнаш хьаоьцур ю цара, всё равно заберут они своё. Мне вот у них интересно, они себя так ведут, но у них, я не знаю, у кого они научились, может, у соседей своих, когда с евреями были, я не знаю. Но как только их трогают, они сразу умеют собраться и кричать: «О, нас обижают, исламофобы, как они смеют?» Они вот эту шумиху умеют создавать. В Англии с Индии, да, из Пакистана, дукха бу цигахь. Ахча хьалдеш бац, и это, цундела они там и в парламенте у него завязки там финансируют они там. И за счёт этого там получается вот это вот и гӀуллакх подняться дойтуш шумиха. Хьажа, Англия премьер-министр индус ву я пакистанец ву? Пакистанец ву, по-моему, по-моему. Индус он, по-моему, нет? У него жена индуска. Да, да, индус ву, мэр города пакистанец ву. Степан, хьажал, ас цхьа хӀума ала хьоьга интересный. Норвеги тхо дахачу хенахь дарий, со зӀамига волчу хенахь. Хьан цу России дий, Кавказ, сразу чурка. Там обзывают пакис. Пакис. Пакистанец. Уже обзыванка хьуна сразу. На норвежском как бы оскорбительная форма, да, обращения? Да, да, да. Значит, там тоже они наследили. Уьш болчигахь везде они следят. Вернее, гадят. След по снегу идёшь, оставляешь, а они гадят, куда бы ни приехали. Кстати, здесь в Америке они тихие все. Ничего, у них проблем нету особо. В Америке, конечно, они с южанами встретятся, и их просто отстреливать будут конфедераты. Я позавчера был в городе Тампа, и там я заехал в иорданский ресторан, по отзывам, очень хороший, вкусный ресторан. И когда я вышел оттуда, женщина заходила, ну, типа, в хиджабе она одета, в платке, вот это всё чёрное, и у неё ребёнок вот этот вот недоразвитый. Я думаю, я столько раз об этом слышу, я вот Этого арабку встречаю первый раз, наверное, за полгода. И у нее ребенок этот такой вот недоразвитый, рожденный, как он там. Ну, говорят же у них вот эти дети. И вот ее я вижу, думаю, надо же. Столько об этом говорят, и первого, кого я встречаю, вот такой тебе пример. Тут далеко ходить не надо, под боком Дагестан. Там, если взять, кхаьрча вац со, если взять 10, ну, пар замужних, из этих 10 пар у них на 10 пар рождаются, ну, самое меньшее пять, у пяти пар рождаются с отклонением, с дефектом. То есть, ну, цомгуш бер хуьлу-кх церан. Причём жёстко цомгуш. То с ногами, то с руками, то с головой, короче. Къаьхьа де ду цигахь. И когда начинаешь узнавать, значит, хьошалгӀа ваханчу хенахь Хасавюрт туда-сюда, жима волуш дуьйна, иштта хезна ду-кх суна уьш. Шайн шича яьлла еш, иштта и хӀуманаш ду-кх церан, короче, суьйлий. Я сегодня фильм посмотрел, не фильм был, где-то минут 30 посмотрел, с 2 часов вышел в Ютубе ролик или видео вообще. Репортаж вышел про Вторую чеченскую войну. И там, ну, там, что Масхадов был, потом Басаев пришёл, тудым-судым, он пошёл на этот, он стал туда тащить этот шариат, потом пошёл на Дагестан, тым-тым. Я, ну, послушал, думаю, полчаса, потом позвонил, у меня есть знакомый, который воевал сам. Он уже в возрасте, но он воевал, и Басаева знает, и вместе воевали. Я говорю: «Ну, расскажи, что там, говорю, что там происходило, что он пошёл на Дагестан? Что за шариат?» Он говорит: «Да не был он, говорит, шариатчиком». Он говорит: «Пока, говорит, временно, типа, говорит, они раз, говорит, присоединили свою, говорит, силу нам, эти шариатчики давали, говорит, мы, говорит, он их и принял, типа, говорит, давай временно, чтобы они нам помогали». Я говорю: «А что тогда с Дагестаном?» Он говорит: «Ну, мы, говорит, он не Дагестан, говорит, нас тогда сильно подвёл». Он так мне сказал, что якобы была какая-то договорённость с дагестанцами, кто-то с кем-то. А потом, говорит, они полностью нас все предали. Он долго рассказывал, я всё это не запомнил. Я говорю: «Слушай, тебе бы в каком-то стриме поучаствовать и всё рассказать, потому что всё, что ты говоришь, я не запомню». Он, в общем, всех он их знал, со всеми он общался, и весь куян знает изнутри. Я говорю, потому что тебя послушать и то, что по программам, по телевизорам говорят, это чуть-чуть, ну, чуть-чуть разные вещи. Но он очень плохого мнения о дагестанцах был. Он говорит: «Ты даже себе не представляешь, они, говорит, полностью на стороне России, полностью нас, говорит». В общем, много он там рассказывал всяких случаев, которые я сейчас не запомнил, не смогу пересказать. Это то, что касается дагестанцев. Я никого не слышу. Перезайти. Хорошо. А, нормально работает. В общем, я думал, хотя бы сейчас парламент Англии отреагирует, но ни черта он не отреагировал. Хотя по всем новостям и по Америке вся эта информация прошла. Да, я тебе целых 5 минут рассказываю, у меня микрофон выключенный был. Я насчет братьев Хачилаевых хотел тебе сказать. Это вот они Шамиля и там Хаттаба и других втянули в эту историю. Да, Карамахи, Чабанмахи, Гунядин Махи бохуш. Села ихние, что якобы там их русские и милиция притесняет туда-сюда. А они были ваххабитами, вот эти с Дагестана, которые вот в этих селах, которые жили, они были ваххабитами, и действительно там ну, российские войска и милиция там аресты производили. Короче, иштта движение. И Хачилаев прискакал в Грозный, начал вместе со своим братом, ещё там делегаты были, человек шесть, по-моему. Приехали, начали просить, умолять, что, мол, типа, Дагестан поднимется, да, короче, ну, такие мутки были. Они даже, эти Хачилаевы, в Махачкале перед Совмином тоже там митинги устраивали с оружием в открытую на площади перед этим домом правительства в Махачкале. Там это многоходовочка была, задуманная специально, чтобы начать напасть на нас. У нас же договорённость была, которую наш президент Масхадов и этот, как его, Александр Лебедь, тогда он был секретарём Совета Безопасности России. На 5 лет было отложено, и потом через 5 лет провести референдум нашей республики и так далее, ну, самоопределение нашего народа Ичкерии. Будем мы вместе с Россией или нет. А эти 5 лет, как бы было на 5 лет, что, мол, как нам, ну, как формулу, вот как мы будем, ну, схему хотели на 5 лет, якобы. И нас обманули, и обманули очень жёстко. Они силы накопили, и через 2 года они напали на нас обратно. И под предлогом, и Путин был мразь, это мразь, под предлогом, что боевики нарушили ранее подписанные договора о мирном сосуществовании, напали вероломно на бедный Дагестан, туда-сюда, короче. Ну, это сейчас пересказывать, долгая история. У меня, короче, у меня такой был вопрос, такой у меня вопрос был. Дело в том, что тогда кто-то как-то туда попал, этот шариат. А вообще-то через средства массовой информации нетрудно шариат представить как терроризм. Так Россия и сделала. Она это всё вывернула, как и представила чеченцев как террористов во всём мире при Путине. И поэтому ни один в мире, ни одно государство, ну, они на это дело смотрят очень плохо, вы сами всё знаете. И вот мне интересно, этот шариат, он как туда пришёл? Это по нашему желанию мы его сами туда привели, скажем так, или он каким-то образом был туда внедрён другими людьми? Вот я не могу понять, это наше желание, что мы сами к нему обратились, или кто-то его какими-то там хитростями, подлостями туда его подсунул? Тебя не слышно, если ты Смотри, говоришь. По поводу шариата. Там речь, ну, эти лозунги были: шариат, свобода, туда-сюда, короче. Если от этого абстрагироваться, отдалиться от этого, там главное, что было, чтобы начать вторую кампанию после того, как они подготовились. И это опять-таки такой шариат, который сейчас есть в Чечне. И Шамиль, если честно, он даже вообще не помышлял про какой-то шариат. Я так слышал, я не могу сказать, что это так. Разные толки ходят на эту тему. Ну, я говорю, потому что даже сегодняшний, то, что в программе посмотрел, эта программа была такая, что, ну, так представлено было в этом видео, что вот был президент, ну, снова у меня вылетело его имя с головы, Масхадов. И вот что он ставит Басаева, тот через какое-то время говорит: «Нет, у нас будет шариат». В общем, это Масхадову не нравится, у них там какие-то противоречия, и всё-таки Масхадову пришлось принять желание Басаева, что тот хочет установить шариат. Вот так они и сейчас это преподносят, но шариат они преподносят не как терроризм, то есть они называют её шариатом, а параллельно говорят: вот он тут взрывал, там взрывал, там взрывал, это делал. То есть, если любой человек будет смотреть, ему подумает, что... Я там одну мысль хотел сказать, и она у меня вылетела, сейчас она вернулась ко мне. Вот после того, как после первой войны, когда вот эти мирные соглашения на 5 лет подписали, Россия, не покладая рук, спецслужбы России нанимали ублюдков из нашего народа, которые похищали людей даже за пределами Ичкерии, привозили их туда, снимали там на видеокамеры, воровали людей, снимали на видеокамеры. Банды, Это просто продукт. Они никакого отношения к нашему правительству не имели. Собар де, чеченцы нигде в России никого не воровали, во-первых. Ма ала, ма ала. Сами спецслужбы. А ма дийца, сами спецслужбы воровали их. Да, да, и передавали этим бандитам. И передавали. Ала, иштта дийца, да, не говори, что чеченцы где-то ездили, кого-то воровали, бохуш. Ну всё, всё, я сказал, он не сказал так. Сабар де, пусть я сказал, я исправился. Моя ошибка. Хьажа, всё, я извиняюсь, то, что я не полно этот разложил слова. В общем, короче говоря, шла тотальная подготовка, почву готовила Россия, спецслужбы России, чтобы весь мир, всему миру нас показать. День и ночь они крутили по всем каналам центрального телевидения России, НТВ, не НТВ, ОРТ, РТР, ша йолу каналаш были забитыми вот этими зверскими, там, похищения, издевательств, вымогательств, да, короче, просто нас сделали. Потом вот эти троллейбусы начали взрываться, там взрыв на вокзале, там ещё что-то, там потом ещё к нам приписали вот эти дома Волгодонск на Каширском шоссе. Короче говоря, чтоб весь мир от нас просто, чтобы мы были прям токсичны. И у них это получилось. И никто нам больше, нам и так мало кто помогал. По большому счету и не помогали. А тут вообще от нас отвернулись. Весь мир нас презирал. Нелюди, звери, бохуш, да? Ты когда говоришь токсичное, мне интересно, а вообще это было возможно нам это как-то исправить? То есть, Ширш. А куда вон, сан Европе? ХӀинца суна хӀума ца хаьа, суна хууш дерг вацахь, и стопроцентно плюс 10 ещё лицемер хуьлу-кх дона. Бусалба вуй хӀара, Къуръан, сунна ма дай, и цунна хууш дацахь тӀаккха и конкретно дона. Печать тоха мегар ду-кх цунна хьан юккъе дой. Далла бохург деш ца хилча, ша тӀаьхьахӀоьттина волу пайхамар ву бохучо бохург деш ца хилча, лицемер ца хуьлу тӀаккха? По-моему, а вуьйцург цхьа Ӏарбой яздина, муха цхьа Ӏарбой йозанаш вуьйцу, цхьа сын Кавказа бохуш, хьуна цхьа чухваьшшана. Уьш волу цигахь. Иза толам аьлла яздина вара и, толам аьлла яздина вара и, юха Ӏарбой маттахь цхьа йоза а дара цунна яздина. И сын Кавказа вара и, вара и лоьхург. Кху чу вен хиларг метта вуьйцу, ИбрахӀим царна къамел деш, сын Кавказа вара, по голосу узнал его. До дага ца догӀу цхьа троллейбус чохь, я трамвай чохь яра цунна йоӀ, до хуй и гали и доьлла еш йоӀ там, без билета, аяккхаш контролёрш. Да, да, да. Да, кхетта со а, ну, лоьхург, я понял. Цо цхьа боьха дешнаш элира, цо цхьа муха эр ду и, цхьа шишана тӀехуур вара ша бохура цо, я цхьа нах шишанаш тӀеховшур бара бохура, Дела вазлур хӀинца и сайн и багара даьлла а чӀогӀа босалла хета суна. И ша дийр ду алар, и дагдар, и хӀума дагадогӀуш волу саг а, и дийр ду бохуш волу саг а мел пайда боцуш саг хила веза, везий? Сын Кавказа аьлла дуй, дуй? Шуна интерес хилахь, и Султан Панкийский вуй, цо жоп делла шуна по поводу двух сердец в одном теле. Пхьармат кху чохь вуй? Пхьармат чеш вести еш оцу YouTube чохь. Цхьа новый версия хьайийцахь, сан ваша. Дукха ю хьуна версеш хьайийцахь, Султанин. Тафсир от Султана Панкиси. ХӀинца бен загрузить ца йина цо и видео минуту назад на своём шен Telegram-канал чохь, 49 минут ю. Я заметил, знаешь, как, когда им провокационные вопросы задают, ну, на которые уже всем известен ответ, они как-то сдалека начинают, говорят, говорят, и ты всё это запомнить не можешь. Чё-то вот об этом, о том, о пятом, о десятом, вот как-то кругами наворачивают, наворачивают. В конце концов, ты даже не понял, о чём он вообще говорил. И вот это постоянно одно и то же повторяется, потому что он столько много о разных вещах говорит, но на вопрос не отвечает. И в конце концов тебе надо это, чтобы вот это всё развивать, ещё, наверное, 30 минут с ним разговаривать. Толком ответа-то не даёт. Не, с ними нужно вот взять тетрадку, сесть и чётко следить за своим вопросом и не давать им отходить от этого вопроса, как Пхьармат делал на эфире с Панкисским, с карандашом и ручкой в руке. Да, да, ты прав. Я просто говорю, вот простой вопрос, но ответ может быть 10 минут, ответ никак не соотносится к вопросу. Вообще непонятно о чём, какие-то вещи, ну, то есть это и не ответ, это как будто рассказ о чём-то. А потом так сидят и говорят: «Ну, это вот и был ответ». То есть Цхьа бусалба стаг чу веана шуна кхуза, 11 число долуш дац, хьалатво шуна яра. Сол терам вацара те иза? Марша вогӀийла, бусалба воша. На 6. 11 хьо хьоьжуш бара кху чохь. ХӀун варий те хӀара хӀиттинарг? Тюрьма в Гуантанамо действует с 2022 года и ранее вмещала до 800 человек. Времена, когда Швеция считалась одной из самых толерантных к мусульманам европейских стран, остались в прошлом. Знаковым стало задержание и выдворение из этой некогда гуманной сверхдержавы руководителей правозащитной организации «Вайфонд». Тюрьма в Гуантанамо. Вайфонд дернаш, да. Ну, чё-то странно, ну, чё делали, не понял я. Что это? Сайле тузика. Тюрьма в Гуантанамо действует с 2022 года и ранее вмещала до 800 человек. Времена, когда Швеция считалась одной из самых толерантных к мусульманам европейских стран, остались в прошлом. Знаковым стало задержание и выдворение из этой некогда гуманной сверхдержавы руководителей правозащитной организации «Вайфонд». Поясните, что за... Маса вина цара? Задержать маса вина те цара? Да, это старая съёмка. Я думал, там обновление какое-то. Дела, ас бах хьоьга, нагахь санна и нохчийн маьрша пачхьалкх, иза Дала бохучу, Дела реза волчу агӀор иза яцахь, суна Швеция мегаш ю. Никарагуа хезаш вуй хьо? Ву, ву, хезаш ву. Хьо чохь вара-кх цхьа тахана дийнахь дара маьӀна, Ӏуьйранна цхьа кӀант нохчо аьлла хьуьлда догӀу, Мухьаммад бохуш Ичкери йолуш цхьа тӀом бина канал дара цуьнан. Ну, Ӏуьйранна шуьца вара-кх, сидел здесь. Ши хаттар деллера цо цунна. Чу кхайкха, аьтто буй аьлла бахара со. Мила ву те, шуьга Мухьаммад бохуш, шен канал долуш бала? Авехь вара-кх цунна и накъост, Мухьаммад вацара, хьуьлда. Не помню фамилию. Хьуьлда Ичкери тӀом болуш молодой пацан вацара, цхьа форсит тоьш ву кхин нах. Сурт. А, да, да. Кху чохь ву-кх и вроде. Цхьа нохчо аьлла. А мила ву кху чохь? Ну, са. А, хӀара вай малыш вуй те? Да, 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 вац кху чохь хӀинца. Ай, хӀунда салам бахара? Кху чу а ца вела иза. Ладно, кхана хир ву-кх да. Ламаз оьцуш ву хьуна со. Дела, ца лаьа. Иман, ислам чӀагӀдар ярчу вацара бусалба динехь цхьа хеттарш дуй? Да не, соьга деллера цунна, ши нонсенс йоккха аьлла, цхьа ши хаттар дара цо делла. Ас цунна дӀа а ву хуучаьрга хатта а хаьттина, жоп лур ду аьллера. Ас хаьттинчарна жоп луш, цхьа карор вацара хьуна, Дела. Дуьне тидам ваьлла-кх со. ХӀун ду те, хӀун хаьттина, хӀун ду те хаьттинарг? И сура Нун приход тухуш язйина ду иза Къуръан чу. И хӀунда баха? Дуьне горг ду бохуш, аш дара вай чу чохь чӀера букъ тӀехь цхьа нийса. Охьадиллина цхьа дуьне ма ду цу чохь. Не понял, ца кхета хьуна со, и хӀун бохург ду, чӀера букъ тӀехь охьадиллина дуьне ду. Ца кхета хьуна. Хьала, сура, аят, хьох ца кхетий бохург дара сан. Хьала, хӀуниг ду, лайоьшур яра ас сура, аят. Сура Нун чохь ду кхин цо, номер дага ца йогӀу, чохь тӀе нисвелла аса цунна. А ламаз муха до хаьа хьуна, хьан дийш доцуш, ламаз дан хуур дарий хьуна, декъа Къуръан. Хьан карийча хаам бе, тӀаккха посмотрим. Телефон тухур ю хьуна ас. Аша Къуръан чохь. Да. Декъа Къуръан царна ламаз дан хуур дарий хьуна, суннат доцуш, вуьшта. Хьан дийш, цхьа а хӀума доцуш. Дац, хӀун дуьйцу? Аса-м Аллахо тӀедиллина долу ламаз Къуръан чохь ца хиларш, цхьа тамашийна хӀума ца хийтара. Не понял, ца кхета хьуна, и бохург ду, тӀедиллина ламаз Къуръан чохь ца хилар. Да, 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 чу чохь хӀунда дац аьлла, иштта хаттар ца хилар ахь. Ахь ламазах лаьцна хӀунда дац боху цу чохь или конкретно действие шу ахь юьйцуш, то есть хьахийнарг дуй вайн? Хьадисах, типа, ва муха мича вахта а веза сужуде. Куьйгаш муха хьалха деза, дӀахӀотто деза, и боху. Арца дуьйцу сан, цхьа дош ца кара доккхучу чохь ламаз. Совершайте намаз аьлла дукха ма ду цигахь. Кулиевс боху? Ца кхетара ас. Кулиевс боху, бара сан. Хьан бу Кулиев, и мила ву те? Я хьуна перевод динарг вац, совершайте намаз аьлла. И воцчо кхин цхьаммо ма ца боху намаз, салот, доӀа де боху. Кулиев ца вевза суна, Аллах. А, еша мичара еш ю тӀаккха? Намаз аьлла, еша муха ешара? Перевод Кулиева тӀехь бан. Ас еша мичара еш, ас гергарчу нах бу, Мекка-Мединехь цаьргара ладоьгӀу ас, русскоязычный. Цара намаз ду боху. Русскоязычный. Русскоязычный, цаьрга а ладоьгӀу ас, и всё. Аса-м цара намаз дош ду бохучу. Да, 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 да. Салат боху, намаз боху. Дац, да, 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 намаз, религиозный обряд, салат боху, доӀа де боху, молиться, мольба. Тайла, хезион, ахь хьаьнга ладоьгӀу, не знаю, откуда ты черпаешь информацию, но тхоьга ладоьгӀучу, оха дуьйцучуьнга ладоьгӀучун ламаз догӀу цигахь. Хьажа, ваша, черпать информацию, я оьшуш ма дац. Хьуна цхьана маттахь вообще дуьнен тӀехь цхьа а мотт хууш ву. Да нохчий, гӀазкхий хаьа суна, оьрсийн мотт, и всё вроде. Уьш тӀаккха дика ду. Молитва боху, боху ду. Молитва боху, боху ду. Ну, это поклонение ю-кх, Аллахьан еш йолу. Поклонение, религиозный обряд, намаз олу, Ну, можно, да, олу цунах параллель, там, другой дош, ты можешь сказать, синоним дали. Религиозный обряд, а доӀа де аьлча, ламаз де боху дуй нохчийн маттахь? ДоӀа дай вай аьлча, ламаз де боху дуй? Ламаз де боху дац, дац. Молитва боху дац, ламаз де боху. Дела, хӀинццалц ма хилла ца ас. Валла, цига Ӏарбо махкахь, хеза шу я, Маршо. Цига Ӏарбо махкахь, шен вина а вина, шен дайш болуш, Ӏарбошкара хьаэцна дин ду, хьаэцна Ӏилма ду, точнее, ца волу цигахь вай нохчаш хьакхачийна суна бойуш цаьрга гергарчу нах. Цара и цигахь иштта ду боху, а хьо суна ца хаьа, мичара, опять-таки, я не знаю, откуда ты черпаешь информацию. Цигахь бакъ бина шайн варий дайш дуьйна Ӏайнах. Цара хьоьга дуьне горга дац а, эр ду, тӀаккха теша хьо цара. Не, это уже ца волу цхьа натянутый олу цунах шаблон чу а юьйцуш. А, Аллах натянутый шаблонаш язъеш Ӏийна Къуръан чохь. Дуьне горга дац бохуш, мичахь гина, ну, яйцеобразное олу цунах. А, Закир Найк, Закир Найк, бо, Закир Найк, парень. Да, плоский. Страусиное яйцо. Страусиное яйцо. Асан, Закир Найк, боху. А хьалхо элар, типа, хьо Аллахах теша, Закир Найках теша, зе ала да, кхетар варса. Закир Найк куда вичу, я ца кхетса. Страусиное яйцо бо. Да нет, ты просто какие-то, я не знаю, охереющие какие-то аргументы приводишь, и меня забавляет. Ибн Касири, тафсир дуй алиштун. Ибн Касири передается в тафсире его хадис от Ибн Аббаса, двоюродного брата пророка, о котором сказано, точнее, для которого пророк пожелал, чтоб тот лучше всех понимал и знал религию. И вот в этом хадисе от него говорится, переданном от Ибн Аббаса, что нун — это кит огромный, на спине которого лежит земля. ХӀинца балабол муланнаги, и цо вийцина накъостий Закир Найки, балабол муланнаги хуьлу. Не, во-первых, Закир Найки со ладугӀуш вац, только если он попадается. Не, не, ладугӀа, ладугӀа. Нун кит бу бах, и дальше что? Ну, дальше вы мне перевели слово с арабского на русский, вы мне одно слово перевели, и всё. Ну да, всё, вот. На его спине лежит земля, плоская земля. А, так, всё, вот уже хьаэла. Хьадал дукха хьала, хӀу аят ду, хӀу сура ду, дуьйцуш дара ас. Хьо дӀабохуш дац, схьаделла, хьо дӀабохуш ду, прикол ю, хӀун ду цигахь, кто-то прикалывался, цу тӀе яздеш иштта. Ибн Касир, вуй Ибн Касир, мила ву хаьий, самый величественный. Тафсир дон цо язйина. Ага. Цу чохь дон, открываешь, я не помню, какой сура, аят. Нун, а дӀаяздича Ибн Касир тафсир аьлла. Гур дон. Цу чохь Ибн Касир. Дала деш дон хадис. От Ибн Аббаса. Да, я понял. Тафсир ду баха. Да, аят, хӀу олу цунах. Сура хӀуниг ду хьан аьлла суна? Каро ца деза иза, ду ма баьй Къуръан тӀехь иштта. Хьуна Google лело хаьий? Хаа дера, хаа, хала дац. Цу чохь сура Нун язйо, как описана земля, в каком положении, хадисы, тафсиры, земля квадратная или треугольная, или Нун, тафсир Ибн Касира язйо, гур дон. Ткъа кхин цхьа хӀума хаттар аса ваша. Малх бу дуьненна гондахьа йиш, я дуьненна ду малх гондахьа йиш? Второе. Дуьне ду дуй малх гондахьа йиш? Динчара ара ма вала, ну, ваша, по орбите ца бара. По орбите, орбиташ кхузахь юьйш яц, вообще бусалба динехь орбита бохуш дош мичахь гина? Дуьне дуй, иштта малх лаьтташ бу, цунна гондахьа йиш ду, я дуьне лаьтташ бу, малх. Маршо, цхьа хаттар деллера, эцунна тӀехь чекхвалийта шен, цхьа кхин хӀума обсуждать дайна, я найду, шорта леха еза суран. Аса мин чу чохь дерг нийса тала, Закир Найк балабол ю эр ду яхьа тӀе бо, а дӀаволе. Чохь иштта карда, Закир Найк балабол, жесть ду яш нахана. Дац, нахана бухтан дийр дац, сан тӀе суьгундойчу со нахана бухтан. Бухтан муха да, хьо 100% факт, хьо хӀун бухтан. ХӀинца хезаш вуй, хезаш вуй, ахь соь топ аьлла, соьга лахийча, со ахь цхьа лоьхуш, отвлекать, ахь цхьа жоп ца делча, со волу. Мегаш ду. Ламаз дош карда хьажал хьайна. Иштта балаболаш ла а ца доьхуш, иштта намаз дош дуй хьажал. Инструкция мос хетта ца ваьттина, вообще забран яц. Суна карийна 68-й, 68.1 дон. Аль-Калам, письменная трость, сура. Аят 1-й. Суна ца, иза мила ву, иза Костецкий, нийса боху кхаьрга. Полностью чудовла иза бун чу. Ара а ца хьоьжуш, неӀарехь а ца лаьтташ, форточкехь а ца лаьтташ. Полностью чудолу бунчу болуш, мохь беш. На стрёме ца лаьцна, боху, да? Да, да, кефирш болча. Кефирш болча аралелхаш. Кефирш болча аралелхаш, чулелхаш, аралелхаш. И чудолу тӀехула гӀуй болу шайна. Цхьаьнгге арадахар доцуш. Лос-Анджелес горит синим пламенем. Маршалла, Заза, как раз хьоьга хаттар. Дела маршалла. Дела, иза шайга оцу. Да, да, с воздуха, с двух сторон, представляешь, шин агӀор, этот wildfire их окружил. А чё там, я не пойму, Заза, иштта йогӀу меттиг ю иза. Вот в этом году. Я сейчас расскажу. Это не в этом дело. В общем, этот, они же там чересчур либералы в этой Калифорнии. Не слышно ещё раз. Я говорю, марша вогӀийла, Муса. Да, там, в общем, у них не было в гидрантах воды. Этот их мэр, валя, как его зовут, в общем, главный там в Калифорнии, он выделил деньги на беженцев, которые в шелтерах находятся, и обрубил финансирование на 17 с чем-то миллионов пожарных служб. И у них не было, в гидрантах не было воды, а в океане не могут набирать, потому что был, типа, ураган, и вертолёты не могли брать. И, короче, они там ходили, просто в сумки наливали шведскую воду, видео есть, и тушили из этих сумок эти пожары, как могли. Не было воды. Сейчас, думаю, большой скандал будет, потому что у многих звёзд сгорели дома. У Бен Аффлека сгорел, в общем, у многих кого там сгорело. И эти звёзды так не оставят. Да-да, у многих сгорело. ГӀаскхи спецоперация яц, туьттуран. Не, это дикий огонь. Я тебе скажу честно, этот Лос-Анджелес, он настолько грязный стал. Я там был, ну, мы были в Голливуде, там в ресторане, мне гей говорит, это, говорит, он этот, обслуживает. Это, говорит, мекка для геев. Так и сказал, это мекка for gays. И грязно всё, просто как будто бы ты в Россию приехал. Что они с этим местом сделали, я не знаю. Вот за Лос-Анджелесом везде красиво, а вот именно в Лос-Анджелесе какой-то вообще, ну, я даже не знаю, как это назвать. Лос-Анджелесера хӀокху чохь нах бу-кх, у вас всё нормально? Я просто вам писать не могу, поэтому это переживала за вас. Я не знаю, кто пострадал. Я так понял, пострадали. Я не в Лос-Анджелесе, у меня друзья там, они нормально, они живут подальше. Те, да, потому что в новостях вычислили, там, это вообще кошмар, там всё, да, там машины, эти бедные там районы, животные вышли из лесов, районы сгорели. Да? Бусалба нах хӀун яздо хаьий шуна? Все артисты, что, да, все артисты, которые поддержали Израиль, ихние дома сгорели, бо. Наоборот, сгорели те, кто целый, да? Поддержали Палестину. Это был огонь Господа против проклятых евреев. Да, да, да. У нас тут весело, тут Трамп объявляет, он хочет купить Гренландию, присоединить Канаду и Панамский канал забрать. То есть тут у нас ничего из этого он не сделает. Веселуха. А Гренландия зачем ему? Это же мёртвая земля. Нет, не знаю, зачем. Так, Гренландия, во-первых, даст ему возможность и от льдов освобождать себе ещё Арктики, вот этот северный путь контроль, противоракетная от Китая и от России, Руси. И из-за того, что там тает, вот эти километровый ледник тает, там открывается месторождение урана, редкоземельных элементов, даже, возможно, нефть там. Короче, в общем, иштта полезные ископаемые ю, база ю, северные хӀумаш контролировать деш ю, иштта. Много чего там вкусняшек. Туда уже его сын съездил, пофотографировался с гренландцами, с флагами американцами. Говорит, они очень хотят к нам. Датчане сказали, что они могут дать независимость Гренландии, но присоединять её к США они не дадут. Ну, там, говорит, я, говорит, бабахну всем санкциями. Говорит, Канаде, говорит, я прекращу субсидирование на 200 миллиардов в год, прекращу покупать их молоко, их машины, и там ещё перечислил товары. Это всё не, потому что Трамп вообще, он, кстати, в экономике ни черта не разбирается. 200 миллиардов долларов защищать, я Канада защищать, уж бохуш. ХӀокху, да, канадцаш бан мича ду шаьш 200, от кого он там их защищает? От полярных медведей, что ли? Чуть-чуть, дурак. Ну, мне кажется, у нас будет очень весёлое президентство здесь. Да ничего не будет, он просто болтает, а ни Аляску он ни Гренландию он не получит, ни Панамский канал он не получит, ничего он не получит. Поболтает, и там сацор бу ша, Украине, это тоже у него не получится. 6 месяцев бахнется. То есть он уже срок себе продвинул. То есть после того инаугурации 6 месяцев ожидает он, что Путин свяжется и там соцвет. Он ещё обещал, говорит, если, говорит, когда я приду к власти, и вы заложников Хамас не отпустит, у вас, говорит, ад там разразится. То есть, говорится. Это другое дело. То есть он вполне может на Иран напасть, цундела Россия, вполне может на Иран напасть. Но ему сейчас и Турция план, по Турции план поломать, да, сейчас израильско-турецкая война даже может. Турецкая? Почему? Что случилось? Потому что турки забирают контроль, звук, телефон, микрофон, да, я. Потому что турки забирают, вот, у нас Сирия, её как бы под свой протеже. Протеже Турция хир бу уьш, Под крыло к себе, под крыло. Да, да, под крыло, а поскольку Израиль снова ещё больше и Голанские ресурсы территории забрал, уьш обратно хьайоккху гӀертар ву Эрдоган, скорее всего. Плюс ещё и Манбиджир уьш. Туркша, вине, курдша ара йоккхур ву уьш. Курдша тӀаккха жуьгтиша, американцаш бу цигахь, цара специально царна гӀо дийр ду, чтобы Эрдогана отвлекать на это, чтобы он про Голан и Израиль не думал. Да, и что тот будет ответную партию играть. Мы ещё можем дождаться. И это, кстати, облегчит положение Ирану, и, возможно же, даже Турция и Иран начнут более близкие контакты. То есть, иштта цхьа къурбан хила мегаш бу цигахь именно Трамп дебил тӀехула. Поскольку он полностью произраильский, он полностью выполнит все хотелки, все требования Нетаньяху. Тут ты прав. Но знаешь, я слышал, здесь в Америке было у него, ну, не интервью, то есть после интервью записывали, когда он про Нетаньяху говорил, Трамп говорит: «Да я ему там это сделал, то там, на все уступки пошёл, он такой козёл», и на, короче, FM его. Понял, да? Что такое FM? Да, да. Так что такая запись есть. Ну, я пока не вижу ничего, что главный человек, который дал на его деньги, на предвыборную кампанию деньги, это сейчас Илон Маск. Он дал 250 миллионов долларов на кампанию, чтобы предвыборную кампанию этого самого Трампа. То есть Трамп обязан Маску. Что там Маск будет делать по Израилю, я не знаю. Что он будет сам. Маск, да, запишут здесь. Бали, Вялова, Маск везде лезет со своим носом, говорит. Нет, это кампания против него, ничего он нигде не лезет. Короче, это как бы Маску систем, и система сейчас начала, короче, из-за его, пытаясь его, короче, очернить. придумала, да, дискредитировать деш, разгонять деш волна, система. Вот именно левацкая система. Осиное гнездо, да? Сегодня вышло тут искусственный интеллект, Крокс, можете скачать на iOS, очень интересный тоже. Ну, этого Илона Маска, у него самые мощные, большие мощности по искусственному интеллекту. Так что так, к слову. Чисто иллюстрировать деш. Вот сегодня ю со целый американский блогер ву, YouTube чу. Шен твитте ответить дина Маско бохуш, ха-ха бохуш, короче, лжец этот Маск, къамел деш ву, и хьагойтуш ву. Я его назвал в своём твите самым большим лжецом, бах. И он вот так цунна ответ гойтуш ву Маски, короче. Вукхо иштта сам ты лжец, цхьа хӀума яздина. ТӀаккха ша эла бах цунна, объясни, почему я лжец. То есть шена цхьа а бахьана а ца доцуш, шена лжец ву аьлла цо бохуш ву. При этом, короче, забыл, что сам его назвал лжецом точно так же, без всякого, то есть цхьа а объяснение ца луш, хӀунда ву и лжец, но от него требует, чтобы он лжец. То есть система сейчас полоскать еш ву, и, короче, система чувствует, большой этот пушистый зверь ему подкрадывается. Маск каглур вац, у него 400 миллиардов, он хозяин практически космической программы национального, так как бы сокровище США в этом смысле. То есть и цунна хӀума далур дац. А цундела, короче, сейчас система пытается его полностью это дискредитировать, сорваться, беца хӀума луш бу уьш, короче. В общем, сейчас будет интересное столкновение. Илон Маск, Трамп против левацкого вот этого соросовского движения, бюрократов, короче, казнокрадов и прочего вот этой швали. Вовшах йоккха, короче, бэтл хир ю. Там не до Украины, там не до Израиля, там вот сейчас мы увидим этот титанический бэтл, хила нагахь, если договорятся. Кстати, параллельно с этим, там же, Трамп же этого один официально показывал, с ним выступал, 100 миллиардов вкладывает один, как их называть, с узкими глазами, один из них, японец, валя, и кто он там, не знаю. Он обещал 100 миллиардов сейчас вложить в экономику. Сегодня тоже презентовал одного араба с Дубая. Ну, такой араб, достойно выглядящий, достойно разговаривающий, это очень умный, видимо, человек. В это 20 миллиардов вкладывает. То есть он показывает, что он приглашает этих разных бизнесменов, они каждый, там, этот 100, тот 20, тот еще сколько-то. Кто, Маск? Типа, что показывает? Вот, нет, Трамп говорит, видите, Трамп, вот я пришел, и только потому, что я пришел, на инвестиции идут сюда, в Америку, они только из-за меня сюда приходят и деньги вкладывают на нашу страну. Да, да, иштта. Хьовсур ду вай, всё-таки Маск хозяйственник ву. Но он противостоит просто-таки чудовищной, коррумпированной и грязной, никакими методами не решаться системе противостоит просто. Мы щас. Слушай, он же свой X отстоял, правильно? Потому что там этот, по регулированию. Он перестал якобы регулировать, дал свободу слова. И вроде бы отстоял, да, свою систему. И сейчас Цукерберг тоже выступал, говорит, вот, Байден ушел, и мы меняем свою политику, теперь мы не будем блокировать. Раньше нас якобы Байден зажимал, а теперь вот нас никто не зажимает, и будет свобода слова. То есть все начали там по-другому говорить. Этим мне не нравится, эта страна, все меняется через 4 года полностью. То и да, рассказывать долго, которые вот это все контролировали и цензурировали все это. Я как читала. Там и русские ушки найдутся наверняка. То есть, ну, увидим, короче. Я пока не уверен в победе Маска, но, короче, титанаш бу вовшах тасбелла. Это мощнейшие вот эти силы. Скоро схлестнутся, увидим. Честно, ты как думаешь про Телеграм? К России к нему отношение имеет, я имею в виду, потому что, насколько я читал, якобы этот Усманов был один из спонсоров этого Телеграма, потому что только недавно вышел на прибыльность. И вот, неужели он не с Россией, не, в общем, Я читал, Я читал, что этот Дуров как бы Telegram раскрутить, но ему инвесторов, инвестиций не хватило, система слишком, да, разрослась, и он поехал в Москву, его снабдили баблом, и, короче, то есть, в общем-то, и разные инвесторш бу бохуш, короче, за этим кадром. Хезна суна. И он их уже, французчин, заложил недавно. Кто, Да, Алишер Усманов у него был. Усманов Алишер был у него спонсором, это друг Путина. В России большие деньги контролируются ФСБ. Мы все это знаем. Без ихнего контроля, без ихнего согласия никакие большие деньги в Русне никуда не вкладываются, тем более в иностранную систему. А? Честно, тут очень опасный телеграмчик зашёл. А, Телеграм чем-то отличается? И чё? Нечётным количеством камнями сейчас закидает здесь всех. Да не, что там, да. Пока что искусственного интеллекта, который всех слушает, это слишком накладно. Это не скоро. Смотри, у него имя какое. Ликвидатор ДРМ. И у него на этом, на аватаре пастор кафиров и муртадов. Пастор кафиров. ДРМ был, походу, демократическое что-то там. Дирмам, да, сокращённо. Я поэтому боюсь, сейчас вот камнями начнут пулять нечётным количеством. Тесла, а нийса подметить дира, Трамп вац и Болтон ва вой хьалха дӀадаллалчу хенахь цуьнга ла ма догӀура, дукха балтахь дора цо. ХӀинца 24 сахьтехь тӀом дӀабоккхур бу аьлла шена иза. Адамаш а гулйина, хӀинца цхьа ахча дезар ду, да. Хьол. Маршо, сол, хьол, хьо, иштта Ӏилма ма дара хьоьга, и нийса муха ала деза? Муртад, муртад ала деза или муртад? Шега цхьаъ юкъа догӀун, муртад, муртад, дац. Шен луъучух шен мала ара олуш доккху. Цара гулйина церан дешнаш дац, уьш ду, уьш цара юкъа догӀуш. ХӀинца мукъа вайтина хӀора 100 шарахь хӀара воуьйту, юха хӀара воуьйту бохуш. Хуьйцуш ма дай. ХӀинца шуна ган ца гина, эцо, телевизор чохь или интернет чохь, и Къуръан яздина цигахь охьадиллина долу. ТӀаккха и дукха хан ма яьлла, дукха цхьа 200 шо хьалха охьадаьлла. Юха цигахь цхьа знакаш ю-кх хуьлуш бухахь, массарна а евза-кх уьш. Иштта йоцуш ма дай. ТӀаккха дон до ультрафиолетовый тӀеяьллина гайтанчунах хийцина ма дай цигахь иза дуй. Йо, вайн муха дара, ма дара аьлча. Вайн бусалба дин довза а леш, Ӏарбо бу бохуш хезча, хьалха ма дара хьан дуьйцуш дара-кх уьш, боьха нах бу бохуш, боьха лелаш нах бу бохуш, дуьйцуш дара-кх хьалха. Массо нах гӀаркхи почти нохчочохь иштта, уггар боьха тигари чу, боьха тигари буй уьш. Тахана-м цара гойтуш ду шайн дерриге. ХӀинца тахана и интернет чохь и гуш доллушехь, хӀинца суна хуучу хенахь, иштта интернет чу яцара бакъдерг аьлча, ма дара аьлча. И нах хӀинца цига дӀаоьхуш хилча, хӀинца ас ца олу, Делахь, ма гӀара шу, хьажийца, ша дерг эрна ду шуна, дӀасаьлча, со Нохчийчоь мостагӀа хир волуш ву со, шайн диканиг деш долуш цара. Цара шаьш юкъа догӀуш, придумать деш хӀумаш ду-кх уьш. Абсолютно дац-кх иштта. Ас селхана томар шуьга аьлча, цхьамма элира соьга, посланник, Расулуллах боху мила ву? Эр дара ас шуьга, просто Расулуллах и дош хьанах олуш ду, валон доцург дӀакхайкхаден, хӀума дӀаала аьлла, дӀахӀоттийна волу стагах олуш ду иза, ле цара ву бохуш волу пайхамарах олуш ду Расулуллах. По поводу Трампа, со, и в тот раз, короче, на отличие ю, всего сейчас с ним и Москва, и у. А он уже не болтун. Потому что это человек, короче, дело в этом. То есть если он действительно, у Трампа покушение, то есть его разозлили вот этим покушением, то есть тут и та ситуация, в этот раз другая ситуация. Да, насчет Гренландии, насчет там канала, насчет всего этого, это Канады, болтовня останется, это понятное дело. Но вот во всех других делах будет вот это титаническое столкновение, если этот самый Трамп не даст заднюю. То есть как только он станет президентом, если он кинет этого Маска и не пойдет на его реформы, там, чистку эту, так уже это будет действительно это повторение всего лишь того же срока, что было, но плюс еще, возможно, война с Ираном там или что-то такое, Израиля, Турции. Либо он даст действительно полностью Маскина рычаги дӀалур цо, так, короче, дӀадолалур ду. Тесла, нападение, суна иза убеждать ца волур ву аьлла ца хета сайна. Делахь олу ас. И ловзар даре, игра даре, дой, и нападение хьарам цунна тӀекхетта хир яре, Турция вийнарг санна вийна хир вара. И ас цуьнан цхьа масал далош сан ма олу. Вай Нохчийчохь дуьххьалера тӀом дӀабирзинчу хенахь цхьа чӀогӀа афери хӀоьттина, массо а меттахваьллера. ХӀинца ас буьйцу кӀентий бац уьш лаккхара, лаккхара даржа бара уьш. Ас элира, вайна юкъа чу бохур бу уьш, да, са велира уьш, иза кхинаг, ас цӀеш ца йоху церан, бийлабелира уьш. Ас элира, бохур бу, Феда юха хьавогӀур ву вайна. А, вогӀур вац, вогӀур вац, бохура цара. ТӀаккха дика хьуна иштта хета, суна иштта хета аьлла, со Ӏаддина, ӀадӀайнера. Юха ас ма-аллара, со аравала визара, эцу хенахь Масхадов вара, эцу гӀали тӀехь муфти и вара, и Ахьмад. Всё, со чуьра аравелира, кхано араваьлла, хан яьлча, шо даьлча дара ца хаьа суна. Ши шо даьлча дара ца хаьа суна, тӀом бера кхечахь, юха бехкара уьш чу, цхьа бахьана хӀоттийна. Ас и хӀунда боху, и ловзарш ду, уьш дац адамаш ду, внимание отводить деш, и цига ван гӀерташ вара, юха судить бан гӀерташ бара уьш, массо а вара. Цуьнан лерг тӀе просто хьакхийна, цуьнан тоха гӀерташ вацара важа. И спектакль яра вайн нахана хӀоттийна йолу дац иштта. ТӀаккха царна шайн церан хууш хила хир ду-кх, муха дан деза. Цара иштта дина дара аьлла хеташ ву-кх со, ца хаьа суна ма-дарра. И спектакль разыграть йи аьлла тӀаккха, цхьа кӀант веана-кх цара. Хьалхе дуьйна шен болх беш бу и кӀентий спектакльш хӀиттош, дуй вайн? Здесь есть одна, скажем так, заковыка с этим. И покушение фальшивые елахь, ФБР ма ю цигахь расследовать деш. А ФБР в данный момент демократаш кера ю. То есть Ӏедал церан кера ду, президент церан вег ву. То есть цара и фальшивые покушения яц, гучуяккхар яр. Я думаю, что покушение было реальным, и действительно, и ца йича, и дӀа ца ваьхча, им светит большой, очень, очень большой проблема. Короче. Они там проворовались, это Камала Харрис потратила на выборы, то есть на предвыборную кампанию Камалы Харрис потратили 2 миллиарда 300 миллионов рублей. И тут ты каких рублей? Долларов. 2 миллиарда 300 миллионов долларов. То есть это были не ее деньги. Да, это были не ее деньги, это государственный фонд, что так, ура лель, ДН, что. То есть им светит, им во что бы то ни стало надо было этого Трампа как-то куда-то его вина, удина, короче. Ну, я думаю, что это ихняя работа, это покушение. После того, как она потратилась, еще тут программы были, смеялись, им не хватало. То есть они еще хотели денег, говорили, типа, ну, короче, на какие-то проекты у них еще не хватало. Это раз, да? Во время предвыборной гонки. Система, ихняя система совсем сгнила, поэтому она даже не знает, эффективно не может даже вот это убрать своего этого. До того она сгнила. Вон Кеннеди вот пристрелили, а тут у них, короче, это случился вот этот такой. До того и система, она стала тупой, гнилой, сгнившей, коррумпированной, непонятной, неэффективной даже в защите собственного. Я тебе так скажу, это сама Камала, как американцу, которую я знаю, они ее характеризовали, что она вообще в политику прошла через одно место. Сам можешь догадаться, какое это место. Вот такой слушок здесь ходит. И раз и правда он, неправда, я не знаю. Кстати. Но слух такой по всей Америке идет, ну, ты понимаешь, нету как бы дыма без огня. Они ее не уважали. Это раз. Во-вторых, после того, как Трамп стал президентом, все пришли к нему на поклон. Он сам в этом заявлял, что в первый срок все в оппозиции были, а во второй срок все CEO, все богатые люди, все к нему уже побывали у него в гостях, там они пообсуждали чего-то. То есть все к нему пришли и его признали. В этот раз он признанный президент, и народ его признал, и popular vote у него, ну, то есть это большинство народа, и как там, collegiate, по-моему, vote у него. Он выиграл, еще у него еще люди, большинство за него проголосовали. То есть он везде сейчас. У него все рычаги есть, чтобы что-то делать. Просто все. Кстати, в Канаде зеркально повторяется ситуация. То есть и Трюдо в отставку подает, они загубили канадскую экономику, понавезли индусов обманом, цхьа институт, университет доьшуш бу бохуш, буьтуш, индусаш хьабахкош, уьш санахь, Макдональдс, ши везде болх по курьерам дӀабоьлхуш, новую партию, они числятся где-то в подвалах, зарегистрированных университетах, 5 миллионов их навезли, представьте, 25-миллионную Канаду навезли 5 миллионов индусов. В Канаде профицит этого бюджета, никогда такого не было, 50 миллионов канадских, миллиардов канадских долларов. То есть этот Трюдо вообще, он не знает, что делать, и все. Оппозиция, вот эти правые канадские, короче, они все приходят к власти сейчас, короче. И там-то у них свой вот есть вот этот главный этот, я его мог бы показать. Ты абсолютно прав. Они не только он не сам ушел. Он не сам ушел, его должны были выгнать сейчас. Он не сам ушел, он просто опередил. Его чуть бы не выгнали оттуда, он просто опередил, он не сам ушел. У него полный там хаос. Ты правильно сказал. Он задолбал уже. Он этот и министр финансов, и за вот и бехкер, на нее все повесили. А на самом деле Трюдо дурак, я царю потомственный, блин, премьер-министр. Да, могу премьер-министр. Чтение, бах. И так залпом весь Коран прочел. Иза 11-чо ца еллара шен цхьа вина ву цигахь бара цо, цигахь вина волуш, Ӏаш волуш, цхьа вара да, дуьйна да бохуш, цхьа хӀумаш хезара суна цо олуш. Цхьа гелганаш доьшуш бу бара цо цигахь, там, дешан бу я доьшуш бу цигахь. Через них интересуюсь, цара хьадийча бохуш. Суна цо цхьа вара да хезча, багара цхьа иштта цхьа хӀума хезара суна. Вай дӀабигчара хӀу те аьлла, цецвалира суна цо аьлча. Не, Ӏилма ду боху цо вара дайшка хьадогӀуш. Оцу Ӏарбошна. ХӀокхунна еша Ӏамийна елара цара, Ӏилма дитина. ХӀинца шайн бизнес ма хӀоттийна цара цу хенахь дуьйна дӀа. ХӀинца адам ца кхета, цкъа кхетар ду моьттуш вац, вайна хуур дац, кхеччи ша нагахь санна вай деллачу йо, хӀокху дуьнен тӀехь болчаьрца ваьззе дуьйцург олург хезаш хилча-м хуур ду вайна, вуьшта-м хуур дац, хӀинца ца кхета. Церан тигареш лелош дерг дац, оццул осал ахчанаш тӀекхуьйсуш вовшах вай дӀакхоьхьуш, дӀакхехь долу, дӀакхоьхьур долу ахчанаш ма ду уьш. Иштта сакъоьруш ма къуьйсуш дуй. Со жима волчу хенахь хезира суна, бакъ ма догӀу, уггар боьха лелаш болу тигаре дац иштта, и Ӏарблой бу аьлла. Суна цхьа а элп хӀума хаале ду шуна. Уггар боьха лелаш болу дуьнен тӀехь тигаре Ӏарблой бу аьлла хезира суна. Юха кхана цхьа хан яьлча хенахь, дешо бехкам белла. Юха кхана цхьа хан яьлча хенахь, вай цӀанбира уьш вайна юкъахь. Ну, хӀинца шаьш юха нахала бойла уьш, интернет ю ма юкъа яьлла дуй. Тем хуже для нас, дукха, что мы оццул боьха нахана тӀаьхьа а зедина, хьа а эцна, тӀаьхьа а бевлла, бегаем. То есть мы ещё хуже себя поставили. Мне кажется, проблема не в арабах, а у нас самих. Да, проблема у нас самих. Ну, ты знаешь, Тесла, вот они же там живут, они не соприкасаются с другими народами, им какая разница, им наплевать, как их ассоциируют, а мне, если, например, во всем мире... Вайн тӀаьхьа а бевлла, дехар деш, хӀара дин лелае бохуш. Это мы сами делаем. Так что нам Если во всем мире кого-то убивают, по телевизору показывают, там убили, там машина наехала, там взорвали, и все кричат: «Аллаху Акбар». Вот все кричат, там все преступление совершают, и это кричат. А потом цивилизованные люди на нас смотрят такие, на это, если и когда был мусульманин, я бы не хотел бы, вот я же понимаю, что тень на меня ложилась. Ты говоришь, что мусульманин, а в любом случае на тебя ложится, если ты в мире где-то там путешествуешь или с кем-то общаешься. А если ты дома, ты ни с кем не общаешься, ничего не путешествуешь. Поэтому тебе без разницы, на тебя эта тень не ложится. Им нормально. И они, ну, не чувствуют этого. Им это нравится. Вот не обвинять всё-таки арабов, мне кажется, не статься, и мы себя неэффективный метод — это противодействие этому. Дальше вай бехк будет, что мы с этим бегаем. Это, они не бегают за нами и Коран своим насильно. Наши сами, а чу буьйцу вайн ден хьежуш, нен хьежуш, бешуш, ма бараьбаш ма баций, местный шушер ма ю. Вон воронца. А? Вон вар бах цхьа Ӏарбо кху чу чу вен, ден дечу, нен дечу. Да, иштта цхьа Къурайш цӀенах беши, Суьйли, Умки, цхьа, ну, много кого заинтересован, чтобы мы по этому дин катались, и они, да, но в любом случае, хӀу олу цунах, вай бу приёмник, вай ду, надо выключить эту станцию, перенастроить, чтобы другой принимался. Местный FM, тут и долгие штуки, с этих коротких волн. Ты знаешь, вот вчера парень показывал вот это вот старое одно видео, когда чеченцы там сидели, ты же видел, да, там, вот, там что-то один такой, ну, в общем, глумился над этим, издевался над богословом. Старое видео в Чечне. Так у меня в то время, когда я был маленький, у моего отца камера была, и он это все потом оцифровали, вот эти вот, то, что он в то время снимал. У меня есть концерты Махмуда Самбаева, так он там без майки выступает. То есть у меня это все есть, как люди собирались. Ни одного, он даже как на площади Ленина народ собирался, там нету никого в хиджабе, там никого бород нету. То есть это только 30 лет назад было. Это вот-вот, недавно все происходило. Не 100 лет, не 200. И сравнить вот то, что было 30 лет назад, когда ты говоришь, мы глупые, тот ислам, который у них был, ну, он же совершенно другой. Они там сидели, пили, у них там и спиртное стояло, и на балалайке играли, и музыку пели, и там чего только не было. Это как бы совершенно светские люди. Но сейчас же вообще не так. И это за 30 лет поменялось. Ну, наверное, какое-то воздействие 100% на них происходило, потому что, ну, оно же не могло так поменяться без воздействия. Это 100% воздействие. Оно само по себе естественным образом туда бы не пришло. Нийса боху, нийса боху. Если хочешь, могу тебе включить чуть-чуть эти эпизоды, то у меня, как этот Самбаев танцует, он без майки, то есть, ну, понимаешь, эти костюмы всякие там у него разные. Я, видимо, маленький тоже был на концерте. Сейчас иди там, выступи так. Чего они ему скажут? Видел, и что, Гиннес, никто не, я не думаю, что кто-то возражает в этом здесь. Вот те свои проблемы. У меня такой вопрос. Это так все изменилось, а это обратно может измениться? Скажи мне. Туда-то оно все поменялось, в ту сторону. А это обратно оно может поменяться? А если может, сколько это лет нужно? Я вот этом как раз-таки очень сильно сомневаюсь, что, если, например, зударшка хиджаб тӀейохийта атта ду. То есть мы в том смысле вот религиозно. А вот снять их с них это уже коммунисташ, короче, красноармеецаш, тӀаьхьа Советский Союз и насильно дина цари. То есть надевалось оно не насильно, но в обратную сторону не работает. И санна иду и, короче, ца. Радикализоваться легко, а вот выйти оттуда это, ну да, это мои родственники, вот недавно я поздравлял с Новым годом, которые в Грозном, улетели в Саудовскую Аравию, человек пять. Все нормальные люди, но я не могу сказать, что какие-то они не эти, мол, верующие, но когда я с ними общался, они обычно простые люди. Всё равно все там сейчас улетели. Человек пять, по-моему, пятеро улетело. Или шестеро. Все взяли, под Новый год улетели туда. Какой-то сидят там, учат арабский. Я ей звонил на WhatsApp видео, учат там, сидит уже взрослый человек. Думаю, ну, если нравится, учи, пожалуйста, что я могу сказать. Тренд, я имею в виду, очень сильный. Ты сказал правильно, надеть легко, а снять трудно. Как бы с психологией связано. Ну, вот туда упасть туда очень легко, а вот выйти. До, вай цӀахь дӀа ца доладелле, цхьа краскаш дечу, цхьа игрушечный, цхьа хӀуманна чу лерина ца хаьа суна, цхьа тоьпаш йолу данг, тӀе хӀума йо, йолакх тилла, вар де, важа де бохуш. Иштта дӀадоладелла моьтту суна вай цӀахь и хӀума. Со эцу хенахь цӀахь вац, но суна гина моьтту со YouTube чохь цхьамма. Да, как только уже критическое число вот это входит в этих хиджабах, всё, и автоматически это как мода сама уже нечто само собой разумеющее рассматривать. То есть и понятие о моде тоже подстраивается под это. Тесла, и теперь обратно пошёл. Оно сейчас остановилось в изменениях или оно ещё всё продолжает изменяться в эту сторону? Я думаю, у ислама не бывает дна, то есть он постоянно, вот, талибаш бац, они постоянно куда-то падают, то есть разговаривать запретили теперь. То есть сначала там университете доьшуш запретили, потом в школе доьшуш запретили, потом на улицу выходить без этого махрама запретили, теперь разговаривать запретили. То есть они будут каждый раз придумывать новые какие-то ограничения. Если у этого естественный конец, не знаю. Я просто когда слушал, вот тут, когда с ним спорят, и раньше я что-то поспаривал. И так надоели эти споры, мне уже наплевать, что они там думают, но думать вы при своём мнении, я при своём мнении. Уже даже нету желания что-либо одно и то же говорить. Потому что ответы, которые я слышу, они не соответствуют вопросу. И что об этом спорить, вообще не понимаю. То есть, как ты своё, он своё, всё. Отсутствие противодействия и привело к этому нашему печальному состоянию. То есть и противодействие обязательно, и ещё. Без этого никак. Скучно, не скучно, но надо. Но если это противодействие было со стороны власти, то, наверное, там, кто живёт, он не мог этому противодействовать. Это невозможно. Власти не могут разоблачать ислам. Пока что искусственно власть преградила. Она признана за религию. Несмотря на то, что это экстремистская идеология, она признана как за религию. Так, власти не могут автоматически ничего против этого. Пока что матрица разрушится, ещё ничего не могут. Власти могут с последствиями бороться. То есть вот религию накачать, выплюнуть, вот цхьа будулак новую, цхьанний корта баккха, цхьа машен тӀе туху, короче. Цо и шен хӀума до, и власть бегает, и с этим борется, с последствиями. Вот и ждёт, когда пока вот эта система снова, короче, накопит, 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 пурт, а следующего будулака, это, убийцу или ИГИЛ какой-то выплюнет. То есть и идеологию бебу из бог цабо, потому что она религия мира и добра, признательна преподавать деш в школах, короче, статус религии является. Но вот их самая большая ошибка Европы была, что они ислам признали религией. Хотя это просто военная пропагандистская, не знаю, вещь, да, пропагандистская идеология завоевания христианского там и другого миров. Это даже не религия. Они расплачиваются за свою ошибку. Тесла, хӀинца маршо ду шу, хӀинца цхьамма элира кху чохь ду, краскаш деш, меште краскаш деш, цхьа ролик шу цигахь, старый начале 2000-х годаш ду кхуш. Зудабераш дохуш хенахь цаьрга шайн коьрта хӀума тилла бохуш, йолах тилла бохуш, цу тӀе дӀадоладелира юха, юха шолгӀа церан этап балхахь беш бу зударий, балхахь болу зударий, йолахаш ца леладахь, балхара дӀадохур ду, зарплата лур дац бохуш, и кхерамаш тийсар. Ну, насильно юкъа цигахь ша йо, условно, просто хаза дийца дуьйцуш, тӀелоцуш ма дац, и цхьаммо насильно бан и нахе, и дила дойтуш дац. А и дийча, и цхьаммо лоцур доцу де. ТӀаккха духарш тӀедогӀутар фарз уже, йолах тӀера хьуна хаа ма хаьа, вай къам юкъахь цхьаммо юкъадаьлча, цхьа сов болуш Ӏедал ма ду вай, цхьа граница йолуш, цхьанхьа цхьа хӀума ала, цунах 20 раз сов вала гӀерташ, цхьа чӀогӀа хила гӀерташ, иштта хӀумаш леладо вай нах. И йолах тила аьлла дара, и йолах тӀе дӀаделира, хиджабаш тӀеделира, и юха хиджаб, юха юьхьанаш дӀакъовлабелира, юха юьхьанаш дӀасаьлла къуьйлуш бохуш. Цу Ӏедало ша юкъе доккхий, юха шу Ӏарбош тила хӀунда делла бохуш. Юха божаршка по пятницам духар тӀе духар ду аша, вай бусулбанех духар леладер ду аша, хӀара кӀирнах цхьа хаза мукъана аьлла, рузбан дийнахь. И тӀедогӀу буьйбур, тӀаккха къаркъа молуш верг, цизерг олуш верг, царна уггар ца дезаш хӀума дара, тӀаккха шайн сакъоьруш болчарна шаьш муха лелар ду, лицемерить деш бохуш. И духар тӀе а доьгӀна, цизерг олуш верг гича, цунна и балхара дӀавохуш, масийтта случай яра, балха тӀе уьш дӀабохуш. Юха цизерг йитан или къаркъа дитан меттигаш гучуйоьлча дуй, уже тӀе духар а доьгӀна, шен нормально дӀавоьдуш волу стаг, хьо маьждиге хӀунда ца вогӀу олий, цунна уже хьехамаш до, тӀаккха и маьждиге дӀавохучу, юха важа жим-жим шен салафизм тӀе а воьду, тӀаккха хьо маьждиге веача, ахьа ламаз иштта хӀунда до, ахьа ког иштта хӀунда буьллу, ахьа куьйгаш иштта хӀунда ой, хӀокху вай муфтиято санна хӀунда ца до ахьа ламаз, кхетий хьо? Шаьш юкъе доху цара и мел долу хӀума условия а йой, юха вай нах и леладан буьйлабелча юха царна дуьхьал болх бо тӀаккха, аша иштта хӀунда до и бохуш. И шайн дуьхьал доху царна шаьш мел деш долу хӀума. Да, да, хорошее описание. Принцип постепенного. Сейчас закидывают её какой-то, ну, а потом снимает урожай. Потом говорят, что это типа народ требует. Сверху ешь изменения, ничего. Это без сомнения. Власть, как овец, разводит людей. И мод яц, и мод чӀогӀа лелаш хилла вай наха дац, ден тӀехь и хиъна суна дуй чӀогӀа. Хьалха цхьа казачок мач эцира ас, как раз ши пара сайна, сан накъостина, цхьа тӀехь бик яц дара, цуьнан корта болуш. Хьалха эчиг дара, что тӀе агӀон тӀехь и цхьа цуьнан корта болуш. А турецкий цхьа футболкаш яра, уьш массара а эцара. Турецкий цхьа хачаш яра, цхьа разноцветный яра уьш дон. Уьш массара а эцара. А хӀинца мажош дац, уьш массара а лелайо. Ткъа цхьаъ накъостиг боху ас, сайн вевзаш волу дера. Маж лелош ма вацара, хӀинца маж ма лелайо дац, цо олу соьга. Сунна дац хӀара олий. Сунна ду, иштта аьлла ду, но хьуна дуьйзи дац боху ас, ислам, ийман боху хӀун ду хаьий хьуна аьлча, И хӀун ду ца хаьара цунна, ну, маж яра цуьнан, нехан санна йоккха. Иштта адамаш хилла-кх вай дона, и чӀогӀа лелош хилла-кх вай, мода бохуш дац, по моде дӀалелаш бу уьш, ну, хаа ца хаьа дуй, дукха. Цхьа хӀума эр дара ас, цхьа мода хьахийна де хьалха цхьацца оьшуш дагадогӀу суна, цхьацца афоризмаш, хӀумаш, изреченеш, уьш Ӏамочийн, это язина. Мода создана для тех, кто не умеет одеваться, аьлла дуй. Иштта и дагадогӀу суна. До, со жима стаг волчу нахьа, и ас ма аллара, и Кушлойла вазарх эцна, Казачок Мача эцна, цхьа Россия нисвелла, цхьа Россия нисвеллачу нахьа, дуьхьал йогӀуш, иштта йоӀ яра-кх, цхьа жима молодой яра-кх. ТӀаккха цуьнан иштта тӀех ца волийна, тӀе дуьхьал йогӀуш со дӀавоьдуш. Ас са ца соцуш, дуьйцуш хаза дацахь, ах, какая ты красивая, аьлла, дӀавахара со, кхин хӀумма а ца олуш, кхин ца, всё, я ушёл. ТӀаккха где-то метров 10 цунна тӀаьхьа волуш сан накъост ву. ТӀаккха цуьнан муха далахь, даже церан дов долуш ца гина, дов даьлла-кх цаьршинна. Ну, суна хӀума хаа ца хаьа. Абсолютно суна хӀума хезна дац, со иштта волавелла кхидӀа дӀавахана. Юха цхьа хан яьлча нахьа, дукха нах бара цигахь вай Нохчийчуьра, дац и хууш, дуй. Цхьа дукха дов даьлла, хьо хӀун до вала, и, оказывается, марехь хилла, тӀаккха юха ас бохамаш дийцина боху, ас цуьнга и бай аьлла ма дац, какая ты красивая, аьлла, дӀавахана со. Наоборот, цунна хазахетта деш дара. Сеца вац со даже цхьана секундехь, просто сайн вуха ца вохуш, шаг тӀера дӀавахана. ХӀун даккха лата деза, короче, къаьхьа дан деза аьлла, юха вай къаьхьа, вай ас хӀума аьлла ма дац аьлча, ца воьду со ада. Латаран суна эцу хенахь хаа ма хаьа, сайчул спортзал чу зарядкаш лело. Дика ду делахь аьлла. Тхоьшинга машен луш ю, шестёрка. Цхьаъ хьавогӀур ву, важа вуьсур ву аьлла дуй. Юха тӀаккха и накъост цхьа спортивка йохор, ас со и турецкий и хечи йоху, казачок и мач йоху. И накъост мачка хьеша. Ахри доггал хийца лопцин. У нас так не делается, надо старше. Оха ма бу бааз бег старше ша дерриге. Уже цо оьгӀазвахийтина со. Уже цо зудчо ас хӀума аьлла дацара. Ас оццул хӀума цала баьхчи къар ца луш, чугӀерча вара тӀаккха. Ахри латваха веза аьлча, дика ду делахь аьлла. Уже реза хилла со ахри дац. Йо, и бечина, и олу цо. Ас бо старшичара царна массаза къастадина хьавеана вац, хьо метта ма бу, ша биги дукха бара уьш. Юха эццахь оьгӀазвоьду, тӀаккха туьйчу хаза дацахь жимма гӀа био бага туху, зудчуьнга иза ю цигахь. Суна цуьнан зуда ю ца хаьара, молодой яра. Юха ас хьуна гума аьлла дацара олу ас. Юха кхано дӀакъасталокх дона. Цуьнан цхьа терхетта хилла-кх со, суна тӀаьхьа вогӀуш волу цо аьлла хилла. Вукхо аьлла дац соьга, ша аьллера аьлла цуьнга. Цхьа, эцу мача цхьа иштта кӀелхьарваьккхира-кх со дац. Цхьа маьӀӀарг вон. Может, суна етта там бара цо хьанна вогӀур дара. Спортивный майка йо, къаьде дон, форма йо хьавеана вара дон. Кеггур ваьлла. Ну, эцу мача кӀелхьарваьккхира аьлла хеташ ву-кх со цхьа. Тесла, суна ма дарра вай нах хиъча дац, иштта хаа доладелча хиъча дуй, шаьш юхабор бара аьлла хета суна местера. Сайна хетарг бакъ, суна иштта хета. Массеран мнение, цуьнан коьрта чу валалур вац со, хӀунда аьлча и 90-х годехь дан ма дацара и хӀума. Дан, шуна хаьа, дан ма дацара иштта и хӀума абсолютно. Суна дагадогӀу, со сан накъост волчохь волчу нах, церан да воккха стаг вара, и ламаз деш ву, тхойша охьа хабар дуьйцуш ву. Даже цо ца олу тхаьшшинга хӀума дуьххьара хилла дац. И ши цхьана ламаз деш ву, тхойша тхаьшшинна. Иштта хила дезаш санна дара-кх, цо хӀинца воккха, цо деш ду иза, но тхойша ни при чём воцуш санна дара-кх цигахь дерг. Иштта шуна гина хир ду-кх иштта хӀумнаш. ТӀаккха вайн 90-е вай хӀунда олу массарна общий иштта хаийта олу. Абсолютно дацара, для 91-го дацара. И кхано, и нах чубахка а болбелча, тӀом дӀа а болбелча, и Фатхьи ва волавелча, дӀадоладелира-кх шун, шуьгахь ю ролик гойтуш. Иштта дӀадоладелира и бакъал, хаа ца хаа цхьа а хӀума. И Делах тешаш ду вай, тешша ду вай, цундела иза тӀаьхьа вайн болх бира цара, дуй, вай Делах тешаш дела. Делах хӀинца эхь ма дарий хӀинца, вай Ӏедал, вай Ӏадаташ бохуш дуьйцуш ма дара цара, Дела дӀатотту, Делан накъост бохуш, иштта нах юхабехара цо, иза тӀаккха вай дуй хууш дуй, иштта дӀадолу дела аьлла хета суна. Цо тӀехула лелош дара вай чӀогӀа, ца хаарах тера. И вайн ца хаьа хаьа, вай тӀехула лела дуй хууш, чу дера кхуьнан. Солт, в этом-то и болезнь, в этом-то и проблема, что попасть легко, а вырваться тяжело. И ду цигахь, короче, вот. Вот этот вот, я, в этот радикализм упасть легко, а вот вырваться уже трудновато уже. Момент, когда это происходит, и есть он, самое эффективное, и соцсети — это момент, когда это произошло, происходит. А мы, хӀо дин чуьра араваьлла эр ду, хӀо ислам дин дуьхьал ваьлла эр ду бохуш, таппар по углам цо яхь хойшин и наблюдали, как они это в голову вкладывали, перепрограммировали целый народ. Тесла, малар, яман чу вош. БӀаьрса доцург шерши муха галваьлла яман чу вош бан вужно хьалаваьлла вац. Ну, я, Фатхи цӀа гина ас хьалха элира. Вуьйцуш хезаш вара суна, иза ламчу дош гӀансол чохь дара тхо. Циге веанера, 96-й год ду-кх. Летом, иштта, 96-й год. Циге веана, аккха ма, со хьалаван эццал хан яцара, хьалха эццена вуьйшал веана хила хир вара-кх. Ну, короче, хьавеана мел верг мара лелхаш ву ду, аккха эцче хьехам бан веана вара-кх. Ну, эцхена цхьа хӀинца мел хӀумаш ма ца, эцхена дин, дуй. Ара хилкаш противоречить дерш, цхьа цумаш гора хьуна, но стан санна иштта гуш дацара-кх и хӀумаш дуй. Вот эцхена фат мнение яра сан хӀинца. Цо малар Ӏадат, Дели, и хӀумаш дийцо луьйчу, вай, Ӏалай, ма галваьлла хилла со олий, вакх со. Но хӀун ду галвалар? Ма дара хууш дацара-кх, вот и кхин галвалар. Хиъча аккха га ма гой хьуна галваьлла. Вот иштта ситуация дагайогӀу суна. Массо а меттахула хьаьвзина вара Ганнибал, и накъост чӀогӀа тӀаххьала хьаьвзина хиллера и дона. Кайса массо а меттахула лелаш вара и дац. Иза шен Америкехь деш Ӏийна ву бара, цигахь цхьана институт яьккхина бохуш, дага ца догӀуш, цхьа физмат бара, иштта дийца вара-кх цара Америкехь дешна, Афганистанехь тӀом бина ву бохуш, иштта мел лелла. Дийца вара-кх, Иорданехь Ӏийна вара, и тенга Ӏийна вара, иштта дийца вара-кх цара. Кхин хӀума ца хилча, цунна хаа дезаш дара-кх и. Нохчийн хилкашна хаьа цунна, цунна хуур дара, дацара цӀахь Ӏийна волчу, делийна волчу. Дуьнен тӀехула лелла волу нохчийн хилкаш дика ду, дац и дин цунна дойуш ма хилий, аса Ӏарбашна юкъехь Ӏийна волу. Ну, хаьа цунна. ТӀаьхьа ца кхуьуш хила хир вац, шена хаа хууш. Ганнибал, дош, да, интересно, что обычно Иорданера нохчий оцу Ӏарбашах цу церан динах хьакхи баш чӀогӀа вешаш бац-кх, как правило. То есть, наоборот, цхьа на чеченское хуьлу-кх уьш более ориентированные. То есть, и дин они как-то это. А вот именно необычно от этого Фатхи, если он из Иордании слушает такое, короче, типа шайн Ӏадаташ дӀа. Цун анализ яц Тесла, и хӀун таг хила те, лицемер хила те хӀара, аккха шена, я ца хууш хилахь, со ца хаьара тоже, цец волу цунна муха ца хаьа. Нахана хьехам беш волу таг ца хаьа аьлча, тешар ма вац, йо. Нохчийн гӀиллакхаш дойуш вац цара, я дин дойуш вац цара, аккха и хӀун личность хила те аьлла, аккха вообще цхьа зомбированный дин тӀехь галваьлла дӀавахана хила везаш хуьлу-кх и. До того неисправимо дуй, суна-м хаьа. И шена и дойуш волу таг, и дин зомбированный хила, иза коьрта жӀов кхетта метта ца вохуш. Вроде дойуш буй, но уже коьрта жӀов кхетта ву-кх и. Дов-м дац, коьрта кхетта, уже травмированный мозг у него, хотя довза-м дойуш цунна, уже мозг травмированный, хаьа, со, иштта стеган анализ муха лур ю, суна-м хаьа. Вроде мел долу-м хууш ву иза. Аккха галваьлла воьдуш ву-кх и. И церан гӀиллакхаш дика доций хаьа цунна, аккха хьеста до цо уьш, церан гӀиллакхаш дойуш ву, аккха нохчийн гӀиллакхаш дойуш ву иза. Аккха всё равно и Ӏарбойнаш навязывать. Дин дойуш ву иза, хьехамаш беш лелаш волу бах иза. Суна-м хаьа, иштта стеган анализ муха йийр ю. Может быть, что и нохчий вац, возможно, там, не знаю, вай царна цига дӀавахана цхьа. И суьйлий хила а мега, предкаш, я хӀумки хила. Ну, жӀов кхетта, или иштта бакъ верта, жӀов кхетта дац, метта ца вохуш дуй, цхьаверг шен галваьлча шен цӀе а ца хууш, шен гӀуллакх уже цхьа. Травма а хуьлу, я авария хилла ша мила ву, хьенан ву, хӀун ду ца хууш, и жӀов кхетта. Ша хатта иштта цхьа галваьлла ца хилла. Либо две версии, либо иштта национально привязанный волчу, просто за компанию цига вахана хила мегаш ву, и что он не настоящий нохчий. Либо агент цхьа какой-то специальный и хӀуман, короче. Кхин цхьа муха эр дара, объяснение ца го суна цига. Даже обычно иорданский нохчий за своё ратует, и гонахь болу арабаш гуш церан, и царах как бы особо беша а ца беш, себя ниже считать ца деш, иштта цхьа мо, и тем, это как всё равно, что мороженое фабрикехь болх беш волу стаг вац, цо хьуна мороженое юьйцур яц-кх. Это не, ну, как бы, это надоевший ему каждый день гуш йолу продукт. И санна, Иордания нохчий не будет тебе про это, не знаю, пихать это мороженое, оно ему обрыдло, опостылело, вообще он его видеть не хочет. А тут приходит человек и несёт вот эту дичь, нохчий шайн гӀиллакхаш дӀа а дахий, цхьа что-то хила боху. Вот, чӀогӀа странный провокатор ву, очень странный. И странно го-кх суна, и нохчийн гӀиллакхаш хууш хила деза цунна, хьан хьехам нохчийн юкъа. Я, Ӏарбойниг цунна дойуш ду, ахьа мара цхьа странно, со кхеташ хӀума дац-кх. Действительно, хууш ву, аккха нохчийн гӀиллакхаш дӀадаха бохуш ду, аккха. Цо как-то хатта шен хуучо. Объяснение эр, суна ца хаьа иштта дагахь хӀун эр ду. ХӀинца сайн хетарг эр ду. И нисче хеннахь веана хилла иза. Нисче хеннахь. ХӀинца юха доьду вай цӀа гӀо, юха даханчу наха тӀом боцуш хуьлуьйту вай цхьа тӀеман доьдуш дац цхьа гӀуллакх. И ван вац, и цхьанне мила ву ца хаьа, и цуьнца бала болуш стаг хир вац. Вай цхьа вообще напряжённо хан ма яри, чубогӀуш тӀом буй гуш, ша дерриге и дац, ю хьан бехке, и дуьххьара и хьалха чу хьагӀийра, и яма яьккхинера вайн спецназ, шуна дагайогӀуш хир ю кхидон, кеман тӀе хьабаьхкинера уьш, кема дӀа а ца делира царна, ду, и здани чуьра, шуна дагавогӀу ца вогӀу ца хаьа суна, цхьа нохчий кӀант чу вахана, цо цхьа герз хьаийцара, уьш автобус тӀе а вожина дӀабахийтара. И Грачевс аьллера моьтту суна, ша 24 часа бахара, или 2 часа бахара, цхьа хьоьцура. Эцу хенахь веана вара, именно эцу периодехь адам напряжённо дара, согӀур, кхин бегаш бара, дегге бара цхьа напряжённо. ЧудогӀуш дерг эскар ду ма хаьара, вай армехь ма хилли. Ткъа вайгахь хӀун хьал дарий ма хаьа, вай цхьа арми ма яцари дон. И Шела воьдучохь церан полигонаш ма йири цигахь, еш. Короче, церан танканаш юхара, массо а дуьхара вай доций хаа, цхьа хӀума. Иштта эцу хенахь веана вара, ткъа эцу хенахь цхьа шен напряжённо долуш шайн гӀуллакх дуй, суна дагадогӀу дон, иштта вовшийн гӀазот муха дуьхьу бохуш, Делахь ца хаьа, суна бохуш дац. Да, да, йо, Дела, хӀун гуш ду кхарча, диге бохуш, илмаш дуьйцуш дац, хаа ца хаьаш дуй. ТӀаккха царна хир ду-кх и вайн юкъахь церан нах ма барий белхаш беш. Хьалха вай элира-кх до жагӀарца иштта. Ара гучудала къаьхьа де хир ду аьлла, действительно хир дара, уьш бай а бойбаьлча. ХӀинца, например, нийса ца динера ша наказание, ягӀам ягӀар царна, ну, иштта хӀу-кх 50 на 50 дац, и мотт бетташ берш дӀа ца баьхча, и хуьлу, дӀабаьхчанахьа вукху хуьлу, иштта цхьа вон положение яра, цундела жагӀарца кегор дац вай, Ӏадита деза аьлла. Ӏадбитара-кх и мотт бетташ болу нах, шайн алапаш дохуш мотт бетташ хиллера-кх уьш. ТӀаккха царна хаьара вай хьал, именно эцу хенахь веана дера чӀогӀа нисделла дара цуьнан и дац. Ца олу нужное время, нужное место аьлла. Иштта дӀанисделла. ХӀинца и Джовхари, цо илма хӀунда ца дора, мотт бетташ аьлла, Джовхар Ӏовдал ма вацара, во всяком случае, цунна илма дӀадоладелча, иштта мотт бетташ дукха бара. ТӀаккха цунах гражданская война хир яра. ТӀаккха гражданская война йолалуш иштта оппозиция йолу. Гражданская война йолаелча, эцу гӀазкхаша однозначно царна гӀо дийр дара, и оппозиция ю, хӀара ду аьлла, эцу тӀом хир бара цу чу. ТӀаккха вай йистъелла а яцара. Вай и хӀума дойла яцара сразу, уьш къастабала. Но Джовхари даг хӀун хилла хир ду? Ӏедал чӀагӀ мел ло ду, иштта потихоньку, шен пошагово. А дисделла хӀума а доцуш, а уьш эцеран чу бухкуш байа хьо волавелча, наха чӀираш дӀаекъа йолийта, цунах однозначно гӀазкхаша дууш дерг хӀума хир дара цунна. Эцу этапехь дацара. ХӀунда аьлча мел йолу агӀор гӀазкхий шайн болх вуьшта оппозици кхоьллина бохкуш болу видел, что тхан до хӀума дац, но через какое-то время потихоньку эца тӀе вогӀург хила хир вара иза. Иштта суна хета, цхьа шеко яц, даима хеташ, вусо хетта, вусо иштта дан йиш йоцура, суна хаьа иза, цхьа шеко яц цу тӀехь. ХӀинца ас дуьйцуш лаьтташ. Сан ца дарх, его можно через несколько лет, Ӏедал чӀагӀделча дуй, дӀахӀоьттинчу. ТӀаккха цо хӀара а ду, важа а ду, шен ницкъ а, Ӏедал дӀа ма хӀоьттина дуй, хӀунда аьлча гӀазкхий под боком бара, чуьра арабевлла а бацара уьш эцхенан. Эскарш ара кхоно даьхна ма ду. Он всё видел. Веришь? Это было бы правда, если бы благодаря вот этой такой политике гӀазкхий чу ца баьхкина, вай хӀинца независимо дара. Но в конечном итоге чу баьхкина уьш. То есть гӀазкхий нас и захватили, и мотт беттабеш не получили наказание. То есть я как бы не согласен именно с этим. И цхьана дийнахь ас хьалха дийцар моьтту, машен чохь хьожийна Ӏаш дара, тӀаккха со ву хиъаш, юха суна дуьхьал хиъаш цхьана а осту, юха тӀехьа хиъаш кхолнаг ву, дӀа хабарш дуьйцуш долуш, куре агӀор жима букъ тоьхна санна дӀавирзина волуш, важа дуьхьал вирзина ву, сигарка кхуьуш вара. ТӀаккха ван а веана, цхьана воккха стаг ву шуна, ца ву вай цхьа куьйталле, жима шийла хан яра, суна дагайогӀу, цуьнан тӀехь цхьа кетар яра. Вукхо шен сигарка хьаоьздаелла, кӀур аратохуш нисчун тӀетоьхнера. ТӀаккха астагӀфируллах, дӀайоккху и стаг дац. Тхо цӀеххьана цуьнга дӀахьовсинчунна Ӏасанца вара. Иштта мотт боху цара, представь, ден дов юьстах болу машен чохь хьожийна Ӏаш болу нахана тӀевеана чош ву, 5 сантиметров, или, может, 7 сантиметров охьадахийтина кор ду, иштта чохь ву-кх, чохь хӀун долу, воккха стаг вара хьуна. ХӀинца ас даимна сайга хетара, али, сан дас дийр дарий аьлла. Суна цхьа отвращение хетар яра, атта яхь дац, цо цӀа лелийна дац, лелор дацара. Оццул воккха, уважать муха вийр вара, воккха стаг ма вара, цхьа лет 40 воккха хир волуш тхойла дац, оццул стаг, представь, да, аша. Походу, къанвелла хилла-кх иштта, сразу воккха стаг волчунна вербовка яхийтина те цара цунна. Иштта ойланаш йо-кх аса, хьалий, хӀара ву ду аьлла. А кайташ хьалха дуьйна шайн хьабохуш хилла-кх шайн, хӀунда да варий, вукхеран деда варий бохуш дац. И баккхий нах бац, цара важа нормально болу баккхий нах бу, шайн цӀена дӀалелаш болу. И царна даьхкаш, на словах иштта дуьйцуш дӀаса, и къахьоьгуш болу кӀентий буй, царна даьхкаш тара цаьрга дац. Иштта герз охьадилхьара, хӀара дахьа, вай а де, важа де, шу бахьана долуш, пенси ца хуьлу, хӀара ца хуьлу бохуш, массо а кепара дац. Цаьрга дуьйца а дуьйцуш, уьш настраивать бора цара дуьхьал дай чӀогӀа. Иштта тӀаьхьо кхетаволура-кх со, муха хуьлуш ду царна и хӀума дац. Да, вуьш бара напряжёнка, и пенси ца дахара царна, но цара и бехк оцарна тӀехь хьовзабора-кх дай, и къахьоьгуш болчарна дац, иштта положение шеко вай цӀахь хуьлуш дай. ХӀинца суна бовзуш берш, первый тӀом болабале, эца балха хилла болу нах барий, уьш тӀом баьлча, цара тӀом ца берий суна дагадогӀу. Юьртал хьал ма хаьа, балха хиллачеран нах. первый тӀом баллалц, цхьа а тӀом беш вацара. Цхьа а хӀума а ца хилла, хьуна ца моьтту, простой нах бара арабевлла. Шен дуй юьртаца, цхьа уггар простой дуй даже, бу-бац ца хууш эр долу нах. Структурашкахь цхьа балха хилла болу нах, цхьа таг суна вовшийн араваьлла тӀом беш вацара. Просто и баьлча арабевлла нах бара, къа дайто цхьа хьайн юкъиртина боцуш дуй. Иза после первой войны дона, первый тӀем тӀехь тхан юьрта тӀом ца бина нах арабевлла бара, балха бахана, вуьшта балха бахана, цхьаберш жамаӀаташка юкъа бахана, яра вуьшта Ӏедал балха бахана цхьа нах хӀиттина бара. ТӀом бели, всё. Опять другие вышли, иштта ма хилар цигахь. ТӀаккха тӀом беш-беш бехке бора. Ну, балха хилларш тӀом беш, но дукхахберш и болх бинарш тӀом беш бацара. Дуй. Цхьа мел верг аьлча нийса ца хуьлу, но масштаб есть, если брать, иштта дара. Простой нах бинера ма-аллара дац. Цхьаъ а ма бала бохуш, цхьа жизнь дохьуш, дӀалелла болу нах буй? И, ма-аллара, и тӀом хьабинера дог лозуш болу нах. А до балха баханарш, уьш дог лозуш бара олийла дац. Уьш шайн сом даккха балха бахана бара. Кормиться дан. А тӀом бан араволуш верг, шен дог лозуш верг, иза патриотических чувств, шен къоман хӀуманца. А до балха оьхберш, уьш кхин нах бара, уьш шайн балха баханарш. И ма дай ас дуьйцург. Уьш шайн сом даьккха, цхьаьнгара хьаяккха, дӀаяккха, автомат эцна, буьйлабелларш уьш. Церан кхин чувствош яра. А тӀом баьлча, уьш цундела шайн чувствош и ца хилийтира, уьш шайн цӀа бирзира, уьш сом даккха бахана бара. А шайн дог лозуш берш юха арабевлира. ХӀумма дац, Дала мукъалахь. ДӀанислур ду, дӀахӀуттур ду. Гур ду кхунна, Дала мукъалахь, дӀахӀуттур ма ду, йона дац. Где один, там второй олуш ду, дуьххьара баьккхира, хӀинца а боккхур бу. Цхьа бахьана царна дуй. ХӀинца иштта сравнить дича, церан герз, вай герз, выиграть дайла ма яцара вай. Абсолютно дуй. Но народ стал против. Народ дӀахӀоьттий, цхьа шеко яц дона. Конкретно дона. Хьайоккхур ю вай, Дала мукъалахь, маршо. Маршо. Чохь вуй? Бехк ма биллаш, Тесла юха вистхилла, хьо хьала. А? Со вацара къамел деш. Аса-м хьо чохь вуй, ба? Хьо волча юй хӀара? Буран хьо волча юй? Ю, ю, ю. Ю, ю. Дела, со-м кху спасатель хила лелаш ву. Серьёзно? Ну, кого ты спасаешь? Дела, и цхьа эх дитт, короче, дӀасадаьккхина, хӀинца аша къамел деш а, кху чохь шу блок дугӀуш. Хьан чу ечу диттанаш йиса хӀинца ю кхузахь, короче. Аллахьа, по-моему, оьгӀазло елла иштта. Ларло, ларло. Антитеррор бохуш волу мост, Аллахьа мостагӀа вуй. Ларло, он Макка затопить не надо, там щас хадж только вплавь можно. Дела, барда дича, кхаьда ду кхузахь. Цхьа машен йогӀун, короче, цхьа мусорный бак. И бак ю тӀема аьлла лелаш. И хала хьалаьцна, цхьа накъост вогӀу а деш, хьан сия яхка. Короче, мох чӀогӀа бу, Дела, алсхой мас. Вас там оба завтра в газетах напечатают. Это наши герои. Коллективный молитва дайтиш, цига маьждиг хӀума яц цига. И, кстати, в такую погоду законно Альбурак тӀе хьалаайбар вара с коротким разбегом. Дела, кхуза дукха Альбурак, шар со тӀехь волу Альбурак тӀе мел гӀерташ ю, хӀинца Тесла. Ибра, Тесла, хӀинца и Альбуракаш хьахинчуьра, и цо расстояние преодолеть дина, йоккха расстояние хила еза цхьа, массо а стигал олу цара, планеташ олу цара, дуьне олу цара, и дуьнен чу юкъахь йоккха расстояние ма ю цара, ворхӀ дуьне дуй къастийна, цхьана дуьне мичча йоьдуш хилчий бац, и до хьала йогӀнехь, цо цхьа йоккха расстояние преодолеть ян езаш ю-кх цо. И скорость мел хила те цунах, и расстояниеш преодолевать еш, космический скорость хила те, на каких скоростях он летал, тоже как-то интересно. Теслас аьлла, цхьа хӀума алийта. Цара хӀун боху хаьий хьуна? 500 лет хӀокху дуьнен тӀера вукху дуьнен тӀе, бусулбачу агӀор боху хьуна, 500 лет дуй, хӀокху дуьнен тӀера вукху дуьнен тӀе. А их семь, вот так гадай тӀаккха. ТӀаккха и скорость дуй, ну, вали бай, цуьнан мел чӀогӀа скорость, на каких скоростях он летал, албур, суна хаьа. И реактивный хилчи эццал хир яц иза, цуьнан хӀун скорость хуьлуш хила те? Тамашийна. Эцу хӀуманаш ойла йиний те, цара шаьш дуьйцучун? Иза ветеран хьалха цхьа, гиперпространственный переход бохуш, фантастический кинош чохь. Свёртка пространства, двигатель цхьа хӀуна сингулярности, вот иштта цхьа хилча нах тера ду церан цига. Просто так, короче, вахлур вац. Ас би шаьш эцхена, питча как-то эцхена, цхьа сомневаться ца деш, теша веш хӀунда аьлча, и анализировать дан хьекъалш ма ца хилла церан. Мичахь ду дуьне, скорость юмш определить дан хӀун ду, тебе сказали, ты веришь. Но тахана дукха хӀумаш хаа ма хаьий вайна тӀаккха. Дуьненаш дерг хаьа вайна, планеты хаьа, какая планета от Солнца на каком расстоянии находится хаьа. Допустим, 8 минутехь хӀокху малх тӀера свет хӀокху латта тӀе кхочий хаьа вайна. Они посчитали скорость света, расстояние 149 миллионов километров, хӀумаш хууш ду. Но это время, хӀинца вай тахана дуьйцуш долу скорость света, расстояние Солнца, Земли, расстояние до Венеры, там, Меркурий, хӀумаш хууш ма ца хилли. И они должны были верить, потому что знаний-то не было. Хьуна хууш ца хилча, хьо тешар бен дуьсуш дац, да? Сегодня есть наука, доказывает, хӀара ду важа, значит, у тебя знания есть. Ты уже можешь, опираясь на свои знания, цхьа цунна олийла ма хуьлу ахь. Эцхена ца хилла, они вынуждены были верить. Но эцу наха тешар бохуш, церан и хьекъал дацар бохуш, тахана уже мел ду гучудаьлла хилча, таханлера нехан бехк ма баций, уьш ма бац теша безаш цаьрга, хьекъал ма ду, вукхарах тарбойла ма даций уьш, эцу хьалхалера нехан. Велисо. Тесла, 500 лет некъ хилча муха хуьлу иза? 500 шара адам дехаш ма даций, 500 километр яций, 500 лет бах, 500 шо, хӀуллакх лет хилча. 500 световых лет. Тем более, Тесла, цхьа дуьне цхьана метте Ӏаш дац. Цара дийцарехь, и дуьне, церан представленехь цхьана метте латта дезаш ду-кх. Дуй, а? Иштта хилча. ТӀаккха цо цхьа подсчёт ян езаш ма ю, допустим, так, Марс, йисел суна, от Солнца сколько километров? Ну, Земля 149, цхьа 300 с чем-то миллион ялх километр Марс. Тем более орбита. Марс мелла тӀаьхьа вуьсуш ма яй, цхьаьний дӀайолаелча, когда движется по орбите, мелла тӀаьхьа ма ю цунна орбита, йоккха ма яй. ТӀаккха хӀокхара и подсчёташ, и Аль-Бурак йоьдучун и мелла подсчёт еш яха ма еза, и цхьана хьоьдуш, хӀунда аьлча хӀара йоьдуш йолу меттиг и дуьне цхьана меттехь лаьтташ ма дац, тахана все знают, цхьана меттехь лаьтташ яц, и галактики движутся, и звёзды, планеты, всё движется. ТӀаккха и цара и иза, тӀаккха тахана вопрос возникать ма дой, и муха йоьдуш тоже, и расчёт ян еза, 500 лет дӀакхоччина важа мичахь хир ю? Тоже не стоит. Через 500 лет цо маситта круг йоккхур ю, дукха кругаш йохур ю цо. ХӀаьта эцунна муха олу те кхара? Всё равно у людей возникают вопросы. Корта болчо хьекъал вопрос лур ду, Ӏовдалчо шен, соответственно, хьекъале хьажалур ду. ТӀаккха цхьа Ӏовдал ответ дуй до, корта болуш долу вопросан как-то тоже не то будет. Ӏовдал ответ муха лур ду, корта цхьа серьёзный вопрос делча, бац иза. А хӀокхеран хӀун хьекъал долуш ответаш? Они будут на Коран ссылаться, Далла дика хаьа эр ду цара. Церан кхин дийца бац, Далла-м дика хаьа, иза-м хууш ду массарна. Но это не ответ. Елис. ХӀинца седа бацара, до цхьа седа чу бохуш санна го догӀун. ТӀаккха шайтӀан тӀаьхьатухуш болуш ма дарий, светильник метание для шайтана олий. Один на другим настраиваются, иштта дӀадогӀийла дугӀу цара, цхьаъ хеза царна, йо, иза тӀе а тухий, итт пича хӀокху сайн, короче. Иштта дуьйцуш дара цара, я дац. Йо, цуьнан тӀаьхьатухучу хенахьа, цу хенахьа, йо, цхьана геннахь ма гой, вогӀийла ма дац, и амкал хаьхкина дӀаваха проверке. А тахана интернет чу, цигахь нах бу, хӀокхахь нах бу, ас телефон тухуш йиш йолуш ю. Цхьа седа вац чу бохуш, цхьа милитет дӀайоьдуш, цхьа хӀума хуьлуш ду. ХӀинца Древний Римехь вала цунна, ну, где-то возьмём Древний Рим, начало нашей эры, конец до нашей эры, или возьмём Афины, там, четвёртый, ну, пятый век возьмём, цхьа золотой век эр ду вай цара Афины. Цигахь, хотя это за 1000 лет хуьлу хьуна, ша вари, за 1000 лет адам кхин тӀаьхьа дисина хила дезаш ду-кх. Эцу юккъе кхоьссича цунна царна юкъа и даржа лур дацара. ХӀунда аьлча шайн наукаш йолуш, цхьа цивилизаци йолуш нахана юкъа яц цунна и даржа лур дацара. Цунна аьтту, аккха Ӏарбошна юкъа хӀума хууш боцуш болу дуй, цхьа доказывать дан йиш аьллачух теша, цхьа объяснение шайгара ялуш боцуш. Дуй, цхьа образование, кхетам, шайн Афина эцхьен, шайн академи йолуш, Афинский академи, шайн философаш баьлла болу хӀумаш болуш, там, математикаш, Пифагор, Евклид болуш нах бац, шок лекха волавелча, уьш тешар бацара, цо дуьне шера ду хӀара са, подожди эр дара. ХӀетахь цхьамма вукху хӀара эр дара, не прошло бы. Но Ӏарбаш юкъа это проходило. Велизу. Смешно, что уж нелепый, но всё равно, если ты в это веришь, то в это тоже верить даешь. То есть церан проблема. Буракках тешаш беш. Это дика дара, церан проблема хила уьш ӀатӀахьара, но эту свою проблему они нам навязывают, делая её нашей проблемой тоже. Вай-м ӀатӀера бара, уьш ӀатӀахьара дуй. Шайн чохь сацадина Ӏад ца Ӏа уьш. И ма дай, вот вся проблема в этом, шайн чохь и проблема сацайна Ӏад ца Ӏар. Да, в каком-то смысле с Аль-Бураком летчик буквой. То есть с мифом Аль-Бурака. Они говорят, он есть, а мы говорим, его нет. Покажите нам. Вот весь этот можно свести к этому, к этой формуле. Может, нам лучше и Коран, хадис, и хӀума ца дуьйцуш, хьан чу ваьлча сразу бурак, это правда, да? Давай докажи нам. Не можешь, всё, проиграл. Следующий. И ахьа ма аллара, хӀинца цара мел долу, дуьйцуш долу хӀума церан доказательство хила езаш ю. Если ты не можешь доказать, ахь туьйра хуьлу цунах. Ахь дуьйцуш долу хӀума, ахь тем более на аудитории ахь дуьйцуш долу иштта дара бохуш хӀума хьан хьайн доказательство йолуш хила дезаш ма дай. Цхьа обоснование яц, хьан цунна объяснение яц, туьйра ма дай. Цхьа бездоказательно мел дерг туьйра ма ду. Ты можешь что угодно сочинять цунна, ахь доказывать деш цунна. Но корта болу наха хьоьга объяснить де аьлча, ахь дийца хӀума дац, хьо нийса ма ваций уже. Кто тебе должен верить, ахь объяснить деш ца хилча, цунна объяснение ца хилча, хьо цхьа теша декхар ма ваций. Да, оццул чӀогӀа хӀума ду шайн бохуш хилча, чӀогӀа доказательстваш хила деза церан. Соответствовать должны доказательства ихним предъявам. Цо пайхамарс цхьана динарг аьллера, лоьраша доказать динера олу. ХӀокхо доказать дина хӀума дац, кхо аьллера бохуш цхьа хабарш ду. А врачи хӀокхул мелла а гӀоле бу-кх, они доказали, астрономы доказали. ХӀорш бу-кх пайхамарш хила безаш берш, они доказывать в своём труде, хӀокхо аьллера до, царна хезнарг дуьйцуш дуй, цхьа безосновательно. Вот. Пайхамарш хӀокхарах тешаш ду-кх вай. Лоьрах теша, хьо астрономех теша, потому что цара доказывают. ХӀара телефон йинчунах теша вай, кхечунах теша вай, ракета йинчунах теша вай, хӀунда ракета царна йода а йода хьайоху. Аль-Буракехь муха теша вай царна, я хьаеанера, хӀун дара, мила дара. Машенах теша вай, хӀунда аьлча машен вай массара хоьхкуш ю. Мы этим пользуемся. Или пользуем, или видим, царна гуш ма дай, цунах теша вай. А элира бахара, это, цхьа бух боцуш, хӀунда теша? ГӀазкхаша ду-кх и цхьа олуш хӀума, а пиша чӀогӀа мела буту, дика теша цунах олий дуй. Ветеран, Аль-Бурак тоже машен ма ю из своего времени, просто вайнаш обновлённый ю. ХӀинца и малар, и цхьаммо а цунна объяснить деш, хӀокху чохь хир ма бай уьш, цунна объяснение деш нах бу уьш, цунна объяснение лур яра цара, цунах лаьцна цхьана минотехь дан къамел хир дара, минуту просто, эца Аль-Буракехь лаьцна. Цхьа дан къамел хир дуй церан иштта. Иштта ду, вуьштта ду аьлла, бах, цхьа бурак ю дӀаяхара аьлла, им дуьйцур ду вай. Иштта цхьа цуьнан технический характеристикаш, цо расстояние, муха яхара, мича яхара, цхьа дуй, и тема развить де дийца хӀума дуй те церан. Я цунах лаьцна дуй, хоть минуту дуй, ши минот ца бац, минуту. Устройство йийца боху я. Цуьнан устройство, и неӀ мичахь бинера, траектория полёта, в каком направлении, хӀун дуьне дара иза, кхетий, на каком расстоянии, скорость хӀун яра цуьнан, цхьа дуй, хьан муха яра, приземлиться муха дира, цигахь мел хан яьккхира, юхадогӀуш мел хан дӀаелира цуьнан. Мичахь охьавоьссира иза? Хьалаьцча охьавоьссира, тӀаккха цуьнан мичахь хиира, хьалаьцча дӀаяха, схьаяха, бай, цхьа. Примерно цара дуьйцург хӀун ду? Хьаеана иза, тӀехаийна, эцу Аль-Акса дӀавиггай, эцу Аль-Аксера догӀун юха хьалаваханай, юха хьалаваханчу нах кхин хьалаваьлла иза, юха цигара охьавогӀуш хилла, ламаз ечу Муса тӀекхаьчча, юха хьалавахана иза, юха Мусас, хӀинца хӀокхуьр дац, и дийр дац, юха хьалавахана иза, юха Мусан тӀевеана. Короче, 55-ра кхаччалц дӀасалеллай, юха догӀун охьавеанай, охьавеанчу нах шен мотт бац, и ша ма-барра бовха хилла боху цуьнан, иштта дуьйцу-кх цара. Дера, иштта ницкъаш болуш дӀаса а велла лелош волу стаг тӀулгаш леха оьшуш дац, и ма хаьа суна ара ваха. И ницкъаш болуш волу стаг вуй, дӀаса а велла лела а луш волу стаг, цунна тӀулгаш леха оьшуш дац. Цунна и хьакха хи каро деза цунна. ТӀулгаш уже цхьа дуй, цунна тӀехь Яла, оцу Аль-Буракиг цхьа водопровод йиллийтича цигахь дац? Вообще доккха хӀума дац. Ма балара эц, иштта и ницкъаш болуш хилча, эц шен эццахь водопровод хӀунда ца йиллина те цо? Суна ма цхьа канал хӀунда ца даьккхина цо? И ницкъаш болуш волу стаг бац, эц тӀулгаш ца лоьхуш. Эц массарна водопровод яло йиш йолуш ца хилла те, и ницкъаш болуш волу стаг? Да, да, да. Цара хӀун дина гӀайгӀа? Цара до цхьа стаг вац цуьнан, бераш хилла финикаш юуш дац даимна, тӀаккха йо лулахочун хьал бехке хилла иза. Одним словом, эцу стеган дитт шен керта хьаладаьдда лакха цхьа Абу-Бакарс ша лур ю хьуна, цхьа сад диши, цхьа дитт лур ду хьуна аьлла, хьаделла, и диттана далийтина боху цара цигахь хьал хин боху хӀума цхьа, со муха ца далделла. ХӀинца ахь и финикаш хьахийна дела эр дара аса, хӀинца цхьа гӀийла цхьана юьртахь Ӏаш цхьа нах бу-кх. Ахь ма боху финикаш ю церан, цхьа кхин хӀума ю-кх церан. Ну, цхьа хӀума хаьа суна, и церан финик дӀаялахь, кхин хӀума дӀаялахь, и хьалаяларе тешаш Ӏаш церан кхин хӀума а яц, мацалла лийр болуш бу уьш. ТӀаккха и церан состояние представить де, тӀаккха догахь хьагуллуш цхьа жоьлгаш ю-кх уже, цхьа хан яьлча, 1000 бара уьш, уже 6-7 эзар тӀе кхетта. ХӀо юьртахь, и шина-кхаа юьртара мел вовшах тоьхчий, масийтта бӀе вац цаьрга толур болуш тӀемало. Тем более уьш тӀемалой бац гӀамаршка Ӏаш. А до тӀехӀиттина жоьлгаш шайн тӀемаш беш, милли таг велуш, герз тоха Ӏемаш, мел Ӏемаш бу уьш. ТӀаккха хӀокху наха шаьш представить деш хӀинца царна дуьхьал тӀом бича шайна хир дерг хаьа царна, цара финик хьайоккхур ю, майра юьйр ву, зуда дӀаюьйгур ю. Эцу наха, эцу ситуацехь хӀун дийр ду? О, аша бохург дийр дара эр ду-кх цара. Кхин цара хӀун дийр ду? Вот иштта эцу царна тӀехӀуьттуш бац. ТӀаккха цара ахь подчиниться диний, так, шайца ахь и важа борш нах царах тӀелата хӀунда аьлла, набирать беш бахьана цара иштта. Подчиниться ца дина цара хӀун дина, цара кхин баха меттиг ца иштта, и ду-кх цо лелийна, кхин хӀума дац. Ницкъ сов мел болу ахча, вообще сов баьлча ахча ван кхин, Макка ца вахана, ван и кӀезгий болуш шен. Ницкъ сов балера тера вахана, шен ницкъе хьажа лелийна цо ма. Ца лелийна, Дала бохуш дуй, Делан ницкъанца, шен ницкъанца. Шен ницкъанца вахана, Делан ницкъанца вахана. Шен гулбелча бен вахана вац кхин. А Дала хӀун деш хи, Ӏаш хила, шен эццал ницкъ а болуш хӀунда и ца луш. И шен жоьлгий бригада вовшах кхетча вахана кхин цига. Дера ца вахана, цул хьалха ма. Дистхилаш. Суна кхин интерес хуьй вайн цигахь. Хьажалахь, хӀинца ИбрахӀимс нийса бахара, трубопровод яло ца мега, да, дуй иза, иштта колодец хилийта мегаш дара. ХӀокху хьажалахь, ИбрахӀим пайхамар вуй, цуьнан зуда шен бер царний, ИсмаӀили царний хуьлий, йитина цо цигахь Ӏад, юха цигахь и Замзам даьлла боху цара. И ИбрахӀим пайхамарен хуьлуш ду хьуна, и жуьгтийн шиннаг вуй и. Мухьаммад пайхамарена цхьа хӀума ца даьлла-кх цигахь хи. ИбрахӀим пайхамарена даьлла и хи, хӀинца хьо лелош ду иза, и Замзам. Вукхунна и кхин хи дала а ца даьлла, иштта цо хьаькхира бохуш, цхьа нах а ма лелий, тӀулгаш хьоьхуш ду, иштта ду моьттуш дац. Кхийтарий шу ас бохург? ИбрахӀим-пайхамар вац, цуьнан хи далийтина. Цуьнан кӀант ву, цуьнан зуда ю. А хӀокхунна хи да дац цигахь, хи доцуш делла-кх уьш дона. Цара хьадис чохь дуьйцуш ду-кх, лийчарий, ца лийчарий бохуш, хьан дуьйцуш ма дай цара. Кхетта а бохуш, хӀинца хӀокхунна жоп луш хилла цунна. Ала, ИбрахӀим. ХӀа, и Мусайца путать ма ца во, а ца вай, до цхьа, вуй иза. Шовда даьккхина. ИбрахӀим-пайхамар вуй, и Хажар боху зуда хилла цуьнан, и кхин цхьа зуда хилла цуьнан, а вукхо ревновать дина, иштта дуй, ну, цхьа степе дӀавига-кх. Ткъа цигахь Ӏадвитина юхавоьдуш хилла и берий царний Хажар ю цуьнан цӀе, и кӀентан цӀе ИсмаӀил ю, ИбрахӀим-пайхамар вуй. ТӀаккха цигахь дӀавоьдуш хилла йо тӀехь, мохь тоьхна, тхо дитина ма воьду дӀа аса бохуш. Йо, вист ца хилла, йо, аьлла цо, Дала вита боху ахь хьоьга, аьлла аьлча, дика ду цо, гӀо доцуш дуьтур дац тхо аьлла. ДӀавахана и зуда, и бер Ӏадитина. ТӀаккха дӀасауьйтуш хилла и цигахь, и Хажар боху, хи доцуш дац уже бер доьлхуш. Сафа аль-Марва иш. Цхьа гу бу-кх, цхьа боккха лам бац, но иштта равнина тӀе хьалаьлла ши меттиг. Цига дӀасауьйтуш хилла, дӀасауьйтучу хенахь эхари цуьнан гина, цуьнан кӀентан когаш кӀелахь хи хьаладаьча. ТӀаккха Зам-зам аьлла, стоп, стоп бохург хуьлий, юха цара хьадийцарехь, цо хи хьа ца эццехьара, река хир дара цигахь охьадогӀуш дуй, шовданехь охьайохур дарий аьлла ду цара, цо хьаэцар бахьана долуш, иштта колодец санна дисина ду аьлла. Юха тӀаккха тӀехула хьийзаш хьозарчий хилла, цхьа наха аьлла, дога хьозарчий ма ду, хуьлийла а ма дац цигахь, цхьа хӀума ма дацара, хи ма дацара аьлла. Оцу хьажа вахийтина, хьажа вахийтинчу хенахь и хилла и хи Зам-зам цигахь. Цо и цӀе тиллина. Иза тӀера хьаеана ю боху цара, стоп, стоп бохург ду боху, и сац, сац бохург Зам-зам. ТӀаккха и нах, тхо охьаховшар дара хӀокхахь аьлла, шуна бакъо йолуш дац шуна аьлла, и зудчо, охьа гондахь ховшар мегар ду, но хине бакъо яц шун аьлла. Иштта деза ма хиллий. Муса вац, ИбрахӀим-пайхамар, цуьнан зуда Хьажар, цуьнан кӀант ИсмаӀил, иштта ву цара вуьйцуш. Иштта и ритуал ю-кх цигахь, иза хьажий цхьа дац, церан хӀуманаш ду-кх цара цигахь лелош. А Муса-пайхамар, и фараон, цуьнан цӀе хӀун яра? Цхьа цӀе яра цуьнан, йиц ца хаьа суна. Фараон Рамзес. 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 Во, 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 Рамзес, во. Цхьана Вац, вац. Вац, и царна мила ву ца хаьа, цара просто фараон олуш лелаш бу уьш. Библехь а вац и упоминать деш. Царна абсолютно ца хаьа шуна, и мила фараон хилла, фараон олуш цхьа стаг хилла моьттуш яздина цара. Вообще, если вы, цхьа хӀума олу ас, вот Ганнибал, ты то 100% вот поймёшь вот эту бессмысленность. ХӀинца Египтехь болу церан ешар, яздар, церан мотт мёртвый язык хилла, хьуна хаьа, короче, что вот в 19 веке, после того, как, не знаю, 50 лет прошло уже, и Розеттский камень, где три текста было на арамейском, греческом. Ну, Шамполлион дина хаьа суна, Шамполлион бохуш, цо египетский. Вот там связь есть очень интересная, которую вот мало кто подумал вообще. А вот в 19 веке, вот наполеоновские времена, этот Шампольон взял и расшифровал наконец-то вот этот египетские эти письмена и коптский язык как использовать беш как базу, он именно и коптский дух, и нацан, то есть расшифровать дина. А теперь тебе, не знаю, гранд-финале, и вопрос, дукха жуьгтиш бац, они утверждают, что они были в плену у египтян, там и жили там сотни лет, потом сбежали оттуда, но при этом они египетский язык вообще не знают, ни письменности, ничего, никто из них за Шампольон, европейцы, мотт расшифровать далбаллац, цхьа египетский письменность ца хаьа царна, я церан мотт ца хаьа царна, все 2000 лет они были не в курсах вообще, церан хӀун фараон хилла, церан хӀун цӀераш хилла, вообще и вешалуш ничего, то есть. То есть как это люди, которые соприкасались, имели письменность якобы 1500 лет до нашей эры и соприкасались с египтянами, при этом египетские хӀумма ничего не знали о египтянах вообще. Ни письменность их ни читать не могли, ничего вообще. То есть стопроцентный. Тамашийна вымереть дила, язык цхьа тамашийна, на каком этапе цхьа тамашийна дуй байна. Ну вот через Синай Ӏаш болу уьш бац, жуьгти бу, если они с египтянами имели какие-то тёрки, египетские надписи хир яр церан, египетские буквы ша хууш хир дар царна. То есть они знали бы, они же утверждают, что это как-то их история их народа, и она записана. Но они вообще ничего не знали про Египет, ни про Древнее царство, они даже не знают, что это за фараон. Фараон, фараон бохуш лелаш бу уьш, как будто это имя чьё-то. ХӀу и яц. Пока этот Шампальон не перевёл эти надписи, и не история Египта древнего перед нами вся не открылась. До этого хьол шайтӀанаш ду уьш бохуш Ӏаш хилла, и мусульманаш цигахь. ХӀорш то же самое повторять за ними лелаш хилла, только у них это библейская история ещё есть просто, и всё. Щас, если бы у них был какой-то контакт с ними, то, понятное дело, царна информация хир яра об этом. А у них ничего не было. Отсюда вытекает неизбежно, что цхьа а хилла яц, они ни в каком египетском не были. Кстати, и Милу, и что за фараон был, они тоже пытались отчаянно выяснить, но так и не смогли притянуть за уши. Дальше у нас есть миллионы, миллионы надписей египетских, и там нигде не упоминается ни еврей, ни разу нигде. Так, хьо цхьа возможность яц привязать их к какому-то фараону. Церан церан общий цхьа хӀума ду аьлла, эца хила езаш яра церан. Тесла, но если судить по библейской истории, они же были там рабами, чернорабочими. С чего вдруг в египетской книге мёртвых, в пирамидах, которые являются гробницами фараонов, писать о каких-то рабах, чернорабочих и упоминать их как-то? Нет, хьажал, если египтяне не будут их вообще упоминать, это понятно. А что тогда сами? Во-первых, это противоречит том, что уж якобы у евреев написано, что из Египта дӀабоьлхуш, они взяли в долг золото, но как можно больше всего. Кто рабам будет давать в долг золото и вот хурда-мурда золото дари, короче. То есть они, да, второе, они, оказывается, строили пирамиды. То есть пирамиды строить беш болу нах вообще упоминаться беш, милш бу уьш, уьш бац, египтянаш бац. Когда Геродот посещал вот этот Египет ещё до нашей эры, когда там ещё вот это всё было, он этих жрецов спрашивал, они его экскурсию водили к пирамидам, они тогда ещё красиво выглядели всё ещё. Они им говорили, что даже говорили, сколько количество луков съели рабочие, которые вот это 30 лет эту пирамиду строили. Оццул у них там всё было, короче, организация, записи, массо а хӀумаш, короче. А хьакхана даже фараон бохуш цхьа стаг ву метта, они даже не знают его имени. Аьлла хеташ суна. Цхьа стаг ву аьлла хеташ, да. Тесла, ФирӀун, фараон боху цхьаъ ма ду, дуй? Это титул, это не имя. Нет никакого фараона, это титул просто. Это, как говорится, президент, президент или король, король. Король и дир, король вож дир, король и дир, король это просто титул, а мила ву, и Муса цӀе ю, а у этого фараона имени чё-то нету, и мила ву ца хаьа, хӀун ду ца хаьа. Они отчаянно пытаются кого-то найти, но официальная даже эта историография прекрасно щас жуьгташна хаьа, короче. Да, нету там бахца, короче. Ну, а как ты это туда его? Может, они просто говорили фараон как образно, они ж там не в течение правления одного фараона находились в рабстве, а в разные, короче, периоды правления различных фараонов. И просто все решения обозначали фараоном. Фараоновское решение. Царь сказал, царь то сделал, как у русских. Собар де, собар де, там идёт история с Мусой. То есть Муса и делает разборки с фараоном. То есть там нету какой-то фараон, меняться лишь. Там какой-то один конкретный фараон, и с ним идут разборки Мусы. «Отпусти мой народ», бохуш, цо «не отпущу», бохуш, иштта ю цига йоьдуш. И этот человек, он безликий, и фараон у них это фараон. То есть это какой-то чувак, которого так зовут в их, он даже, они не знают египетского языка, ни их письменность, ничего, находясь в Египте, якобы столетиями в плену у египтян, они ни об ихнем языке ничего не знают, ни об ихней системе, не то, что они 3000 лет до нашей эры, у них было древнее царство, потом такое, сякое, что у них какая-то система. Ца, вообще ноль. Пока Шампольон не пришел, не расшифровал этот язык, не пошел в эту долину Нила и не прочитал все эти тысячи, миллион надписей. Ца, хӀума хууш дац, людям, якобы имевшим контакт и находившимся там, и сохранившим историю про это, письменную. Он и, ну, я подозрительный царь, сразу же, не знаю, красный флажок. Ну да, там вопросы есть. Тогда следующий вопрос. Мы знаем различные библейские истории, которые также имеются там описаны в этих шумерских глиняных табличках про Саргона Аккадского, про Гильгамеша, про Адаппу, с которого срисовали Адама. Тогда вопрос следующий. С чего вдруг им выдумывать или приписывать, откуда-то брать легенду о том, что они якобы были в рабстве в Египте? Просто небольшой народ, казапаш, сколько их там, 3000 у них было, в этой самой, якобы шайца, вот, царство Давида бохуш, оказывается, это была деревня небольшая, 3000 тагаол. Сейчас раскопки хьайилла не он Израиль. То есть это такой маленький народ, он себе захочет крутую историю придумать. Куда идут? Посмотрели на восток, там далековато туда. Посмотрели на запад, а, куда Египет, и всё, по Египтях, короче, такая разборка. Вот так. Вавилон, он сагал, хилла, там, тысячи лет назад. Вот сейчас разборка. А, это парфянские, короче, империю, персидские ещё по-другому называют. Цигахь, короче, такая, царь, вот цигахь разборка, что-то было. Они сидели, фантазировали, делая себя центром вселенной. А центр вселенной уж буй автоматически вытекать деш буй, то есть им пророк, вернее, Бог посылает одного пророка, второго, третьего, четвертого, и так там 16 пророков специально для избранного. Избранные, могу, говорят, избранные. Из этого вытекает автоматически, что избранный час, массир бал, да, там все ключевые события с избранным происходили. То есть всё это мания величия. Тесла. Скажем, экскурсия вайшир до эти, до первоначально эти Къуръан хьадар метте. Хьажал. И Къуръан веллачул тӀаьхьа, короче, дӀаяздо хууш ца хилла Абу Бакарина, Ӏумарина, хьажал. Хьафизаш хилла боху церан, короче, байъина боху церан. Ну, тӀаккха цхьа наха яздина хууш ду цига автоматом, да, цхьамма даьӀахкаш тӀе яздина, вукхо пальмовый эс тӀе яздина, вукхо вукху яздина. А царна муха хаьа язо, цара муха яздина, цхьаммо яздина дац, юха тӀаккха яздина ду. ТӀаккха доггах охьадиллинарг, иза царна деша хууш дац цу хенахь, эц охьадиллинарг дуй и, тӀаккха хьуна гина и. И уже со юха кхаве, начале дӀавоьду ваша юха, царна муха яздо цара, цуьнан гондахь берш лайш хилла, цо рабыш, цхьа общем, дуьххьара хадийш до белла бу, иза хаа массарна цхьа оспаривать до йиш йолуш хӀума дац и. Царна язъян ца хаьа, хӀума ца хаьа. И бакъ до, дика до. ТӀаккха вукхара муха язйо, цуьнан юха ма бу кхин, йоккха хан ма ца яьлла цигахь. Всего даьлларг 23 шо ма ду и деана. Вукхарна муха хаьа тӀаккха дӀаязо, даьӀахкаш тӀе, вукху пальмовый эц тӀе, то газо деагам Ӏадуьтур ду вай. И царна муха хаьа, и хӀокхарна хууш дац, хӀокхаршна цхьа таг карийна, хьуна хаьа язо, ахь яздахьара аьлла. ХӀокху оццул главный волу шинна ца хаьа язо дуй, да. А вукхара яздина боху. И они не могут проверить, ни связи, ни связи, поскольку они сами не умеют читать. Причём на целый кинишка да запомнить дина нах бац дагахь. Никак не могут 28 букв арабского алфавита запомнить. Это не сходится это. Что легче запомнить, Коран или 28 букв арабского алфавита? ХӀинца даже дац, по сегодняшний день уггар дукха Къуръан дагахь хууш берш пакистанцаш боху, Ӏарбошна ца хаьа. Вот сегодня, в 21 веке. Ас хӀун боху хьуна, царна язъян хууш ца хилла, байина боху цара цигахь нах. ТӀаккха цхьана наха отдельно, цхьана наха дӀаяздеш хилла, царна юхахьа, даьӀахк тӀеяздеш хилла цуьнга, вукху хьаяздеш хилла цуьнга, хӀун язъян ца хаьа, цхьаъ бан язъян хууш ван вац. И цхьа тамашийна ца хета хьуна, иштта и дуьйцуш дерг и хӀума. Да, да, иштта история вообще кура бу. Арабы придумали задним числом, чтобы объяснить только. Типа, массо а хафиш гула а белла, цара подтвердить дина, что иштта дара и аьлла. Там даже у них вопрос подтверждения стоит. То есть, а как написан Коран, саудиты, вот это классические ихние вот эти история, спустя 50 лет записан, юха и дагахь хууш берш бац, уьш цхьа йоккха собрание, и хьа а гулна, где произошло это собрание, кто там был, ничего не упоминается, просто собрание хилла бах людей, которые знали наизусть Коран. И они подтвердили, что да, иштта полностью нийса ду. Представь, вот их объяснение. Лично хезна суна. Ну, да, цара дуьйцуш ду, иштта ду, цара дийцинарг бен вайн цхьа ма хаа ма ца гӀай. ТӀаккха, походу, хуьйцуш ша ма дай цара, хӀинца цхьа стаг ван вогӀу, а, ваша отменить до, иштта дика дац, дӀасадаха деза бохуш. И хӀумаш лелош ма бу уьш хӀинца по сегодняшний день даже. Даже со гал ца ваьллехь, Кулиев кхечу кепара язде аьлла боху, и Къуръан кхечу кепара язо гӀерташ боху, иза, иштта белхаш бу цара дес тӀехь беш бу, тахана даже. ХӀинца тӀехь веана волчу отменить деш хилча, а догахь, Ӏусманс динарг кхечу кепара дуьйцу цара цо, иштта дӀа а даьккхина, юха кхиниг яздинера аьлча, и дара, вукху яздина дара. Короче, цхьа, хьо цхьа лево гӀерта санна хуьлу, Къуръано тӀехь ша ма бах, ойла е, ойла хӀунда ца йо, ойла еш ма дай вай. ХӀинца тахана, цара природа Ӏамош, цхьа нах бу-кх дон, берзалош хӀу леладо, вуй, леваш хӀу леладо, прайдами лелош, чӀереш хӀу леладо, слонаш хӀу леладо бохуш дац, массо а ма научно за тӀаьхьабойла лелаш бу-кх, и аппараташ а цара муха хӀу леладо, церан звукаш муха хуьлу, уьш моццал цхьаьна лела, костякаш царна лела, прайд царна лела, или отдельно шаьш лела бохуш дац. Иштта тӀаьхьакхиадеш ма дай вай, хӀокху хӀуманна вайна хьадеана хӀума ма дай, хӀокху тӀехула нах леш ма бай дон. Цхьа нехан коьрташ бохуш боху тӀехула, цхьа нехан йоӀ чу йоьллина хӀара бахьана долуш дац. ТӀаккха хаа ма дезий вайн дон, вай лелош дерг хӀун ду, хӀу далахь бахьа сан. Ткъа цигахь ойла йо, в общем, цхьа простой левый наха дӀаяздо иза, запросто дон, любой метте дон, дӀакареана хӀуманна тӀе дац, даьӀахкаш тӀе яздинера бохуш. И ма чӀогӀа даьӀахкаш хила еза дон, цара яздеш ерг. ТӀаккха йо, пальмовый эс тӀе яздинера, вукха яздинера бохуш дац. И со тӀаьхьа ца кхуьу бан дерг аьлча, и цумашна. Не забивай себе голову этим. Это, ну, детского уровня. ТӀаккха хӀокхахь ваша халкъ буьйлуш бу-кх, Дела да бакъ ма ду, бакъ аса бохуш, аша ца гайтинехьара дац, хӀоккхул ваьхна со цӀеллиг ца и, ма яра, ма аллара, бачи бази, цкъа а жизнехь гина дацара суна, ле интернет чохь цхьана а метта цкъа а. Даже айса доьшучунахь, юнна отроки аьлчунахь, малайкаш ду аьлла, дӀа ма вахана со. Кхетий хьо, просто малайкаш ду аьлла, иштта дӀавахана со, сан хьекъало даже, и, чу ца лаьцнера, иштта бераш хир ду аьлла, в общем, дага ца деана суна. Со ца теша, Дала иштта боьхалла йийр яра аьлча, ни в какую. Цо цхьа а ма боьха дина а ма дац, ша дерг цӀена дина ма дай, цо динарг, Дала динарг ша дерг цӀена ду. Адамаш шаьш яздеш лелош дерг, и уже пал бу. Кулиев хитрый хӀума ю. Цо мальчики яздина. Как-то, да, непонятно было. Тесна хӀун дарий, цхьамма аьлла, споре иштта цхьа корта болуш стаг толар ша аьлла, но цкъа Ӏовдал стаг споре цкъа тоьлла вац ша аьлла дуй. Имам Шафии. Иштта тоьлар вац. Вот. Иштта Ӏовдал нахаца къийсарх тоьлар вац, корта болу нахаца цига толийш йош ву. Вот. И дагадогӀу суна. ХӀинца ИбрахӀимс иштта аьллехь, цо нийса ма багӀий, цуьнан водопровод хӀунда ца яьлла те цо? Доцчунна ма далийтина цара. А, до ИбрахӀим пайхамар боху, Шен кӀантана ма далийтина цо хи цигахь. ОгӀон хӀума ца ялийтина цо, уццул чӀогӀа волу. И муха хуьлу, тоже непонятно. ЦӀарах зависит деш, хӀума дац иза. Сан санна цӀе тилла. Хи дало хьал ца хилла церан, колодец къуьйсуш, бойуш хила болу. ХӀара ша хила колодец къуьйсуш Ӏаш, хи муха далор ду церан. Хи цунна эмаш Деле деха деза, эмаш коьрташ хила ара дац цунна. Колодец къуьйсуш детта болу. Малыш, хӀу кегийраш хьалато цхьа а вуй? ХӀинца хьалато. Кхетаро ца кхеччан дом дац, цхьана дешнехь церан бизнес ю, царна чӀогӀа ахча хуьлуш ду цу тӀехь. Иштта вай далара цхьа хӀума. ТӀаккха и Расулуллах массо а метте ваийтина бохуш хилча дац, массарна а пайхамар ма хуьлу Расулуллах хилча. Вайна веана а вац, дуй. Эцу хенахь цаьрга дуьйцуш хилла цо и шен гондахь болу нахе. Эцу тӀехь ма боху яра, Ӏалбошна даийтина ду аьлла. Вай тӀаккха. Вай тӀаккха дон, вай долу санна хьал лаьцна, дӀалелош ду, вовшах чу гӀерташ, ой, боху шен хууг ца вогийча дац, веггара тӀе а деча, фантазировать деш, и буракъ ийцеш дац, дӀадоьдуш ду вай бадагача. Вайна ваийтина хилча, къомана ваийтина хилча, селхана а элира. Эцу къомана ваийтина тагга, эцу и кхеташ, и къам кхеташ долу маттахь, тем более Делера долу деза хӀума ду, хӀунда эзаршкахь, миллионашкахь нах бойуш хилча, серьёзно хӀума ду-кх и. Эцу халкъана ваийтина хилча, эцу стага и халкъ мотт буьйцур бу царна ваийтина волахь. Нохчийн къам эццал доккха дац, миллионашкахь долу къаьмнаш дац, эцу миллионашкахь адамаша цуьнан мотт бац Ӏамо безаш. Цхьана стеган мотт буй, хӀунда и ваийтинарг, эцу къомана ваийтинарг цхьаъ ма вай, цунна цхьа ши бӀе ма ца веаний, уьш ваийтина ма вац, и ву ваийтина. ТӀаккха эцу миллионашкахь долу халкъо цуьнан мотт бац Ӏамо безаш. Цунна эцу ваийтинехь, эцу халкъан мотт хаа безаш верг и ву эцу халкъана ваийтинехь. Тем более, седьмой векехь нохчашна и ваийтина волуш, тӀаккха нохчашна цуьнан мотт хуийла дац эцу хенахь. Халкъана цхьанне, хӀунда аьлча вай цӀахь Ӏамош школаш яц, цхьа хӀума дац. Ӏарбойн мотт Ӏамош бац иза. Цунна хуийла дац. ТӀаккха и получается, седьмой векехь ца ваийтина, и кхано тӀехь ваийтина хуьлу-кх и. Вайна хьакхаьччийна бац иза. И дин кхаьччийна, вайна кхин хан ма ю. Вайна-м эцу седьмой векехь границе хьакхаьчча уьш. Но эцу седьмой векехь ца кхаьчча меттигаш ма ю. Кхано тӀехь кхаьчча бац иза. Значит, эцарна и ваийтина вац, цуьнан цӀарах цхьа жоьлгаш ю. Царна кхаьччаш, цуьнан цӀарах цхьа жоьлгаш ю, тарраш дохьуш кхаьчча. И вац веана. Цхьа жоьлгаш ю, цуьнан цӀарах тарраш, цара армеш, цара баьхкина. Иза уже дин дохьуш баьхкина нах бац. Это уже вооружённая банда. Цуьнан цӀарах баьхкина бац иза. Эцу халкъана хӀун хаьа, хӀокхара хӀун бац цара, важа цхьаъ вара бохуш вуьйцуш ву, иштта ма ца ваийту. Нохчаша ваийтина ву, ваийтинарг нохчийн мотт хууш хила везаш ву. Нохчаша бац цуьнан мотт Ӏамо безаш. Вели со. ХӀокху хьажалахь, Тесла, зажим гӀо ден суна, плиз, олий. Вайна 25 ву хаьаш верг боху. Окей, дика ду, 25. 120 тысяч вайтина боху. Ткъа и 120 тысяч и цхьана дийнахь берриге ма бац уьш охьабахкийтина, иштта 25 санна. Ткъа и мича кхочу вай? ХӀокхахь 25 вазийна, Адам пайхамар тӀе кхочуш ву. А вай 120 тысяч мича воьду ву? 124, по-моему, тысячи. Непонятно уьш. Да, да. Вообще, мегахь санна церан количество хууш хилча, что цӀераш а хаа ма езари, как можно знать количество, но не знать ничего про них? То есть вот это, не знаю, просто и дело в том, что Так, выходит, за Адама дӀабоьдуш бу-кх уьш. Адамел дӀа, кхин дӀа дӀабоьдуш ма хуьлу уьш, тӀаккха Адам первый ма ца хуьлу. Не-не-не, за Адама ца хуьлу, они же не во времени 120 тысяч, а по разным народам. Там на каком-то острове, не знаю, сколько там, 100 полинезийцев живёт, царна а ваийтина, там в лесах Амазонии, там ялх саг ву лелаш, царна а ваийтина. Иштта имеется в виду разным народам, племенам, а не во времени. 124 тысячи. Армянашна, азербайджанашна, грузинашна, осетинашна, вайна, гӀалгӀашна, вайтна вац. Ну, согласно их утверждениям, ву, и, кстати, там при этом упускается, что хӀора поколение вавар еза, иначе как-то за отцов отвечать деш ма вац хьо, ни за дедов, ни за отцов. То есть вы, я, ну, вся эта байка про 124 тысячи пророков именно придумана, потому что часто пармату олу кху чу иштта кхеча цхьанна дуьненахь уьш бац-кх аша аьлча, на это ответ-то придумать дина хӀума ду и, короче, пытаясь на это ответить. Ну, а почему это только... Тесла уьш хьадис дара моьтту суна, непрерывно бохкуьйтуш хилла боху, цхьаъ дӀаволуш лаьттача сразу цунна тӀаьхье кхиниг воуьйтуш ца волу, Серийное производство боху. Да, да, шайн номерш яц, ИНН шайн, там, СНИЛС, хӀума йохуш, шайн непрерывно бохуш хилла уьш. ЧӀогӀа цхьа бракованный хилла-кх уьш, некачественный, раз у них ничего не получалось, послали 1000, не получилось, послали 100 тысяч, не получилось, послали 124 тысячи, не получилось нигде. И только у евреев и у арабов, семитов получилось. Шена хӀума, эца Аллах дӀахьежа ваьш гӀуллакх ца хуьлуш, ахьа ма аллара, юха дӀахьовсу ваьш гӀуллакх ца хуьлуш, эца Аллахе гӀуллакх ца хуьлуш, эца пайхамаре гӀуллакх ца хуьлуш, суна хаьа, дӀахьежа ваьш гӀуллакх ца хуьлуш, хӀокхо дӀахьовсу бо гӀуллакх ца хуьлу, юха дӀахьовсу бо кхо гӀуллакх ца хуьлу, хаьа суна чӀогӀа. И при этом Аллах-то должен знать, что миссию успешно хир ю яций. То есть зачем он неуспешную миссию посылает? И успех, да, эцунга и пайхамаре ницкъ бала дезаш ма вара, кхокхунна шен цунна эцунга и миссия наделять деш, цунна и бала ницкъ ца хилла те цунга, и чекхдаккхийта кхо? Или как он их просто дӀахьежа ваьш хилла те кхо? И те не справлялись, хаьа суна. По-видимому, результат его особо не интересовал, короче. На самотёк иштта дӀадалийтина. Суна наггахь Далла дуьхьал бевлла хета и нах дац, иштта ойла йича. Далла дуьхьал девлла бу-кх уьш ойла дуй. ХӀинца цо вайна хьекъалш а делла, цӀерах лардар хаьа вайна, хи чу вахчий, массо а са долу хӀума наха хаийта аьлла. Цара цуьнан цхьа наговор дац, цуьнан дуьхьал долу. Дискредитация ю-кх, эр ду-кх вай цуьнан, дискредитировать деш дуй, Дела дац, цунах безам, тешам боккхуш. Иштта эр дара аса ма. Действительно, Делах тешаш волу стаг хӀара-м Дела хуьлийла а ма дац цара тӀулг. Аьлла ду, хӀинца ойлича и каъ, эцу и мел ю, 1 метр сов лакха ю, 1,5 метр лакха бу-кх и тӀулг. Цара эцунна деш дац олу шаьш ламазаш. ТӀаккха хьаьжцӀа бахчий, и гонаш цигаш хуьлу туьйсуш бу, цунна гонаш туьйсуш дац олу. И олу цара и тӀулгана, тӀаккха иза цунна олуш дац те цара, цуьнан куьг, цуьнга хьажа гӀерташ ву мел верг, тӀаккха цунна хӀун эр ду, цунна хьажа гӀерташ, цунна оп ала гӀерташ, куьг отта гӀерташ, цунна отта гӀерташ бу уьш. ТӀаккха цунна куьг отта гӀерташ дац шаьш, цунна оп олуш дац эр ду цара. Ну, гуш ма дай шу, хьанна вахьа теӀаш ду, аша гонаш хьанна туьйсу, и тӀулге хьажа гӀерташ, эцу Ӏуьрг даьккхина, мел ду, и тӀулг ма бу, мел берг. Ва дац эр ду, ва муха дац? Мел верг и тӀулге хьажа гӀерташ, хьежа а хьоьжуш Ӏаш дац? Дера бу-кх. И тӀулге хьажа гӀерташ, цуьнан куьг отта гӀерташ. И бу-кх и мел болу тӀулг, цунах гонахьа ду-кх и мел дерг, вахьа теӀар, гонаш тийсар, мел дерг тӀулг бу-кх, кхин хӀун ду цигахь? Дискредитация, Делах тешар дискредитация ю-кх и мел дерг. Дера ю-кх, соьга хаьттича-м ю. ХӀунда аьлча и тӀулг гонахьа ду-кх и мел дерг. Нийса боху Ганнибал, циге кхаьччана именно цуьнан и угол ю, и тӀулг болу метта, циге тӀехьовсий, «Аллахумма раббана атина фид дунья хьасанатан» бохуш, иштта доьшу цара. И доӀа, и цуьнан куьг хьала догӀуьйтий, цу тӀе хьайн взгляд дӀайогӀуьйтий, доьшу ахь стигала хьала Ӏаш цигахь цхьа а вац, абсолютно. И тӀулган оп ала гӀерташ, и тӀулган тӀекхача гӀерташ гуш бац уьш цигахь, эцу Ӏуьрган къуьйсуш гуш ма дай. ХӀуъа баьхчий бахьа, тхо тӀулган деш дац бахьа, ну шу гуш ма ду, эцу Ӏуьрг и специально и вахьа а биллина, эцу тӀекхочийла а йолуш, эцу бохкуш ду. Бахам бохур ду, но люди-то видят. Не, ду, ду, амма бахар ду, цигахь адам лаза до, цхьа гӀийла стаг валахь, зуда елахь юкъахь Ӏийса, Дала гечдойла цунна, иштта положение хир ю цигахь. Ас хӀун боху хаьий хьуна, и ерриге цель эцу тӀулга тӀе хьажийна ю боху аса, шайна го боккхучу хенахь, специально эцу тӀекхаьчча хенахь, и доӀа деша аьлла, царна билгалдаьккхина доӀа дой, «Аллахумма раббана атина» бохуш. ТӀаккха цуьнан взгляд а ю боху ас, генахь волчунна, вуьшта шайн Ӏуьйчу бу вовшах юххехь берш. Да, да, нийса боху. Аса ма стигала хьалхош цхьа а вац бахи аса. Кхетий хьо со бах, бегге эц кибичкаш ша дина ма дай и. Ну, цара аьлла ду и, иштта хила ма дезий вай, свидетельш ма дацарий Дала бохучунна. Цара аьлла ма дай, цара аьлларг бен ма даций вайга. Вай наггахь хабар муха дуьйцу хаьий хьуна? Цара хьо цигахь лаьтташ волуш, хьуна хьалха дуьйцуш долуш санна, хьо цхьа свидетель волуш санна дуьйцу хабар. Дала боху хӀара олий. О дера, муха боху, хьо вара цигахь, со вара цигахь. Соьга хӀора боху соьга. Дала боху. ДогӀа догӀучу наха гуш хуьлу, стигалара охьа малх хьалаболчу наха массарна гуш бу, бутт а гуш бу. Кхетий, уьш гуш ма ду и хӀумаш. Седа чу богӀучу наха цхьа определённый цхьана территори тӀехь Ӏаш болу нахана гуш ма бай, и седа бац, милитет ду тахана дӀайоьдуш ду. Цара седа бу бахар, кхетий хьо. Хьоьга Къуръано ойла е боху, хӀора ойла ма е, ойла е мегаш дац, собар де. И так всё, ириг тоха аша дохун. ХӀинца ойла ма е боху аша, нийса дац я. ТӀулг бу, бу, бу. Муха бац и, эцци кхаьччина доьшуш дац и, اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار бохуш. Хуучо дагахь доьшу, ца хуучо кехат тӀехь доьшу, цигахь и доьшу, хьалхаваьлла стаг ву, цунна тӀаьхьара доьшу, иштта Ӏаш бац уьш, и аьлча нийса доцуш, хуьлийла дац, иштта ду и, амма бахар ду хьуна. Ас мун бахьана аьлча, хӀинца эцу тӀулган тӀекхача гӀерташ цара лелош дерг гуш ду-кх вайна, и тӀулг бу-кх и безбег. И тӀулган эцу гуш ду-кх и, вахьа биллина буй, мел буй, 1 метр, ах метр балха лаьттара эцу. Ну, на уровне хьажа йиш йолуш уровнехь хуьлу-кх и. Ну, эцу наха лелош дерг эцу тӀулган кхача гӀерташ гуш ду-кх, и боха а боьхна, из нескольких кусков там, бетон, цемент лаца а лаьцна бу бахьа иза. Го-кх хьуна, и тӀулг гора хьан. ХӀунда аьлча ахь дуьйцучуьнга а наха ладугӀур ду, ахь лелочуьнга а хьажа ладугӀур ду. Аса со эцу вирзина, ну, тӀулган деш вац, но цигахь тӀулг бу. Ахьа гонаш тӀулган го. Эцу тӀулган тӀекхача гӀерташ лелош и тӀулг, тӀулг, тӀулг. Суна хац, дийца мел йолу кепара дуьйцур ду. И жима дехьа баьккхича тӀулг, цхьаммо и тергал ца беш буьтур барий цара? Дера буьтур бац. РоккхахӀ хьуьйш Ӏийр бац, догу цхьа тӀулг кӀадделла дехьа баьккхина вахьа белча муха хир ду? Эцу гонахьа хир ду-кх и тӀулг, без внимания буьтур ма бац, цара ма бу хӀара беза тӀулг ялсаманера. Яли оцунна гонахьа хьуьйзур бара-кх уьш. Цхьа километр дехьа баьккхича бац. ТӀулг гонахьа ду-кх и. ХӀо меттехь хьийзаш Ӏийр бацара-кх уьш болчу, а тӀулг цхьа километр дехьа баьккхича бац. Уьш циге бовдур бу-кх да. ТӀулг бу-кх и. Маршалла ду, Масаев. Маршо. Муха ду шун гӀуллакхаш? И, кстати, чёрный камень бац иза, масийттаза лачкъийна шуна. Два раза, по-моему, его похищали. Кегга а бина, по кускам. Там даже не полностью этот чёрный камень в этой Каабе. Полностью бац шуна. Так, оцу священный камень Аллаху муха допустить дина, чтобы он был украден два раза и разбит. Ларбеш хила беза аьлла хета суна, эццул болу, беза болу, ахьа ма-аллара, беза болу тӀулг Дала бадбайта декхар дац, эцу нахе жоьлгаш ницкъ лойла дац цо, лачкъа беза ма бу. Ларбеш, Дала ларбан безаш болу тӀулг бу-кх и. Наха ларбан безаш бац, Дела шен ницкъанца дуй, бусулба дин лардаре тера, бусулба дин вайн мича кхаьчча хууш ду, муха лардеш ду, хӀун ницкъ бу шен. Да. И тӀулг ларбан безаш бара-кх, тӀулг ша ларбойла дац цуьнан. И Дала ларбан безаш бара. Да, ветеран, но самое смешное, что вот эта вся святость рассыпается, да, от того, что его украли и разбили. Вот вся святость там. Но эти не будут задумываться, да, не будут задумываться над этим. И пайхамарш бацара хьахин болу суал, 124 тысячи. Царах уьш а берш, хуьйза, цу 124 тысячи пайхамарах 300 посланник хӀума олий цара царна, а посланник ша дин дӀакхайкхош нах бу, цаьргахь хӀоранигахь шайн хӀу олу цара цунах китаб ду о. Ну, Къуръан, Забур, Инжил уьш муха ду церан, жайнаш ду-кх церан посланникашкахь. Именно хӀокху тӀаьххьара волу виънигахь бен хӀунда дац те уьш? Иза ду цигахь вопрос. Вукху 300-нигахь царна доссийнарг цхьанне хууш а дац уьш, и хилла я ца хилла а церан. Посланникаш хилча цаьргахь хила деза уьш в любом случае, дин дӀакхайкхошчаьрга. Церан тӀаьхьа уьш дӀабевллачул тӀаьхьа юьш ю-кх и Писание. Оцу жуьгташкахь, Ӏарлошкахь, Ӏарло тӀаьхьарна кхаьчна бу, но в общем, чӀогӀа хитрый хилла-кх уьш. Конечно, шина вешех ма бай уьш. Цигахь бен да дац, цхьа ма кхетий хьо. ЦӀа вара бен дуй, кхечаьргахь хӀума да дац, ахь бохучаьргахь да дац. ХӀокху язде хууш ца хилла, ван цхьаъ карийна, юха дӀахьаьжча дог, даьӀахкаш тӀехь хилла, догахь хилла, догахь язош хьо, шорта язо хууш нах хилла, эцу хенахь дон. И не клеится волу иштта. Вроде бы царна бохкича бу уьш, всё равно церан мотт хууш. Хьо хера хӀорш болчу хенахь бен церан мотт хууш, цхьа хилча тера дац, кхин мотт хилча тера ду-кх цара тӀаккха буьйцург, суна ца хаьа муха. Хьо пайхамар жуьгти гӀуьйш а ву церан, тӀаккха церан мотт массарна хаа ца беза, цхьа мотт хила ца беза церан, цхьа зӀе хилча пайхамар шен. Мотт разный бу. Эцу жуьгташа иштта буьйцу хӀора, иштта буьйцу. Ну, язъяр, кхетам кхетар уьш ховша. Ну, это в одной языковой группе они вроде, если я не ошибаюсь, они оба произошли от этого, не, бицбелла суна. Короче, тера бохуш, у них общий предок у арабского и иврита. И многие слова у них похожи. Кхета, иштта до хабар дуьйцуш ца гина хьуна до, церан полицейскиш цара, церан зударшка, дегришка хабарш дуьйцуш ца гина хьуна, вукхара дуьхьал олуш, цара хьа олуш, кхетам кхета кхиеш. Финикийский буьйцу я, Адам? Даг ца боху суна, либо ассирийский, либо финикийский цхьа. Арамейский, арамейский, да, вот. Нартиада чу хьош ву я, цхьа банд ву, схьа ву чохь. Хьанчу? Нартиада, Парматик укхарас. ХӀа. Пармат, вела хьо стримин? Хотя глупый вопрос, конечно, до конца чохь вара со. Делахь тӀаьххьара и ши пацан варий цига чохь? Ткъа шиъ вара-кх уьш, цхьа хӀума гуш вацара важа, шайна тӀе камера яцанаш. Делахь чӀогӀа цхьа жима балахь, ойла еш бераш бара хьуна уьш. Может, задумаются конкретно. Ну, ты запустил их, этот мыслительный процесс, да. Да, да, кегийнаш дика валеш бу. Да, более современные ма бу уьш. И половой возраст женщин маша долуш да, цигахь бусалба динехь? 9 шо. 9, да? Вот. А боьршанех хӀун хила те цигахь возраст? Чо баьллачу хенахь. Юьхь тӀехь ца дуьйцу хьуна ас. Ну, хӀун ю церан полюция, ю хӀун ю церан, и хилча хир ю-кх, да, наверное? Иштта яра цигахь, муха яра, суна ниса ца кхетий. Суна кху чохь ала эхь хета ас, форум чу язло хьуна. Со хӀун ала, допустим, 9 шо кхаьчча, йоӀ ю, ну, боьрша ши, ну, хили там 12-13 лет. Ткъа цу хенахь и кегий, 12-13 шо кхаьчча болу кӀентий бац цара, и 9 шо кхаьчча, и кегий, зудабераш далош хӀунда ца хилла цара шайна юкъахь? Брачный возраст кхечара еш хӀунда ца хилла? Именно пайхамарс йина хилча, къан велча хенахь цо йина и, половой возраст хилча кӀентарши, ну, даже 15 хилла, там 14, 13. Цара балош ма ца хилла, цхьана цара зударий балош хилла, а меттиг ю цхьана. Зуда оьцуш йолу меттиг юй, цигахь хӀокхуьнан мегар дуй, яций аьлла, возраст къастийна хир ваьлла ца хета суна. Оьцуш йолу меттиг, а зуда лоруш йоцчохь дуй, хӀокхуьнан яло мегар ду, дац. Дуй, зуда шен цхьа бакъонаш йолуш, лоруш йолуш меттехь. Эццахь иштта хӀокхуьнан, цуьнан хӀоккхул хан йолчу хенахь мегар ду аьлла хир ю, хӀунда аьлча цуьнан ларам бу, и кхиъ хир ю, яц цо ду аьлла. Зуда оьцуш йолу меттехь дуй, вот. Цига цунна хьоьжуш цхьа Ӏийр вац ахча дӀа а делла дуй, лоруш яц цунна. 5 шо хилчий, 6 шо хилчий, кегий дуьйцуш хаза дац, 5-6 шо кхаьчча. Бераш хьалоьций, хьадала дуй, и зуда бераш геттийш, налож диташ беш, Ӏийна нах бу уьш. Цигахь цара хӀун боху, цхьаболу дешан нах хи. Зуда яц, и боьрша сагала синош дац, синошкахь боьрша сагала 5 шо йоккха ю боху. Боьрша саг са дуй, цул а 5 шо доккха ду боху зудчун са. И мичара объяснение, и цхьаьнгге далур доцург цара мичара деш ду хаьа цу и объяснениеш. ХӀинца хьан 5 шо ду, допустим, йоӀа хӀинца дуьнен чу яьлла, допустим. Ну, бутт бу-кх цунна. Представь, дуьнен чу яьлча, и хьан ровесница лоруш ю боху цара. И вообще инзаре къаьхьа де ду. ХӀинца стага развитие муха хир ю? Цунна дуьне гар, Ӏилма тӀехкхиар, Ӏилман тӀехкхуьур ю цо Ӏамадарца. Физически цо шен дегӀан совершенствовать деш, цхьа заниматься де, хӀума деш. А цхьа просто дуй, цхьа уже заранее 5 шо къаста а дина, цаьрга муха хаьа цунна, со кхеташ хӀума дац, тӀехкхуьуш хӀума дац. Марша Ӏойла, массо а. АБС, хӀинца ахь элира, 5 шо йоккха лоруш ю йоӀ аьлла. ХӀинца со лоцчохь йоӀ ю хьалакхуьуш. Цхьа масийтта баттахь 5 шо кхочуш цуьнан. Делахь, цуьнан и 5 шо йоккха лоруш елахь, 10 шо герга хан хуьлу цуьнан. Делла дӀа ма тера яц иза 10 шо долчунах. Ани ши ког вакха ца хууш бераш, цуьнан бераш ма ду уьш. Ас ми туьйранаш дуьйцуш дац, аккхий нах теша а теша, цо цец волкх, уьш тешаш волу таг вац. Ну, иза, и таг уже это судит, и хӀун таг ву? Цунна цхьа хьекъал, вот и 5 шо долу бер уровень хьекъал ду-кх цунна, 20 шо далахь, 30 шо далахь, иштта и тешаш валахь. Вот это я понимаю. 5 шо кхаьччиг, 10 шо кхаьчча санна хир йоций хаьа суна. Но и хьекъал, иштта хьекъал долуш валахь, 20 шо далахь, цунна 5 шо дерг лара мегар ду хьуна эца накъост. Цунна 30 шо далахь кхин хьекъал дац, цунна 5 шо лара мегар ду хьуна. ХӀунда аьлча кхин а ойла еш и вацахь дуй. Вот и лучше вот это дебил и опустить на уровень 5-летнего можно. Вот этому я верю. ХӀунда аьлча и теша а теша, и цхьа Ӏовдалмаш яц, тешаш валахь. Цунна 40 шо далахь, и 5 шо кхаьчча беран хьекъал долуш стаг ву-кх и. Вот со эцу хӀуманах со теша действительно. Вот эцу и туьйранашехь тешаш болу нах бац, вот им я могу дать такую оценку. Что у них мышление на уровне 5-летнего ребёнка. Вот и кхета-кх со. Суна цунах жоп муха делла хаьа, ветеран, ас и хаьттича. ТӀаккха вайн муха хуур ду, иштта, измерить муха дина аьлча. Дуьнен чохь муха хуур ду вайн, допустим, хьоьна йоккха ю, хьан са цунна доккха ду, кхин ду, хенан царна муха дусту аьлча. Зуда хьалхе къанлуш ца гина хьуна боху, хьал жиманиг тӀехь а ялича ме хьалхе къанвало боху. И мила ву хьоьга и къамел динарг? И эр дарий ахь, ваца? А? И къамел динарг мила ву хьоьга? И 5 шо йоккха, вообще галдаьлла ду суна, дуьххьара хезаш ду иза, дахарехь хӀинца ахь дуьйцуш. Дела, дешан нах бу-кх вай цӀахь болу современнанаш. Аса-м цхьанний цӀе юьйцура и къамел дечун, хьаьнгахь хезна хьуна? Хьоьца цӀерца бийца мотт лууш ма вац со, хьоьца цӀерца буьйцур бац аса. Дела, дӀа харцдерг дуьйцуш гучуваккхар хӀума дац, дуьхьал хьан ала мила ву. О, ну, харцдерг-м хир дара со, нах бийца веана вац, цӀераш царна фамилияш йолуш буьйцур ма бац аса, уьш сен буьйцуш бу. Дела, аса-м вуьйцур ву, явна харц къамел деш верг ду хьуна. 5 шо дерг, 10 шо долуш вай боху къамел. Къамел, мо фамили цӀераш царна харцаш дӀабийца беза, уьш харцо уьш ма буй, уьш харц дина кхайкхош. Цхьа а шеко яц, цхьа а шеко яц, харцдерг дуьйцуш гучуваккха везаш ву, цхьа а шеко йоцуш. Закир, харцдерг дуьйцуш. Харц ду-кх. Не, бусалба дин харц дац, аса хӀун боху хаьий шуна, хӀинца примерно 6 шо долуш яьлла, 9 шо долуш, вай 8 шо долуш, вай, хӀунех дина, цуьнца юкъаметтиг хилла бохуш цхьа пайхамар. Маршо, собар де, со вистхилча хьо цхьа юкъа лелха хьо даимна, со хьуна цкъа юкъа лелхий хьан къамел дечу хенахь? Ахь къамел дечу цкъа юкъа лелхий? Хьан вовшийн сий тӀе ца кхийса, хьан нормально къамел дайта шу вайга дон, да? Со шу сий тӀе кхийта, шуна юкъа лелха вина вац. Дайте ему закончить. Аса-м цхьа нормально къамел дай вай, дон, может, дон, со нийса вацар ву, ле шоьх цхьаъ нийса вацар ву, дон. Ас хӀун бахай шуна? Даимна цхьа тӀулг хуьлу чохь буьйцуш, тӀаккха пайхамар и бер далийна бохуш, и хуьлу. Примерно ас и шиъ хьалоцу. Пайхамар и далийна а бохуш цхьаъ ву, Делан дин, хӀунда аьлча Делан динна даимна мостагӀий хилла бу. ТӀаккха примерно цо и дина аьлла, суна ца хета и. ХӀунда аьлча 6 шо дерг бер ду, тӀаккха 8 шо долуш, 9 шо долуш цо и тӀекхийтина, цо и дина аьлла. ХӀинца примерно баса-м, Бухари хуьлийла, мила ву иза, Абу ХӀурайра хуьлийла, Ибн Касир хуьлийла, цара массара аьлча, кхин иссана, кхин иттанна тӀекхечча, ас и къобал ца до. Мел баккхий мостагӀий дийча, ас къобал ца до. ХӀунда аьлча, цкъа маттах юкъадахийтина хир ду цара, цхьа дин мостагӀчо, да, аса, может, и меттехь подтвердить дина, всё, хӀара уже цхьа дон, цхьа достоверный долуш санна дон, сахьихь дай, ва массо а дуьйцуш ма ду и хӀумаш дон. Цул и долу къобал ца деш, хӀа, и дин тӀехь хуьлийла дац, и пайхамар тӀекхоьллина хӀума ду аьлла, и дин цӀандан хӀунда ца хьовсу вай? И гӀолехь дацара вайна. В общем, хӀунда цӀандеш ду вай и дин, вай беха а беш, вайх террористаш беш, мировой джихад кхойкхуш, Париж еш, который все шарахаются. Вай къам, жима къаме репутацию хӀунда йохуш ю вай? Пусть арабы этот дин очищают. Зачем нам это нужно? Тесла, ас хӀун бахьана примерно баха ас, хьо хӀара цхьаъ хьайн Дела ву баха волавелча, Ӏарбой шайн Дела ву баха ву, кхиболу любой къам бан хьалаьцча, шай-шайн Дела ву, тхайниг гот ву, шунниг шу Дела ву, тхайниг бог ву, тхан АллахӀ ву баха. И доладелча, нийса ца хуьлу кхин, вай массо а къоман шай-шайн Дела муха хир ву? А айхьа ойла е до, хуьлийла ма дац. Аса массо а адамийн Дела цхьаъ хила ца веза. Аса дуьненан, массо дуьненан чохь мел ду Ӏаламийн Дела цхьаъ хила ца веза. Просто и важа долумаш дац, тӀекхийсамаш ма ду уьш. ТӀекхийсамаш ду уьш, валлахӀи ду уьш, тӀекхийсам долумаш дац, дин бехдархьама. Ма де уьш къобал дац, и хӀумаш къобал ма де, дӀаяхна хӀумаш. Шу просто и хӀумаш дог яьккхина шу динах. Цундела лучше уьш Ӏадитайша дац. Хьо дӀа а вайна къамел ца дича ахь вист ца хуьлуьйту. Ещё раз повторяю, хьо цхьа Дела вац, цхьа независимо от арабов. Цхьа цунна тӀе вай массо а уьш а цунна тӀе боьлхуш, вайна а тӀе боьлхуш, иштта дац кхузахь. Хьо церан АллахӀ хьаэцна, царна, то есть, как бы это, церан казино яц, казино, дика ду делахь, казино шу хир ю, а со цу чохь, короче, лох хир ву бохуш, дуг ду ахь, короче, хӀан-хӀа. Казино цхьа независимый елахь, тӀаккха ахь дуьйцург ещё что-то было бы, давайте вместе к Богу двигаться бохуш, хӀан-хӀа. А казино церан керахь ю, а мотт а Ӏарбой бу, священный меттиг а церан ю, истори а священный, важа диш церан бу, массо а хӀума, короче, понимаешь, цигахь ду всё, короче. Цундела не подходит у тебя эта история, что за какой-то Дела вай хӀоранна шена. Как раз таки церан Дела ву, потому что он с ними абсолютно во всём связан. И мы можем только лохами в этом казино быть. Вай цхьа шанс ца елла-кх вайн. И независимо или Делах теша, или что-то и хӀума де. Хьо Тесла. И толку просто. Кхийти со хьох. Ас боху ду, пайхамар-м дуьнен чу вале, пайхамар вина мухӀар тоьхна воуьйтуш ву. А вай къоман юкъара мел дукха дика нах биллина, авлияаш биллина, акха, массо а къомах дуьйхьна. Вайна, может, ваьлла хир ву пайхамарш, дукха пайхамарш байа ма баина дуьнен чохь. Примерно хьайн мнениеций, хьайн хьекъалций дӀа ма лела. Дела, валлахӀи, суна чӀогӀа новкъа ду-кх аша лелош долу хӀума дац. Шаьш бӀаьргаш дахьар бина чу эцаш ду-кх дуьйхьна. Тахана примерно хӀинца именно хьо вуьйцу хьуна ас. Хьо дуьнен чохь дац, массарал сийлахь Ӏамал, Ӏибадат деш хьо дӀаволавелчи, цхьана а де хьо авлия ву ала бакъо яц, хьан хьажа юкъахь яздина дац и. И Дела вели, и Далла везаш волу стаг, примерно дуьйхьна цуьнан тӀехь яздина ма дац и. Аха, дориг дика Ӏамал еш ву, и авлия ву ала са бакъо яц, кхин шина бакъо яц. Иза АллахӀан гергахь ду и долу. Кхетий, и авлия хилар, ца хилар, и Далла везаш хилар, ца хилар. Амма вайна тӀехь дерг АллахӀан муьтӀахь хилар, дика Ӏамалш яр дац. Ахь дика Ӏамалш айхьа йича, хьайна хаа лууш, хьайн дог са паргӀат ма хуьлу, хьан айхьа лелочуьнгахь беркат ма хуьлу. Вай, примерно хьовсаш, аса примерно хьажам бог, са бог мила ву, примерно са гот мила ву, са Дела мила ву, са Дела АллахӀ ву-кх, са бог АллахӀ ву-кх, масала. В общем, боху шуна. Са Дела цӀе 100 цӀе ю, 99 цӀе вайна йойуш ю, примерно, цӀераш хьаяхча. АллахӀ вуй царна юкъахь, цӀе юьйцурна, АллахӀ цӀе юьйцурна. Маршалла ду массаьрга. Ахьмад-Хьаьжа, ойла вуй. ХӀора вуй Ахьмад. И хьуна хуур ду, кхин хоьттуш волу. Не, хӀинца тахана ву боху, куш хӀума дукха юкъадаьлла дац, через 100 лет и ойла ву боху, хӀинца ву вац хаьа. Соьга ахь хоьттуш волахь, соьга хаьтташ вац хьуна и ойла. Вот, тӀаккха иштта ма дай и дац, хьоьга хаьтташ вац иза, примерно, Ахьмад-Хьаьжин доьзалга хаьтташ ву и, примерно. Цунна тӀаьхьахӀиттинчерий ву и, примерно, дац хетий? Мегаш дац, цундела. Вай царах ма тарлой вай тӀаккха. ХӀинца уже цунах лаьцна зукарш ду олуш, назманаш ду олуш, хьуна хьайна хаа хир ду иза. Иштта через 20, 30, 50 лет и нах и мила ву ца хууш, примерно, спросить, хӀун гуш ма ду хӀара хӀума, хьайна ца го хьуна толам. Дера гуш ду, Ахмат сила, Ахмат сила, примерно, дон, Аллаху акбар, Аллах велик, Ахмад велик боху тайпа ду, ишна Делан накъост веш ду, им гуш ду вайн. Вообще, цундела, гала болчу нах ма тарлой вайн. ХӀумма тера хетий хьуна просто, хьайна иштта ойла йича, тера хетий хьуна, бакъдерг дийца. Суна хӀума тера ца хета, аса вообще бах, цундела. Ах, хьо ца хаьа хьуна, бехк ма бе. Цундела, ас хӀун бах хьуна, цундела, примерно, хьо мел дика Ӏамал йичи, ахь мел хӀун Ӏамал йичи, хьан даг чохь дерг вайна хууш ма дац Аллах воцчунна. Примерно, хӀинца хӀара ойла вуй, и важа ойла вуй, ваций боху. И вай хӀумаш дац. Аллах дика войза. Не, хӀинца ас каст. Аллах дика. Дера войзи, дера войзи. Аллах мел дика войза суна. Дика войзи хьуна, собар деш, лайкиш. Аллах дика войза хьуна. Цхьа шеко яц, Аллах суна массо а хӀумангахь гӀо деш ву. Со дукха баланаш хьалха ваьккхина цо дац, валлахи, дуьхьал тахана рицкъ латтош ву, дуьнен чохь мел долу хьелаш лелош ву иза. Не, субханаллах. Ахь хьажа, хьан бог мила ву тӀаккха, хьан Дела мила ву тӀаккха, сан Дела Аллах ву, Рахьман, Рахьим, Гъафур, Сабур, Рашид, сан Дела, сан Дела сифаташ ду уьш. Рахьман, Рахьим хьаэций, дӀалела хьай тӀаккха. Индюрет, вот ца веш. Хьан цинда бу изучить ве, цо гӀу дини, цо гӀу лелийни. Цхьа хӀума хатта мегий ас оцу толам, толам, хьажа, ахь хьайна гӀо дан бах цо. Оцу Палестинехь аш массара а хьалха боьттуш болу, хьийзош болу бусулба нах бац. Цара доӀанаш ца до те ахь санна, цунна ойла йиний ахь? Тахана хьоьгахь долу хьекъал, соьгахь долу хьекъал иза Аллах делларг бен ма дац. Иза Аллахьна дика хаьа хьуна ша лелош долу хӀума, цигахь дерг, хӀокхахь дерг, кхечахь дерг. Оцу тӀе Аллахе тӀе тоттахь, дац хетий? Аллах лаам бу ша берге. Хьо любой до, хьажал, толам, ас хьан ма аьлла вега. А любой до даьлчи хьайн тӀе эца йиш яц просто, хьан бакъо яц хетий, хьан Къуръан, сунна, всё. Дальше хьуна любой довод хьуна йичи, хьайн тӀе эца бакъо яц, и ю вайна юкъахь разница, дац хетий? Хьайн кӀайдиг гайчи а Ӏаьжниг ала дезаш ву хьо. Хетий? Цуьнан жоп ду, кхачан бош хила дезаш ду. Масала, цхьана адамна тӀе цхьа лазар дара, хьовсалаш, шу Делах тешаш далахьара, ас шуьга атта дийр дара къамел. Ца тешаш. Масала, цхьана къоман тӀе цхьа бала бара. Хьажа. Заложник. Сабар де, хутбат. Хочет кто-то с ним дебатировать, кхечмеш вмешиваться ца деш, дебатировать, точно. О, как пурган. Цхьа хатта лаьаш вара со цуьнга, бакъдерг, цхьа хатта лаьаш вара со цуьнга. Знаменитый Урва ибн Будайл зашёл к нам, поприветствуем его, господа. Если кто хочет дебатировать с ним, я могу его включить. А так и проповедовать. Я шучу, режим проповеди. Цо деза дебатировать, цо болтать дийр ду, то есть эрна ду иза, дӀавой, Ӏадийца цо. Да, у него он режим проповедника включает, он этот, его. ЛадогӀа ца хаьа цунна, ладогӀа ца хаьа цунна. Тесла, цунна ахь довод яьлчи, цхьа довод яц цунна, Тесла. А он заложник этого дела, он не может. Да, да, и всё. Что он не может отрицать это. То есть он находится в этой, да, в этих рамках дебатировать дийр дац, вернее, дискутировать дийр дац. В то же время и хӀума дуьйцур ду цо. То есть цхьа ящик яц, чуть-чуть ваьлла, и ящик шу, цунна граница ши бен къамел дийр дац цо. Аравер вац ящик чуьра. Тесла, цуьнан ши лег дӀакъевлина ду, бага дӀайиллина ю цуьнан. Аллах закрыл его сердце. Ши таг спорехь хилча, къуьйсуш хилча, вукхо шен доводаш еш, шен хьекъалца, шен Ӏилманца къуьйсу, вукхо хӀинца цхьа Далла тоьттуш хилча хаьа бохуш, цунах спор хир ма яций хӀинца. Я всё время ссылаюсь на Аллаха, Далла дика хаьа, Далла иза хьанге алуш ду хаьа. Ца хаьа, цхьаммо эр дац. Вот и хьайна хууш долу Ӏилма. Он в разговорах цо хӀума тӀе кхуссу цо, шу Делах тешаш балахь аьлла. То есть автоматически шу Делах ца тешаш би цо, короче. И незаметно дальше пошёл, короче. Далла хаьа бохуш, и Далла теттар тоже как-то не то. Далла хаьа бохуш, цунна мел хаьа те, мел ца хаьа те боху санна хуьлу цунна. Далла хаьа. Ты уже судить начинаешь, Далла хаьа. Ца дуй, насколько он знает, насколько не знает. Хьо цхьаьна споре ваьлла хилча, ты должен на равных с ним спорить, но Далла тӀе а ца тоьттуш дац. Вот Далла хаьа бохуш, это не ответ. Далла хаьа, Далла хаьа, цхьаьнгге аьллаш. Вот и спорехь и ца дуьйцуш стага шен бакъо юй, и нийсо ша доказывать дан дезаш, Далла тӀе а ца тоьттуш дуй вот. Аккха цхьаъ хир ду цунах. Аргументация. Хотя бы бусулба аккхар дара цуьнца, бусулба аккхар дара цуьнца, Дубатиева, да, я бусулба вац, я нохчи вац, я керста вац. Ты имеешь в виду искренне верующий, валя. А так и просто вайн касиет шойтто шуши магнитофон чуьра внутренний. Сан бусулба цхьа дуьйцур дара цуьнца, бусулба даже ма вац, ву бац ваша, но ислам иза цаьршинна юкъахь йоккха пропасть ю. Да, ши ислам ду цунна, где, ну, вот он его приспосабливает, то есть ца муха эр дара и динамичный олу-кх, dynamic ислам ду-кх цунна, английский боху, иштта дар, то есть динамика, он меняется, подстраивается под нужды. То есть хӀинца и ала деза цунна тӀаккха, цунна накъостал да и ислам. Тут виляющий, да, виляющий это так, виляющий это такой, этот, ты недооцениваешь, у него не виляющий, у него меняющий, меняющий ислам, меняющий. Такой ещё молодежь, а? Це молнаш отвращение, не самый лучший вариант, юкъа. Вообще безхребетный, безнравственный, цхьа честь, совесть, ни хрена его, цхьа. Да, я полностью не реакция. Ну, зато он не ругается, как другие. Ден, наверное, ма ца хьийза. Это уже плюс. И хатта. Суал хатта, по другой теме, да, хатта. И хатта гӀерташ вара со цуьнга, Тесла, хьо Къуръан суннат тӀехь вуй аьлла. Именно эс тӀехь цо ву аьлла, хьан тӀаккха хаттар дара со цуьнга, а важа долу дуьйцу долу хӀумнаш интерес яц суна, амма цуьнга баха. Ша бусулба ву, ша Къуръан тӀехь, суннат тӀехь ву цо олий, цуьнан тӀаккха хаа дезаш ду, Къуръан, сунна довза дезаш ду цуьнан. Ша эс тӀехь валахь, вацахь, хьан. Тебя есть только два способа с ним честный ответ от него получить или какой-то честный дебач. Либо и подвал чу а воьллина, цунна электрический стул тӀе а хаавина, подключить, цо аьшпаш буьтчахь цунна тох тухуш, цо куьг буьтчахь цунна тох тухуш, иштта надрессировать дича, через полчаса ты получишь его картину мира точную, во что он верит, как действительно. Либо шу цхьа необитаемый острове кхаьчча, цхьа 100 шо а даьлла, он уже надежду, что вас спасёт, потеряет, так эццахь он искренне тебе расскажет, во что он верит. Кхин вариант яц цунна, ши и маски кӀел лечкъа Ӏаш ву и, под 15-й, 121-й маской. Тесла, до Кени яцара, цигахь цхьа нах бехачу цу метте чувержал, и цхьа стыковочный элемент гина, цхьа ахтоном чувержа. Атмосфера яги шу радиаци йолуш. Ну, цхьа инопланетный металл карийна бохуш, цхьа иман дуьйцуш вац со. Стыковочный, да, двигатель ракета и соединительный элемент, цхьа горги йолуш. Юха нах Ӏачу цхьа юрт юккъе чу 500 килограмм йолуш. Ца гина, ца гина. Представь, не, цхьа здание тӀе, цхьа дом тӀе йожахь цо. И чуьйоьрзучарна цигахь нах авиабомба яц, иккхина чу Критический хир ма ю, сравнимый со взрывом удар. Хьо Канадехь йоьжнера, паскаши та спутник, по-моему, Канаде упал, и компенсации выплатить йира Советский Союз йолуш, короче. Был такой случай. Адам дийна метту. Надо погуглить, по-моему, был случай, случай, что из космоса сам чу йоьжна. Кажется, был такой случай, я точно не помню. Эцу дукха йоцуш хила дуй, на днях ссылка хӀоссара фоном чу. Цхьа тамашийна, цхьа бер санна йолуш, цхьа горга йолуш, цхьа хӀора санна, цхьа иштта, цхьа хӀума. 500 килограмм, представь, да, я. Цо конкретно цӀено тӀекхета, по-моему, через нах бой бу массо. Хьал цхьа видео яра бака. Застрахованный. Дуьнен тӀехь цхьа застрахованный вац, это яц. Цхьа видео яра хьалхалера, цхьа иштта Бакарбек тӀаьхьара дагадогӀу хьуна, олий, цхьа пип-пип бӀаьдара оха, цо цхьа кукла санна цхьа хӀума яра, цхьа куьйгахь лелош яьккхина, цхьа нохчийн мотт перевод дина, хӀума дина цхьа. Эцу кепара хӀу эцу нахана хилларг. А, Бакалбек, террорист вуй хьо бохург-м, ца вуьйцу? ХӀа, цхьа хьалхалера цхьа видео яра, цхьа тӀаьхьара дагадогӀу хьуна, олий, хотту цуьнан. Пип, пип, бӀаьдара оха, и хир ду-кх и 500 килограмм стигалара тӀейожахь. Террорист ву со, бахарий цо, террорист ву со. Ва муьлха террорист ву хьо? Террористический, террорист ву. Сан хаттар дара шуьга, Тесла, хьоьгий, Маршонан, цӀеш дуьйцучуьнгий, вот, Ганнибал а олучуьнгий сих-сиха ладугӀуш ву. Шу ма доккха Ӏилма ду, аша цхьа отдельно хӀинца шайн цхьа болх беш, Ӏама а деш хӀума дина ду и хӀума хӀинца, ле, цхьа просто в виде саморазвития Ӏамийна иза, ле, муха ду иза? Аша дуьйцуш долу хӀумаш цхьацца аша ладоьгӀуш делла дахь, иштта хӀума суна цкъа а хеза ма дац олий хета-кх суна. В возрасте нах ма бу, ещё они много читали, он ещё Советский Союз, когда образование было, застали. Цундела хир ду, наверное. Всё-таки по возрасту баккхий ма бу. А по голосу. Тесла, хьо техник вуй? Со технарь ву, гуманитарий ву. То есть я поделил себя на две эти области, суна цхьаъ скучно хетта, цундела я стал и технарём, и, скажем так, креативным человеком в творчестве. Суна бахина цо, ас болх беччахьа, тхоьций вай цӀахь болх бина бах ас. Вай цӀахь тӀом болчу хенахь тӀом бина, цхьа вайнех кӀант ву, ну, им кӀант ваьлча, нийса хир дац уже. Цхьа 40 шо герга хан ю цуьнан. Вот. Иза цхьа селхана а элира, цхьа салафит олуш, вот, иштта эцера ху иза. Ас и сих-сиха хьийза ву, сайн тӀевеача, арабизмаш хьадайти, исламистский хӀумаш хьададити, тӀевогӀуш валахь олий. ХӀинца цхьаьний вахе ладугӀуш вара тхойша эфирехь. Эш хӀинца эш цхьацца хаттарш ховша луш дерг ас, а цуьнга хоттийна, цуьнан хӀун олу ахь олий. ХӀинца а элира цо, он может отвечать только в рамках, вот в определённых рамках. Он не может за них выйти и согласиться с твоим доводом, если это противоречит его каким-то догматам. И вот, цуьнан хӀу-кх иза просто цхьа тамашийна хӀу-кх, нагахь вроде хаза гӀиллакх гӀуллакх долуш ша ву, но с другой же стороны, цхьа мозги промытые эр ду-кх цунах, хотя жима а вац и уже, сан хеннара ала мегаш бераш долуш, берийн бераш долуш воккха стаг ву иза. Иштта галбуьйлу и нах эцу ислам олий цхьа фанатикаш хуьлий или объясняешь им вот то, что белое — это белое, чёрное — чёрное, зелёный — зелёный, он всё равно стоит, как вот упёртый баран на своём и говорит: «Нет, это вот так вот, это вот так вот». Он даже этих цветов не знает, Бога. А, он, смотрю в книгу, вижу фигу, олуш хӀума дара, вот, эцу кепара ты ему говоришь, а он не понимает. И также ас хаттар делира цуьнга хӀинца. Къуръан хӀинца церан Мухьаммад пайхамар дийна волчу хенахь язйина дац, я дӀакхелхинчул тӀаьхьа язйина ю. ХӀинца ахьа элира, там сколько-то спустя, там, 20 лет элира, 50 лет элира, уж собрались люди, которые его знают наизусть. Условно говоря, на сегодняшний день либо от переизбытка информации в обществе у нас произошло такое, хӀинца олу, ас Ӏуьйранна хӀун йиъ а дага ца догӀу суна-м олий, цхьа иштта олуш хӀума ду. Цхьа эцу кепара, как человек может спустя там 5, 10, 15, 20 лет сказать, что вот этот сказал так-то, так-то, и дословно привести там цитату, суру, хадис, ну, стих вот этот вот. Не один, не два стишка, четверостишия, а целые, условно говоря, поэмы. Это же сломанный телефон, цхьа игра ду-кх детский, цхьа итт адам дӀахӀуттий, ведущийчо первыйчуьнга цхьа дош олу, вукхо лере шолгӀачуьнга ала деза, иштта итталгӀачунна тӀекхаьчча, хӀун дош дара аьлча, вообще цхьа кхин дош хуьлуш, цхьа иштта хӀума дай иза. Он всё равно говорит, что типа нет, это вот Коран был там ниспослан, цхьа совершенный, там, неприкаянный, идеальный и прочее. Вот у него нету других ответов на это. Вообще, цхьа тамашийна хӀума иза, со цецвуьйлу хӀинца, эцу хӀумех, со тӀаьхьа ца кхуьу эцу хӀумех, уьш иштта гал муха буьйлу олий. Со велира шуна, цхьа выговориться дина. Не, иштта у каждого шен цхьа ю, у каждого есть вот эта кнопочка. Но её нужно нащупать, что вот на чём можно человека пронять. То есть, если, конечно, он лицемерит, специально ради каких-то выдох. Вот и толом вац, вот он, короче, вот его не поймёшь, потому что он и иштта верующий вац, чтобы мы его пронимали. То есть искренне вообще позиция защищать, что вац. Смысла нету его кегме. Ну, как бы, ты с ним пытаешься его убедить, так искренне доводы приводишь, честно, логику там показываешь. Да он всё это лучше тебя знает, он просто дурить деш ву, короче. Пал хуьлу. Но если человек искренний, то действительно, цу хӀумах цхьа тешаш, то да, у него есть, у него везде, наверное, своя какая-то кнопочка на чём-то это. Либо он сам выйдет из этого, цхьа хӀума тӀе нисвелла, цхьа переворот сознания. Либо чисто, короче, где-то в разговоре такую кнопочку нащупать можно, то есть шек воацаш. А уже сомнение, уже хьо ша грызть во. Сомнение — это самая страшная вещь в мире. Она тебя грызёт изнутри. Аса вот хӀинца сомнение элира, со хӀинца где-то лет до 18-19 цхьа ламаз, марха дош, конечно, нормально, исламист хьавогӀуш вара со. И цхьа момент элира, тӀаккха дас-нанас деша вахийтира со за границей. ТӀаккха эццахь тоже шорта цхьа вайнехан нах бара эццахь, тӀаккха цхьаъ вара. Ну, шорта Ӏарбой бара цигахь. Цхьа тахана хьакхаьчча, цхьа зударий кочамаш санна деха духарш доьхна бу, шолгӀачу дийнахь суьйранна цхьаьна куьйга сигерка лаьцна, вукху куьйга къаркъа шиш доху кхуьнан. О, ахьа хӀун леладо иштта? Хьо бусалба вац, хьо мегаш ду аьлча. Цо элира, хӀинца хӀокхахь волу эцу вайнехчо эли, масийтта ма иштта цхьа довод ялийра. Для Аллаха хьо мел чӀогӀа там сакъоьруш валахь, жӀов тухуш валахь, хьан нийса акъида ю, хӀу ю, цхьа вот и ялахь, ты лучше, чем там просто неверующий, который хьо мел чӀогӀа жӀов тухуш хӀума деш валахь, просто цец Тумсош дуьйцург ду иза? Ца, со цкъа дуьххьара видеош юкъуьлчу хенахь, хьожуш вара цуьнга юха цхьа къийга юкъа иза Ӏад Ӏийрах со цуьнга хьоьжуш вара. ХӀинца хийла догӀу кхахь бераш, соьга а хьо там ламаз деш вац, хӀара вац олий, суна цхьа юьхь яха гӀерташ, шолгӀачу дийнахь ша там буц оьза къаркъа мел, таблеткаш мийлан хьераваьлла ву, главное, ламаз дан дӀахӀуттуш ву. Ца лицемерие ца хуьлу церан, иштта царна тӀаьхьакхио гӀертачи, уьш вот, ты им говоришь, а он тебя не слышит, просто как в стенку горохом, во. Цо и ламаз мичахь Ӏамийна деш ду хатта цаьрга хала дац? Муха хатта? Мичара деш ду цара? АллахӀ ву тӀедиллина деш дуй цара? Мичахь Ӏамийна цара? ХӀа, суна Ӏамо гӀоьртира уьш, дӀавала сайчу гӀуллакх дац, ас аьллера. Ас иццал Къуръан чохь гайта аьлла, ламаз дийр ду аьлла. Типа показать в Коране, где написано, как делать намаз? Как делать, ца оьшун хотя бы цхьа дош гайта ала, ламаз а и гайта дийр ду ала. Аха. Всё. Кхана дийнахь сайна уьш тӀе ма кхаьччина хаттар дийр ду аса. Цара ламаз де эр дац хьуна цу тӀехь карадина. Хьайн паргӀат хир ву. Всё, мегар ду. Это денене ца аьлча, уьш мегар бац, цара тӀелоцур дац, уьш. А, каранича бу уьш, да? Да, на, на. Каранича бу уьш. Уьш муьлш бу ца, закон цхьа жӀалбекаш боруш. Да, на, на, шаьш даккхий ма хилла. Цхьа под 60 шайн хан тӀе ма кхаьччина, что-то резко ламаз дан дагадеи цаьршинна. ХӀинцалц нормально Ӏийна дара тхо. Ну, типичные мусульмане. Типичные мусульмане бу. Основная масса. Цхьа хаттар ду сан, точнее, цхьаболчеран возражение хуьлу-кх, оццул муха дина и передать, короче. Когда там три-четыре человека друг от друга, когда передают, там и так путаются, как бы. Ну, это природа человека уж. Делан ницкъаца передать дина и Къуръан, и ша долу хьадисаш, Дала уьш цхьа билгалбаьхна нах хилла уьш гӀуллакх. Оцунна тӀехула хӀун олу аша? Цара и хӀума лелийна аьлча, ца тешаш ду теша. Оццул святой нах ечунна, хӀинца ца леладала цара хьадисаш дийцина ду. Да, святой, ца святой, ам хаац, но со цкъа а цхьа расист хилла вац, бакъдерг аьлча, цыганаш, неграш, Ӏарбой ца беза суна, со мел дагавогӀу. Хаттар малаш вега дара сан, и ишша кхаьчча, бер дарина хӀара дац аьлла хета хьуна цара, уьш баьхкина аьлла хета хьуна хьадисаш передавать дечунна. Не, суна-м ца хета, вообще цхьаболчара олу бах аса, иштта, как бы Дала билгалбаьхна нах хилла, цундела они смогли там точь-в-точь всё передать. Цхьа, Тут знаешь, в чём божественная сила, божественная сила ю олу. Знаешь, в чём проблема? Что Аллах вмешался и всё сверхъестественное что-то сделал. Вместо того, чтобы и нахак 28 букв арабского алфавита, чтобы их научить читать, писать. Понимаешь, это не сходится как-то. То есть, представь, Всевышний мне посылает послание, а я, короче, делах со йиш яц цуьнца, йиш язи Ӏами, букваш Ӏамадай, короче, иштта хьайн цхьа волшебство использовать яй суна иштта цхьа. Вот. Потом оцара дӀаязйор ю, суна всё равно дӀаязъе даже лень ю суна, короче, давай, иштта ма хуьлу цунах. Тесла. Понял, как ты. ДӀаволуш хенахь Тесла муха дуьйцуш ду? Цо Мухьаммадига деш Аллахо къамел ду. Хьо дӀааьлчахьана ваьлла, нах нисло ма гӀерта, кхето ма гӀерта, и шен карахь ду бохуш ду. Юха цул тӀе Аллахо дош кагадой, торцани ара ма вогӀура тӀаккха. Патент на толкование. То есть шайн оьшучарна иштта олу, шайн хьайн оьшучарна иштта аьлча, не, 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 ты, короче, не, у тебя это нет. Цундела шайн луъург леладо цара. Понятное дело, что они. Толкуют, как хотят. Толам вац, почти что вот трон тӀе Ӏуш вац оцу Аллахе. Просто сидит на нём. Чуть что, а спросишь его, а, не, со Ӏелам даг вац, иштта, и пошёл опять снова трон тӀе, снова трон тӀе вор, и пошёл снова, короче, проповедовать. То есть как бы полностью про Всевышнего, его даже мысли хууш ву и, дӀахаьттича, а, не, не, иштта, короче, само, хьо цхьа хитро, короче, аш и ца бахара олий, вола, вот, и снова пошёл. Иштта тактика ю-кх церан. То есть от имени Всевышнего къамелаш до цара. Да, иза боху ду. Если анализировать, они очень такие. Доху, если хӀинца чай мел, цуьнца арабевлла бохуш болуш санна. О, как бы, юкъе. Вот да, и хьуна ма ца хаьа, и хьуна ца йи, а потом спросишь, а и хӀун ду иштта предопределение? А, не, иза-м Делан къайланаш ю. Потом юха говорит. То есть он знает, да, и дези, ца дези, хӀара дези, хӀума исключу, хьуна хӀун дийр дуьйцу. Список можно продолжать до утра, но ахь ца хӀоттийта, а, не, иза-м Дала ша решать. Амма Аллах субхьанаху бохуш волу стагана хаа ма деза, Аллах субхьанаху бохуш къамел деш волу стаг, да? Человек, который говорит Аллах субхьанаху, даже такой, да, не, иштта хьуна кхетта ца кхетта, хӀа, хьуна ца хаьа, иза дийца дӀаяьккхина, иза дийца. ЦӀандиг, цӀендиг хьаэцахь, короче, чеченцаш, цӀан яа и Дала. Вот, то есть Аллах цӀан бан безаш хилла, нохчий шайн гӀиллакхашций, шайн хӀу олу цунах, образ жизни шаьш бен хаалуш, короче. Вот весь этот, не знаю, сарай, этот арабский караван-сарай цӀандан дезаш бу-кх вай, от навоза верблюжьего полностью вай бен хаа дезаш. Выйти и перед всем миром предстать: а, вот мы, короче, тхо мусульманаш ду аьлла. Тесла малар Аллах субхьанаху бохуш къамел деш волу стаг, цунца связехь, цунца напрямую цо информаци луш хила веза, тӀаккха любой хӀуманна жоп далуш хила везаш ву, делла долу. ХӀунда аьлча Аллах субхьанаху бохуш стаг, он уже от имени Аллаха, Аллахегара хьасвязь ву. Цо любой хӀуманна жоп далуш хила везаш ву и стаг, вац. ХӀокху далуш ши, вукхана ца далуш, къамел деш волу стаг вац. Цо отказ цхьанне ма дан йиш яц, жоп далуш хила везаш ву цо и стаг вуй. Маршо, Къуръан чохь ламаз дац, ас-салат аьлла ду-кх чохь. Не намаз, не ламаз, а ас-салат аьлла. Масаза дара упоминаться? Не, масаза деш дара упоминаться? Четыре раза или три? Три дара, Жовхаран хууш хилла. Три или четыре бохуш, ойла еш вара со. По-моему, там четыре раза было, мы ж в прямом эфире прям. Четвёртый цигахь, иштта, цигахь три, типа, и даже ламаз ма дац, и доӀа де кхуза, малх хьалаболчарний, де юкъа доцуш, малх чубузчара дарий те цигахь, иштта цо дийш, чохь ладоьгӀуш, и вай даг ца, ну, кхуза дара цигахь, Жовхар нийса хууш хилла бохуш вай. И доӀа а массаза де, Жовхар хууш хилла. Ветеран, ахь олуш дерг нийса ма ду, со-м ца кхета уьш, царна хала хета, ахь иштта аьлча, тӀулг аьлча. Вай действительно и тӀулг болчу кхаьччина специально доӀа ду цигахь деш, куьг хьалойбахь тӀекхача йиш яцахь. ТӀаккха цхьаберш тӀекхача гӀерта, тӀаккха юха цара шаьш аьлла, иштта не обязательно ду шуна, хӀунда аьлча и даппаш гуш ма ю царна. Цара вообще адамаш дойур ма ду цигахь. Ас бакъ ву бах, слабый стаг, зуда нислахь, аьтта йолуш ма яц, иза юкъара дуй, цхьа проблемаш ца хуьлуш, цхьа йолуш ма яц. Цигахь бан ма бу и тӀулг. Плюс иза тӀулган именно тӀе ма кхаьччина, куьг хьалайбан, специально хӀара доӀа делуш, доӀа дойтуш ма ду цара. Ткъа сан махь аьлча, сан хала хӀунда хетий, со эцунах ца кхета со дуй. Ас би, допустим, и 500 метр и тӀулг дехьа боккхуьйту вайга. И Кааба аьлла, и меттигаш Ӏаддуьту вай, тӀулг дехьа боккхуьйту вай. ТӀулг связанный дацахь, и хӀума, и ша доцчу лело дезаш хир дара, и тӀулг без внимания биса безаш хуьлу. ТӀулг буй, догу ахь мича баьхчи цу, и тергал бан безаш бац. Тергал беш бала, опять получается то же самое, вокруг тӀулг вон хуьлу. И дехьа баьккхича, и тӀулг без внимания буьсур бацара-кх церан. ХӀунда аьлча и всё это вокруг камни ма ду. Цара хӀуъа баьхчий баха иза. Камни ду вот. И хӀокхахь хьийза а хьийзаш догу тӀулг болуш, и тӀулг цхьа а тергал ца беш, буьтур бацара-кх церан, царна сундук чу биллар бац, буьтур. ХӀунда аьлча всё это вокруг камни вертеться деш ду, и дина мел дерг дац баьхчий, хӀунда аьлча тӀулган тӀе вирзина деш ду ламаз. Хьаж цӀа боьлху олий, тӀулг болче боьлхуш бу уьш. ТӀулг боцче воьдуш вац цхьа а. ТӀаккха эцу тӀулган тӀе куьг отта гӀерташ, оп ала гӀерташ. Вай тӀулг боцуш хӀун до цу тӀе оп ала гӀерташ? И тӀулг беза бу царна чӀогӀа, цара бац баьхчий, беза бу и тӀулг, ялсаманера бен бу бохуш, цундела ялсаманера бу бохуш, и тӀулг базбина, эцунна гонахьа ду церан. Мел долу дуьнен ялсаманера бу аьлла. Кхин цхьа а дуьнен чу ялсаманера ма яц, и тӀулг бу. Цундела и тӀулг почитать беш, царна беза бу, цундела и мел долу и тӀулгана кхача гӀерташ, циге бан, цунна го баккха гӀерташ, эс тӀулгана тӀе вахьа теӀаш ламаз деш, ялсаманера бу аьлла деш ду и ламаз, и цунна тӀе а вирзина. Кхечархьа боьрш уьш бабац. Дийцам дуьйцур ду, но хьайн луъучу кепара, хьайн хитрый хилийтар, хьекъал хилийтар уже, хьо хьекъал долуш волу дуккха хӀума дуьйцийла хуьлу хьан. Дийцам дуьйцур ду, но нахана гуш долу сурт и ду-кх. Суна-м гой, шуна а и го, ойла ца еш волчунна ца хаьа суна хӀун го. Вели суна. Тесла, хьоьга цхьа хаттар дара сан. Тесла, даьӀахкаш яц, даьӀахкаш. Уьш моццал сохраниться до даьӀахкаш юй цара? Это зависит от того, куда они попали. Влажный меттехь сих разлагаться до цара, твёрдый почва ю, вай санна глинистый. Цигахь долго сохраняться дийр до, без доступа воздуха, микроб шин тайпана хуьлу, анаэробный и аэробный. То есть воздух оьшуш микробаш хуьлу, которые пользуются воздухом, чтобы, ну, как бы садеӀаш, скажем так. Есть анаэробные, то есть которым воздух не нужен. Тесла. О, Тесла. И тӀулг бац, аш хӀинца буьйцу бехк ма биллалаш. И оцу тӀулган иштта кӀел гӀолла дац, и цхьа меш юй, уьш иштта дӀа тӀелатича, вообще без хир бара кхин бара. Не знаю, наверное. Вообще, и тӀулг бац, то есть сам ислам утверждает, или как утверждает, о, арабаш тӀулган поклоняться деш дара, ва ма вон хӀума ду и, короче, ахьди ду и, короче, и тӀулг, и полностью это здесь вся эта хӀун ду хаьий, Тесла, и тӀулг буй, а хьаэци, лаьттах тоьхчи, вдребезги дӀаваша, шена дан хӀума долуш бац кхин. Всё равно и цу чохь латта бара, оцунах ца кхета. Вот и хӀума тӀе вохуш ву со, то есть сам ислам утверждает, что и тӀулгаш бац, цунна поклоняться деш бара арабаш. Ахьди дара, тӀулг бара, тӀулг бара, тӀулг бара, тӀулг бара. И в результате в конце этой революции все приземлились тӀулган поклоняться. Вот это Ганнибал дуьйцург ду-кх, короче, как раз тут что-то непонятное. Если тӀулган поклоняться, это плохо, при чём здесь вообще тӀулг? Тесла, юха эс тӀе вай вайши. Хьажан до цхьа архитектор санна, бода боьди ле, кхечар ле, цхьа муха, цхьа цу карекх царна, короче, кхетий. Цхьа хӀума кара я, эс тӀе дӀаязйина хуьлу-кх хӀумаш дац. ХӀинца хӀокху шумераш, эцу хенахь хилла хӀара ду, йоза доса олий. ТӀаккха цхьацца нах наггахь цхьа даьӀахкаш карайо, кхетий хьо, корта, череп, цхьацца хӀума. ХӀинца ахь аьллара, тӀаккха хӀинца, например, эцу песок йолчохь моццал сохраниться дийр ду даьӀахкаш аьлла хета хьуна. Дукха дийр дац песок йолчохь. Всё-таки почва рыхлая, то есть вода и воздух проникает, а бактерии сразу же шайн водород хира шипит, да, водород хьаоьцу шайн, чтобы и дальше продолжить, то есть, свою эту, по разложению. То есть я не думаю, что цигахь, обычно и шац, вай цӀахь карадо-кх чӀогӀа и захоронение шац, но вай, потому что вай и саз латтадолу дела, и тӀулг санна ма паппарах латта ма дуй вай цӀахь, спрессованный, короче. Там тысячи лет, может, кости лежат и до конца не разложится, короче. А песок, это всё же, я не думаю, что там долго это сих разлагается. Это я при чистой догадке, он точно ца, можно посмотреть в интернете. ХӀинца хӀоккхул тхан территори яра олий, и территори цхьа хӀума лохчунах билгал хьайоккху. В смысле? ХӀара ма тхаьш вой, бехк ма билла, Тесла. ХӀара ма тхаьш вой. Ламаз оьцуш ду. Цуьнан чат чохь йолу цхьа веза волуш са гор чу картинаш хьоьжуш. Дистхилча бехк ма билла, Тесла. Билгал хьайоккху, Тесла, и меттиг дац, хӀинца хьан йоккха дара. Километров там 5-10, иштта йоккха территори хьалоций, тӀаккха кхоккха хӀинца до, со цхьа хӀумаш ловр до вай олий. Ну, иза, во-первых, бывает, хьо исторический кинишкаш, кстати, Библи тӀе а хьаьжча карийна и Ниневи, зиккурат долу, и вавилонский, иза. То есть смотрит какие-то исторические источники, и эццахь примерно хилла бохуш, описание хуьлу, там, в устье такой-то реки или моря. Это раз. А потом аэроразведки или спутниковые из хьоьжуш. Дело в том, что хьо на земле хьуна ца го, с воздуха, короче, и очертания яц, естественно. ГӀаланаш, там, я не знаю, узнавать ца до царна. То есть там какой-то будет возвышенность слегка, которая будет видна с космоса в виде какого-то этого рисунка. Иштта до. Ну и понятно, металлообработка, и лехаш ю ахь, металлоискатель царна лехаш ю ахь. Юха кхин цхьа специальный способ ю ахь, цхьа хӀума хуьлу, и цо звуковой волнаш яц. Уьш, короче, йохат, если он наткнётся на какую-то полость, то отражённый сигнал яц, он будет, не знаю, другую форму иметь, короче. Ну, дукха способ ю церан. Археология существует, очень много таких способов придумала определить, что есть где. Суна церан даьӀахкаш дӀаяздинарг, и даьӀахкаш юй те цхьана аьлла хьажа гӀерта, иштта хатташ вара суна. ДаьӀахкаш дӀаяздина вара. И Коран дӀаяздина даьӀахкаш уьш баха. Асмано дагийна ма баха, масала, все остальные источники сжёг, хӀара ду шуна Коран аьлла. Тесла бакъ вац боху. Говорят, ты не прав. Пожалуйста, возражайте. Я могу оказаться неправым. В этом-то и, Кости. В этом-то и моё это преимущество, что я до конца своей жизни буду учиться и узнавать что-то новое. Не-не, хӀун боху, хьажал. Кости разлагаются в любом случае. Просто когда почва мокрая, разложение происходит быстрее, сырость. То, что сверху песок. Подожди, подожди. И он что там, наушник юьхь ву, и ас аьлларг ма ду, и хӀинца повторять деш. Да, но он говорит, что почва везде одинаковая. Только что дийца ма дийци вай, что в глинистой почве, твёрдой, прессованной, дольше сохранятся кости. В рыхлой, куда влага проникает, быстрее разложатся. И хӀума ас аьлла ма аьлла, повторять деш ву иза, что. Да, он то же самое повторяет, но хьо бакъ вац бохуш. Флаг ему в руки, Но почва же везде не одинаковая, массахь цхьатера ма яц. Да, кстати, по почве можно определить, мичара ю, например, цхьа хӀума тӀе яц, почва тӀе хьой, цара анализ а йина, могут сказать тебе, откуда эта почва. Настолько это бывает это. Или, например, цхьа знаменитый ю-кх метод ю-кх, цхьана где-то Даниях, по-моему, в начале этих, по-моему, до нашей эры там битва хилла церан. Не то, что даже до нашей эры, там, 5-6 тысяч лет, короче, назад хилла цхьа вовшах летта цига цхьа ши армии, вот этих племён, которые там жили. И они раскопать, ну, битвы, там, остатки-то сохранились, болотистая почва, без доступа воздуха, там много вещей, даже мечи какие-то сохранились. Уьш цара раскопать дина, они посмотрели, так, цхьа группа яц, которые воевали, уьш кхузара местный берш бу, а узнали они, а уьш пришедшие цхьа группа, царах тӀом бала, а баьхкина цхьа кхечара меттера бу уьш. Знаешь, они как узнали? По зубам. То есть ахь цхьа цергаш яц, царна тӀе цхьа по местности связанные, ахь цигахь юуш йолу йоӀ яц, цхьа хуьлуш цига цхьа анализ, я забыл даже, как он называется. То есть по зубам вот этих костей, сохранившихся, они узнали, откуда они, ну, тӀебаьхкина нах бу уьш. То есть они не, это какое-то племя пришло с ними, войнушку устроило. Это не местное. Тесла, археологашна ма карой, цхьацца меттехь, цхьацца хӀокхахь цергаш ю, хӀокхахь цхьа череп ю, дӀаса олий, тӀаккха цара дуьйцуш дерг харцдерг ду. Нет, вай хӀинца баха ма баха, вай у нас, вай долччохь кости могут сохраняться тысячи лет даже могут. В влажном месте не могут. В море там 2 недели, как кости, всё уже разрушается. То есть море, он костишка дерятся, океане, море. И чё? ХӀу яц, это по-разному хуьлу. Так, условия совпали, влага а ца кхочуш, цхьа прессованный латта долуш цхьа меттехь захоронение, всё, ты джекпот поймал. Иначе хӀара дерриг дуьне костиша хир ма дарий, слоем 3 метра покрытый. Яц. Всё разлагается, но всё разлагается, боху, не значит, что не бывает исключений. Исключений бывает и много, и дольше разлагаться беш просто. Юкъ, например, 1000 лет, там, 2000, вот 10 тысяч лет всё разложился, а тут 1000 лет он не разложился. Кхеча попал во влажную почву, там 100 лет, и всё разложилось. То есть иштта связано с условиями. Влажность, климат, не знаю, тип, вид почвы, глубина, много чего может. Фактор шмайтига, там нету этого. Тесла хӀу боху, короче, ша Пал элира, скажи, что я извиняюсь, типа, прослушал боху, ша нийса ца кхеттера. Дела реза хила боху. Несан. Тесла, Малыш, хьуна хӀу аьлла хета? О, малыш. Ай, хӀу чохь вуй? Хьуна хӀу аьлла хета? И тӀулг бац, оцу Ӏаьржа тӀулг. Цу кӀелгӀолла цхьа уггар качественный маж юй и санна ю бохуш йолу. Вай Нохчийчу хьакхоьхьуш. Оцу Ӏаьржа тӀулган иштта кӀелгӀолла, и маж санна иштта и, как бы, и маж цу тӀе тӀе а латина, иштта хьалаваьлча, вообще беза хир бацара? Делахь, пасоне хир бара-кх, ИбрахӀим. Делахь хир бара-кх. Дополнительно плюшка хир яра-кх цу тӀехь. Кхин беза хилийта. ХӀинца вон хӀума дагӀа ас примерно. Вон хӀума дуй ас аьлларг, как бы, иштта. Дера дац, дера дац, дера дац. Кхин деза хир дара-кх хьажа дихкар, иштта хӀума дича. Мехаш дӀадолуш дуй аса? Дела, иштта батт яйчам уже слишком, как бы, адамах тарлур ю цунна цхьа. Юххе размерехь ма ю, и нийса цхьа корта чу овчу меттиг ю-кх цигахь. Оцу кӀелгӀолла дац цхьа иштта. И маж юй, оцу тӀе гина шуна цхьа обнаш йохуш, цхьа иштта лела, лаахь чу тосур ю шуна. И маж хьаэцна сразу цу тӀе тесча. Как бы маж тӀе маж а хьокхуш цу тӀе об яьккхича, вообще дезо хир дара аьлла хета хир вайне. Более иманистый хир, да? Къемат дийнахь хир йолуш маж-м ца хаьа, но хӀу ю, бӀаьргаш, юьхь, хӀу ю, батт лур ю ма аьлла там, чёрный каби. Да, у чёрной каабы будет, короче, рот, язык, кхин хӀу яра цигахь. И он будет свидетельствовать за тех, кто к нему прикоснулся. Это ж достоверные хадисы, вы чё? Ой, и плюс ещё бороду нацепить, это вообще комбо будет. ХӀинца динехь адам эгӀо мегаш дуй, муха вай, и адам эгӀалой къам дуй, целый къам. ЭгӀалой, эгӀо мегаш дуй. Пайхамарс бара, пайхамар яра и бохуш. Мы видим на примере нохчийн къоман тӀехь го-кх вай. И адам теший, и маж ю аьлла хьаеана. Халкъана ю аьллий, всё. Цхьа а сомневаться деш бац, цхьа а ма дац. Вот хьаеана цхьа хӀума шу ю ца, циге дӀахуьттуш. Шозза еанера со-м, шозза вона а вац, суна-м и хууш дара, и кӀур буй. Эца боьлхучаьрга ма теша, кӀур бу шуна. Дуьххьара цхьа меанчийн жима Ӏийна кхин юьхьар ю шуна, хӀунда аьлча они посмотрели, шу тешаш дуй. Ас элира, цу тӀехь соцур долуш дац шуна, гӀуммо еана цхьа юьхьар ю шу шуна, хӀунда аьлча видят, шу тешаш дуй, шу дӀататтал дела. Шу эгӀаделла дела, цхьа хӀума ца йохьуш дуьсур дац шуна аьлла. Действительно, целый къаьмнаш дац, вот, нохчийн къам хьалоцу. Эца дин тӀехь эгӀош, маж аьлчи дӀабоьлху, гӀуммо еанера аьлчи, вот иштта эгӀалуш дац, иштта гуш ду-кх вайна. ЭгӀаделла-кх вай къам, эца хӀумано эгӀош ду, гуш ма ду. Вот эца хӀуманна тӀехь просто и пример тоьуш ю-кх вайна, вай эгӀаделла доьлхуш дарий, и маж, и хӀума яра аьлла, эгӀаделла дӀаоьхуш адам дац. Цхьанхьа эгӀош, вукханхьа ца эгӀош ма дац. Даиман эгӀош ду-кх. Дера ду-кх. И тоьуш дацара вайн тӀехь вайн динарг. И бусулба бу бохуш болу, и муфти яра, и паччахь бу бохуш, маьждигаш деш берш, цара шайна хаа хууш дина хӀума ма ду вайн эгӀош. ТӀаккха важа хьаеаниг ма ю цхьа мошенник. Чувеллина барк. Иштта эгӀош ду кхара къаьмнаш, вай къам вайн тӀехь дац, ну, пора бы цхьа жимма поумнеть, ойла е, хица цайнехь ойла е йиш йолуш ву, хьалха информация яцара. ТӀехкхи хьажа мегар ма ду. Вели со. Не, ойла мегар дац бах, ветеран, потому что логика Аллаха, она намного выше, чем, как бы, Аллах, дика ма хей, она намного выше, чем людская. Малыш, суна Ӏаминарг хӀун ду хаьий хьуна? И тӀулг бац иштта, обычно тӀулгах иштта Дела вина ши, там, тӀулган Ӏамал еш берш, и тӀулг цхьа беза хеташ берш. А и тӀулг вуй, и хьаэцна иштта лаьттах туху ахь. Цхьа как бы ша шена дан хӀума доцуш дац. Хьаэцна лаьттах туху, вдребезги дӀабохуьйтучу хенахь, шена дан, короче, орца даьккха иштта, гӀо дан, короче, ша шена дан хӀума дац-кх цу тӀулге. ТӀаккха хӀокху ситуацехь почему-то и тӀулг уже цхьа оцу статусера дӀаболуш бу-кх, цу статусера дӀа а баьлла уже цхьа, суна-м ца. Аса царна меттана хилча хӀун дийр дара хаьий хьуна цигахь, ИбрахӀим пайхамарс дина бохург дац, и санна хӀума дийр дара аса. Хьаэцна и боккха тӀулг буй цхьа, тӀе тӀулгаш деш долу, цхьа шайтӀанаш чохь долу. Уьш хьаэцна, вахьа а этта, хӀара Ӏаьржа тӀулг буй, цунна кера дига а даьлла, короче, иштта. Вуьш хьабаьхкале, разные шайхнаший, улемаший, ша йолу и хӀуй, и цхьа диллаш вахьа а оьхкина, лелаш яц цигахь. Уьш хьаяьккхале резко оцу Ӏаьржа тӀулгана иштта дига тӀе а дихкина, важа кхо тӀулг, короче, вахьа а этта. Иштта хӀума дийр дара. Мици ИбрахӀим пайхамар волчу хенахь тӀулг целла хила хир ма бай, вовшах латийна хила хир ма баций. ТӀаккха хӀинца и цул тӀаьхьа. Цуьнга дика дӀа а делла, хӀокхара хьабаьхкина, иштта хаьттича дац, и хьадина аьлла, и тӀулгаш, и шайтӀа чохь долу тӀулгаш хьакегдина аьлча. Оцо дина эр дара, кхин Ӏаьржа тӀулг буй цуьнан. И тӀулг бохийна хила хир бу-кх цаьрга, проверять деш, цуьнга хӀун ницкъ бу те хьажа дуй, и тӀулган чохь и чӀогӀа балха, Делий валха, и тӀулг бохабала йиш йолуш ма баций, ИбрахӀим пайхамар волушехь дийна хилла и тӀулг а, тӀаккха кхуьнан бохабан белла-кх и тӀаккха. ТӀаккха и цхьа муха вара, Дела вроде цхьаъ волчун цхьаъ буй, Дела, и бохийча тӀаккха это вообще дӀадолу-кх и, боха а боьлху, там столько кусков, дӀасабахьа йиш йолуш буй, хӀума дан, вовшах тоха, вовшах баккха. ТӀаккха и цхьа наха и проверить беш, хӀокхунна хӀун ницкъ, действительно Дела ву те, вац те, хӀокхунна хӀун ницкъ бу хьажа, бохийна хилар бу-кх цара. Не, не, ветеран, ИбрахӀима дуьйцург хӀун ду хаьий хьуна, хьалха соьга суна а хезна хьуна, ИбрахӀим. Особенно вай салафийчу бац цара дуьйцу-кх и маьждиг чу вахьа а хуьйжа. Цхьа приходчу етташ ду иштта. ИбрахӀим пайхамар волчу хенахь, и идолш яц, церан хилла йолу идолш. Царна Ӏибадат ма де, Ӏадбита уьш, цара шуна гӀо дийр дац бохуш дац, иштта цхьа юхаберзо гӀерташ хилла, но уьш юха ца бовлуш, окхо хӀун дина? Цхьана дийнахь и идолш йолчу а вахана, и диг диттана, диттана и идолш вахьа а этта цо, и идолш вахьа а эттина, юха цхьаъ йитина хилла цо, цхьа идол. Оцу идолан коча олла цо и диг. ТӀаккха вуьш хьабевдина, хьабаьхкачу хенахь, ва ахь хӀунда дина, короче, и хӀума хӀунда дина ахь аьлча, а, ас ца дина и, до идоло дина и аьлча. Ва цо муха до и, цуьнан чохь са а ма дац, и меттах баллуш ма бац. Цо муха до и, как он на это способен аьлча. Вот и ма ду ас шуьга дуьйцург, гой шуна, и ма дара ас шуьга дуьйцург. Как может статуя, которая не может себе помочь, ну, идол, помочь вам, когда вы просите, бохуш, короче. Ма Ӏудал хӀумаш ю уьш. Иштта урок елла-кх царна ИбрахӀима бохуш. ТӀаьхьа приходчу дуьйцура Да, цара. Цундела хӀинца муха далур дара хаьий хьуна иза вообще-то? Цхьа дика, цхьа крупнокалиберный пулемёт юй, важа кхо тӀулг буй, чохь шайтӀанашна как раз етталур яра и дика цу чохь долу. ГӀур, гӀур, гӀур аьлла, очередь дӀа чу хецна, цу дребезги дӀа а бахийтина, кхо тӀулг, и пулемёт яхьа а яьлла, оцу Ӏаьржа тӀулгана иштта коча а оьллина, как раз и суьйчул маж юй, иза цу кӀел волу иштта тӀе а латина, уьш хьабохуш а дуй. Юха хьабаьхкича, иштта хьадина иза, чӀо цо йиттира и пулемёт.